Так, ну што ж, усім прывітаннечкі. Усім прывітаннечкі. Так, ну што ж, усім прывітаннечкі. Гук павінен быць. Гук павінен быць. Так. Зараз пораскидываем спасылачку. Пачалі стрым. Вы можете чуць, што ў мяне за акном адбываецца страшнае. Пайшоў дождж, навальніца. Гром грыміць. Гром грыміць, гром грыміць, гром грыміць грамчэй. Не знайсці ў цэлым свеце тых грамоў грамчэй. Гром грыміць, гром грыміць, гром грыміць грамчэй. Не знайсці ў цэлым свеце тых званоў грамчэй. Так. Пачынаем стрым. Тикс. Тикс. І сюди, і сюди. Тик. Тик. І ось тик. Блін. Спасылку пораскідалі. Чамусьці чат не выводзіцца. Але спадзяюся, што будзе. Так, выводзіцца, выводзіцца, ўсё добра. Так. Вебку. Вось, усім прывітаннечкі. Вітаначкі, вітанкі. Няўжо я на самы пачатак паспела? Здароў, як справы? Вітаю, здароў, справы добра. Я не паеў сёння перад стрымом, таму на пачатку, я спадзяюся, вы мне выбачыце, што я захамячу свае сырнічкі, якія я прыгатаваў яшчэ учора. Пакуль народ будзе збірацца, я буду хамячыць. Спадзяюся, у вас таксама ёсць доступ да ежы, каб я асабліва вас не спакушаў на парушэнне вашай дыеты, калі вы такавой прытрымліваецеся. Так, я сабе чат яшчэ выведу. Смачна есці, дзякуй, дзякуй. Харчуюся на вашыя данаты, шаноўнае спадарства, літаральна. Літаральна апошнім часам толькі дзякуючы вашым данатам я існую як жывы арганізм, а не як кампост. Не ведаю, ці чуеце вы гук дажджу за акном, але мне падаецца, што ён надае некаторую атмасферу. Я вось думаю, ці варта мне акно зачыніць. Хай пакуль што будзе адчыненае. Калі вам перашкаджае, напішыце. Напішыце, але, па-мойму, так нават лепей. Ветер, дождж. Ну, сёння сапраўды вільготна. Вільготна. Прынамсі у нас у Кракаве. Напішыце, дарэчы, наколькі добра мяне чуваць, наколькі добра бачна, ці няма якіх-небудзь фрызоў. З інэтам усё яшчэ траблы. Правайдер ніяк не можа да мяне даехаць, таму я, блядь, вымушаны стрыміць на Wi-Fi. Карацей, усім прывітанне, хто залятае, пішыце, задавайце вашыя пытанні, прапануйце тэмы для абмеркавання, а я пакуль што паем. Дарэчы, пакуль ямо, хацеў з вами падзяліцца адной сумнай навіной. Вось было пытанне наконт таго, як у мяне справы. Справы добра, але, на жаль, не кожны. Ебать, там хуярыць. Не, я ўсё ж таки зачыню акно. Чакайце. Не кожны беларус з нашай канфы можа пахвастацца тым жа самым. Вось, напрыклад, навіна апошнім часам з'явілася. Вось чытаю з каналу афіцыйнага. Таксама мы доўга не асвятлялі падзеі вакол надаўнішняга замаху, учыненага сумеснаю камандаю КГБ, ФСБ, Мі-6, ФБА, Масадам і АБВ. На шчасце, замах быў няўдалы, быў забіты сімулякр. Тым часам Олег перабіў усіх 20 байцоў НАТО, ветэранаў СВО. Першага ён забіў пазногцем, другому зламаў нос, трэцяму знішчыў калені і вырваў сэрца голаю рукою. А чацвёртага, пятага і шостага спаліў жыўцом. А рэшце паадбіваў вантробы да стану атамнага попелу. Мы збіралі гэтыя звесткі з надзейных крыніцаў, першакрыніцаў, другакрыніцаў, нават дайшло да нэхракрыніцаў. Сведкі кажуць, што ніколі не бачылі такога ўпартага змагання. Наш лідар выйшаў з бою няўшкоджаным, чым пацвердзіў чысціню сваёй арыйскай крыві. Агідныя нападкі ворагаў будуць адпомшчаныя і заказчыкі будуць пакараныя. Франавікі помняць. ОБС толькі што адлучыўся і далучыўся зноў. Блять, ён як быццам бы по распісанні адключаецца і падключаецца, таму што на мінулым стрыме ў нас у прыкладна той же час пачало абрубацца на самым пачатку. Карацей, я думаў, што ўжо ўсё, забілі нашага Олега, апынулася, што ён спецыяльна прыкінуўся забітым, каб разабрацца канчаткова вырашыць сімулякраўскае пытанне. І гэта не можа не радаваць. Вітаю, хвіліна маўчання, так. Да якая хвіліна маўчання, ён жа пазабіваў гэтых канторскіх. Так ім і трэба. Як ён іх раскідаў-то? Не кожны так умее. Гэта трэба як мінімум 20 крымінальных справаў і статусаў экстрэміста на тэрыторыі РБ. Так, вось тут апытанка нават ёсць спецыяльная. Фрэн расх'ярыў нас так, што проста пиздец. Я ледзьве выйшаў адтуль жывым. Дык ты што, быў адным з гэтых агентаў? Адным з гэтых... Блять, забойцаў нашага беларускага Скрыпаля? Ну, можна сказаць, што вы пацярпелі ганебную няўдачу. Зігфрэн. Так, добра, давайте я паем нарэшце, а вы там пішыце пакуль у чаце. Расхуярыў нас, як камуністы, 16-гадовых хлопчыкаў, так. Сорамна павінна быць. Сорамна павінна быць вам. Ну, мы ўсе бачылі мускулы Олега. То бок там тэстастерон просто. Ён як міленіал складаецца на 99% з кавы. Ён з мускулаў складаецца. Нават мазгі ягоныя. Мазгі ягоныя складаюцца на 99% з мускулаў. Таму што ў яго рак мозгу, малігніфікацыя. Экстаповая мышца. Я патэлефанаваў свайму забойцы, ён прызнаўся. Свайму. Олег хуярыў пра Ціхі акіян, думаючы, што гэта басейн у ягонай школе, што? Коли в поляків починається навчання? У кастрычніку. Не ведаю, як ва Украіне, у нас 1 верасня быў днём ведаў. Ну, для палякаў 1 верасня не можа быць ніякім днём ведаў, таму што гэта дзень, калі пачалася, блядь, другая сусветная вайна, ёпта, з уварвання ў Польшу. Таму не. Тут з кастрычніка пачынаецца навучальны год. Але хуяру праз Ціхі акіян, думаючы, што гэта басейн у ягонай школе. Чакаю, у Беларусі няма выхаду да Ціхага акіяну. Хто яго туды пусціў? 1 верасня для Фрэна гэта дзень тады, калі ягоны дзед выйшаў на палявую працу. Веру. Ты маеш на ўвазе партызанам, так? А взагалі, як у них учбовыя планы, канікулы? Я не ведаю, як у іх працуе гэта ў школе, але ва універы мы вучыліся ад кастрычніка да фактычна да студзеня, то бок у студзені яшчэ былі заняткі пасля Нового году, а потым сесія под конец студня, по-моему. Неяк так. А потым пачынаецца другі семестр. І ён цягнецца до конца чэрвеня. То бок у канцы, у другой палове чэрвеня адбываецца сесія. Ну, вось, то бок навучальны год ён трывае з кастрычніка па чэрвень. Ён так трошкі перасунуты на один месяц наперад у параўнанні з нашымі. Таму што ў нас акурат усё лета больш-менш застаецца свабодным, наколькі я памятаю. А тут ад лета застаецца толькі 2 месяцы, і то, калі табе не трэба праходзіць якую-небудзь абавязковую практыку ці бараніць дыплом. Кастрычнік то 10 місяць. Так, 10. Як ён по-украінску там? Октобер крачей. По-польску październik. Пешком выйшаў. А. Дык а хто яго праз усе межы прапусціў? Па-мойму, гэта таксама нейкая спецаперацыя. Дзіўнаватая. Зімні канікулы є. Ёсць, так. Толькі я не памятаю, яны, по-моему, ідуць тыдзень ці два. Я не памятаю, таму што ў нас звычайна экзамены спецыяльна так ставілі, каб яны скончваліся як мага раней і мы маглі б больш часу мець на адпачынак. Таму я не памятаю. Там у нас здараліся выпадкі, калі амаль месяц у нас былі канікулы, праз тое, што мы проста ўсе экзамены здалі раней. Як бы афіцыйна сесія трывала, але ой. Але заняткі і экзамены былі скончаныя на той момант. Добрый дзень, прывітанне. Жовтень. Жовтень. Блин, можна пераблытаць лёгка са жніўнем, але у вас же не жнівень. У вас гэты сэрпень, як у палякаў, по-моему. США навчанне пачынаецца з другой частыны верасня, 15 числа. Цікава, не, у нас кастрычніку. Не ведаю, як ва ўсёй астатняй Еўропе, але у Польшчы так. У Польшчы першая кастрычніка. Ну, таму у мяне як бы канікулы зараз фактычна до конца верасня. Ну, як канікулы? Не ведаю, ці можна гэта лічыць канікуламі, хаця ў мяне статус студэнта, ён як бы будзе трываць яшчэ до конца верасня. Таму што ў верасні адбываюцца усялякія пераздачы экзаменаў. То бок я ўсе экзамены здаў, дыплом абараніў, але статус ён застаецца. Калі я паступлю ў магу, то можна будзе лічыць гэта канікуламі, так. І вучоба пачнецца з кастрычніка. Польські вузи дозволяють відробляти наперед заняття і здавати раніше сесії. Ну, адпрацоўваць заняткі не. Ніхто не будзе з табой індывідуальна сядзець, рабіць нейкую лабу. Ну, звычайна, то бок ты можаш адрабіць у той самы тыдзень, калі гэтыя заняткі адбываюцца, проста ў іншы дзень. Звычайна гэта так працуе. Або у некаторых выпадках, напрыклад, мне здаралася так, што я прапускаў нейкія заняткі і сапраўды потым адпрацоўваў індывідуальна. Але зноў ж такі гэта залежыць проста ад выкладчыка. Некаторыя заняткі наогул не трэба адпрацоўваць. Максімальна дэцэнтралізаваная сістэма насамрэч. Гэта карысна з таго пункту гледжання, што заўсёды ёсць спадзяванне на тое, што ўдасца дамовіцца. А з іншага боку, гэта ўводзіць такую неразберыху, хаос. Няясна абсалютна, як у каго адпрацоўваць, і кожны прадмет мае сваю ўласную сістэму. Як, напрыклад, і з наведваннем лекцыяў. На большасці прадметаў за лекцыямі і тваім наведваннем іх ніхто не сочыць, але некаторыя выкладчыкі патрабуюць быць на лекцыях і сапраўды адзначаюць цябе там. І без гэтых адзначэнняў ты не здаш іхняга экзамену. Такіх было некалькі прадметаў, большасць так не робіць, але такое таксама сустракаецца, таму што, ну, груба кажучы, выкладчык можа са сваім прадметам рабіць ўсё, што захоча. Ну і з тым, як яго арганізаваць. А здаваць экзамены раней за сесію таксама так дазволена. Мы самі для сябе ствараем план сесіі. Некаторыя экзамены мы здаем перад сесіяй, некаторыя падчас сесіі. Ну, просто зноў ж такі не ўсе прадметы трываюць увесь семестр. Некаторыя прадметы, яны ідуць месяц там ці паўтары, і хочацца адразу здаць экзамен, каб потым не ебаць сабе галавы падчас сесіі. Слава Івану Дорошенка. Герою слава. Полішуку, інваліду. Можна сказаць, інваліду вайны, вайны за беларускую культуру з мясцовым насельніцтвам. В поляків якесь особливе ставлення до місяця вересня, бо ніби якось навіть називають той період по-особливому. Золотий вересень чи як? Не ведаю, не сутыкаўся. Верасень для мяне заўсёды асацыяваўся з нейкай папяровай валакітай, з пераездамі, з пераходным этапам, абсалютна нязручным. Пастаянна прыходзілася вераснем чымсьці займацца такім нецікавым, як збіраць рэчы, падаваць нейкія заявы. Ну, таму што пачынаецца новы навучальны год, і ты або паступаеш кудысьці, або пераходзіш на новы год, там трэба записывацца на прадметы, таму што ў Польшчы гэта так працуе, цябе аўтаматычна не записываюць на факультатывы, ты павінен сам дабіраць палову прадметаў і записываць іх у свой расклад дня. Гэта ўсё марока ебануцейшая, гемарой. А яшчэ і пераезды усялякія, засяленні, перасяленні. Гэта такі. Плюс восень наступае, як бы летняя атмасфера потихонечку адыходзіць. І нас хутка гэта, на жаль, нахлыне. Я разумею, што мае гледачы там з Беларусі, з Украіны, яны ўжо рыхтуюцца да навучальнага году. У вас ён пачнецца ў верасні. А мы, польскія паны, будзем канікулаваць, хаця насамрэч гэты апошні месяц канікуламі назваць неяк складана. Заўсёды вісіць над табой гэты дамоклавы меч бюракратыі. Які в тебе були предмети не по спеціальності? Осінь в наші часи тепла і приємна. Не сказаў бы. Не ведаю, дзе ты жывеш, але у нашыя польскія часы не тое, каб яна вельмі цёплая і прыемная. Наконт прадметаў не па спецыяльнасці, яны былі, але іх было экстрэмальна мала. Гэта ну, абсалютна іначай працуе, чым у Беларусі і падазраю, ва Ўкраіне, таму што у нас умова атрымання дыплому наогул ёсць такая: трэба набраць 180 балаў ЭЦТС. Балы ЭЦТС — гэта як бы кошт кожнага прадмету, тое, колькі ён важыць. І калі ацэнка нават твоя сярэдняя вылічваецца, улічваюцца вага прадмету, то, колькі ён балаў займае. А ну, гэтая колькасць балаў, лічба, яна залежыць ад таго, наколькі прадмет вялікі, наколькі шмат гадзін ён забірае, наколькі там шмат лабаў, канверсаў і гэтак далей. Звычайна, чым больш прадмет, тым больш балаў ён табе дае, хаця не заўсёды, гэта часамі досыць дзіўна выглядае, там за які-небудзь чыста лекцыйны курс можна атрымаць нейкую неверагодна вялікую колькасць пунктаў, а за курс з лабамі і семінарамі можна атрымаць, блядь, пару пунктаў і пайсці нахуй. Так, у нас ёсць умова, каб набраць 180 гэтых пунктаў, то бок па 30 пунктаў на семестр. І за 3 гады трэба набраць 180. З гэтых 180 5 пунктаў павінна быць гуманітарных. То бок ты павінен скончыць нейкі гуманітарны курс на 5 пунктаў або пару па меншай лічбе гэтых самых пунктаў. Я прайшоў курс па філазофіі, біялогіі для гэтага, вось літаральна. У папярэднім семестры вясной. Акрамя таго, на першым годзе трэба было напісаць нейкі тэст по БХП, гэта тыпу ахова жизнядзейнасці, як у нас у Беларусі ОБЖ. Але там просто трэба было прыйсці, там нават на лекцыі не трэба было прыходзіць, там быў сайт з матэрыялам, яго трэба было прачытаць і напісаць тэст. І ўсё, гэта ты, атрымліваецца, здаваў прадмет. Быў яшчэ курс па ахове інтэлектуальнай уласнасці. Але яго нават не трэба было, па-мойму, здаваць. Там быў нейкі тэст, але ён быў нейкі зусім ну, лайтовы, васянскі такі. То бок курс просто для фану быў пастаўлены там. Ну і курс, дарэчы, быў досыць цікавы, таму што ўсё ж такі ахова інтэлектуальнай уласнасці і навуковая дзейнасць, яны досыць сур'ёзна перакрыжоўваюцца, пераклікаюцца. Была яшчэ адна лекцыя па тым, як правільна пісаць мэйлы да прафесараў, таму што ў Польшчы, калі ты пішаш прафесорскія мэйлы такія, ну, у прынцыпе, да любога выкладчыка, ты павінен звяртацца да чалавека па ягоным тытуле, то бок там пане прафесорже, пане магістрчэ, ну, у залежнасці ад тытулу, зноў ж такі, звычайна гэта пане прафесоржа. Там, шановны професор, не, там шановны пане прафесоржа або шановна пані професор. Гэта звычайна так выглядае. Гэта была адна лекцыя, зноў ж такі, там нават здаваць нічога не трэба было, толькі з'явіцца на гэтай лекцыі. Ну і ўсё фактычна. Ну, я не лічу прадметамі не па спецыяльнасці якую-небудзь матэматыку, якую я таксама здаваў на першым курсе, ці хімію, якая цягнулася паўтары гады, па-мойму, ці год, не памятаю. Па-мойму, год. То бок была спачатку агульная хімія, потым арганічная хімія, і ўсё. Па-мойму, не было больш хіміяў, то бок год. Але гэта прадметы па спецыяльнасці, як бы яны датычаць біялогіі і навукі як такой, навуковай дзейнасці. То бок у нас не было абавязковага агульнага курсу па філазофіі, па эканоміцы, па паліталогіі, сацыялогіі, псіхалогіі. Не. У нас быў факультатыў такі, называўся «Аснова псіхалогіі», але ён быў не абавязковы, ну, што вынікае з назвы факультатыў. Яго можна было браць, можна было не браць. Ну, я не браў, таму што ў мяне не атрымлівалася ніколі. Вось, таму так, не было ніякай там гісторыі Польшчы, польскай мовы, асноваў дзяржаўнай польскай гэтай, асноваў дзяржаўнай польскай ідэалогіі не было. Як у Беларусі гэта прынята, не ведаю, як там ва Ўкраіне у вас. У нас літаральна выкладаліся ў некаторых універсітэтах асновы ідэалогіі. У мяне, праўда, такога не было ў БДУ. У нас былі толькі курсы па гісторыі Беларусі і па беларускай мове. Ну, і акрамя тых тыповых гуманітарных прадметаў, пра якія я ўжо ўзгадаў. То бок большасць прадметаў яна па тваім кірунку, і палову прадметаў канкрэтна на маім кірунку трэба было выбіраць сабе самому. У гэтым была фішка. Так, привет, Драроў. Хто адпіздзіў хлопчыка Фрэніка? Я ўжо сёння зачытаў на пачатку пасту, там усё патлумачана. З афіцыйных перша, друга, трэця і нават некракрыніцаў. Ходиш на якісь спорти, басейн, чи дає твій універ такі можливості? Ой, дарэчы, у нас яшчэ прадмет не па спецыяльнасці быў фізра. Першы год навучання. Увесь год, блядь, трэба было хадзіць на фізру. Гэта, канешне, быў гемар, але можна было абраць сабе секцыю і хадзіць туды абсалютна бясплатна. Я хадзіў у басейн акурат. Але можна было абіраць паміж проста агульнай фізрой, дзе людзі ў камандныя гульні спартыўныя гулялі. Можна было пайсці ў мацоўню ці на каяках па Вісле катацца. Я абраў басейн, таму што там былі самыя кароткія заняткі. Можна было проста прыйсці на 40, 45 хвілінаў і пайсці спакойна, а звычайная фізра там трывала ебанутыя нейкія лічбы гадзінаў. Так, але агулам мне універ не дае нейкага бясплатнага абанементу ў спартыўны зал, на жаль, толькі зніжку. Толькі зніжку, я як студэнт магу атрымаць зніжку у некаторых мацоўнях. Напрыклад, вось басейн ёсць у акадэміі горна-металургічнай у Кракаве. Там даюць зніжку для студэнтаў. Наогул шмат дзе яе даюць по дэфолце. Ось, але не за бясплатна, не за бясплатна. Не настолькі заможны мой універ. Нягледзячы на тое, што ён нібыта адзін з галоўных у Польшчы, а то і галоўнае па некаторых кірунках. Калі я праходзіў курсы кладаўшчыка ад цэнтра занятасці, там быў прадмет «Асновы ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці». Так. Я ўжо думаў, ты мне напішаш зараз, што ты праходзіў гэты курс у Польшчы і там былі асновы польскай ідэалогіі. Вось было б, дарэчы, няблага, каб кожны мігрант з Украіны і Беларусі быў вымушаны у рамках навучання ў польскім ВНУ праходзіць гісторыю Польшчы і польскую ідэалогію. Вось гэта было б база. Гэта трэба было б, каб замежнікам, студэнтам прамывалі мазгі ўсе 3 гады, што яны навучаюцца. Не пасыўна там на ўзроўні таго, што людзі бачаць вышэйшы ўзровень адукацыі, навукі, тэхналогіі, грошай проста больш у акадэміі у Польшчы, чым у Беларусі ці ўкраіне ці Рашцы. Не, трэба актыўна прамываць людзям мазгі, каб яны сядзелі і вывучалі і здавалі экзамены на адзнакі у польскіх універах. Ездив в горы цей період. Я ездзіў адзін раз у нацыянальны парк Татры. І, ну, у самі горы я не залазіў, таму што ў мяне проста абутку такога няма пасуючага. Плюс, калі я там быў, там паветра было вільготнае, дажджы ішлі нейкія. І я падумаў: «Ну нахуй, не хачу паслізнуцца на нейкім камяні», і не пайшоў у горы, хаця здалёк я іх бачыў. Так, то бок я быў у Закапаным тады. Калі-небудзь схаджу. Я ўсё ж такі не тое, каб даўным-даўно ў Польшчы жыву. Мне проста мае матэрыяльныя і часавыя абмежаванні не дазвалялі займацца усялякімі хайкінгамі. Так, або можа плануеш? Планую, проста на гэта трэба грошы марнаваць. Я ж не жыву ў гарах. Хаця з Кракава, напрыклад, горы відаць. То бок калі забрацца дастаткова высока на які-небудзь курган, а гэтых курганоў у Кракаве шмат, ну, просто штучна такія насыпаныя ўзгоркі. Можна пабачыць горы спакойна, асабліва ў яснае надвор'е. В універі в тебе є щось по типу туристичного клубу або спільноти? Да хутчэй за ўсё ёсць, проста я не ўдзельнічаю ў такіх мерапрыемствах. Зноў ж такі, у мяне грошай няма на гэта. Калі можна было за халяву з'ездзіць, я з'ездзіў. Ось і распавёў вам пра гэта. Дарэчы, я нават фоткі дасылаў на канал у тэлеграме. І відос записываў, я відос записываў з тэлеграму, дзе бамбіў на тое, што людзі адпісваюцца ад мяне, ад тэлегі пасля кожнага допісу пра тое, наколькі ебларусы і наколькі Польшча стронг. Ну, у прынцыпе, нічога і не змянілася. Ты маеш жудасны масковскі акцэнт, вучы мову. Пайшоў нахуй. Вось. Забанены, долбоёб. Тикс. Задавайце якія-небудзь пытанні, пішыце вашы меркаванні, прапануйце тэмы для дыскусіі. Хто не глядзеў, дарэчы, лекцыю папярэднюю нашу, паглядзіце. Вось хто хацеў, мы з Гінэс патрабаваў ад мяне яго увесь час. Можете паглядзець. У нас літаральна папярэдні стрым увесь быў прысвечаны біхевіарызму. По-моему, топовый контент. Так, а на цэй, на мора поляцькі. Вось мора польскага я сапраўды яшчэ не бачыў. Мора польскае — гэта пиздец. Пиздец у сэнсе туды прабрацца ў сезон досыць складана, наколькі я ведаю. Там дохуя людзей. Але я б з'ездзіў нават не ў сезон, просто зноў ж такі мне заўсёды было далекавата. Я жыў спачатку ў Любліне, потым пераехаў у Кракаў, і заўсёды бліжэй быў поўдзень Польшчы, чым поўнач. Хаця наогул мне цікава было б пабываць у так званым Труймесце, у Гданьску, у Гдыні, пабачыць некаторы іншы тып архітэктуры, нямецкай такой больш. Ну, з іншага боку, я мог бы паехаць ва Ўроцлаў, але нешта мяне не цягне наогул ва Ўроцлаў. Усё, што я ведаю пра Ўроцлаў, гэта тое, што там дохуя жыве мігрантаў, што там, бля, 60% насельніцтва гэта ўжо украінцы або іхнія нашчадкі. І што, не ведаю, бамжэй шмат, хаця бамжэй шмат паўсюль у вялікім любым горадзе. А вось у Гданьск я б паехаў. У Гданьск круто было б з'ездзіць. Але гэта далёка. Мне туды ехаць, хутчэй за ўсё, прыйшлося б гадзінаў 6 на цягніку. Ха-ха-ха, блять, я наадварот Маргінеза люблю слухаць за яго беларускае маўленне. А вось трэба вучыць мову, блять, у мяне акцэнт маскоўскі, оказывается. А я всегда на москальском разговариваю. Вольный город Данциг, в Сингапуре нету. Чаго в Сингапуре нету? Шалом гомельскім, ёпта. Гомельскія гэта полішукі па маёй класіфікацыі, а значыць, не крывічы, а значыць, не заслугоўваюць права звацца беларусамі. Так, раскажы, Положняк, по поляцькій залізнай дарозе. А што цябе канкрэтна цікавіць-то? Ну, чыгунка ў Польшчы добрая. Ну, чыгунка — гэта залізныця па-беларуску. Добрая, ў прынцыпе, чыгунка. Маім знаёмым здаралася, што ў іх цягнікі спазняліся і грошы праёбваліся, але ў мяне за 4 гады жыцця ў Польшчы такога не адбывалася. То бок я цалкам задаволены польскай чыгункай. Хаця карыстацца ёй я пачаў толькі нядаўна, калі зразумеў, што, оказывается, я як студэнт і чалавек да 26 году жыцця магу цэну білету на цягнік сабе скасціць у 2 разы. Да гэтай пары я ездзіў на аўтобусах фліксбусам. Цяпер я езжу цягнікамі, таму што я прасёк фішку. Мне на гэта спатрэбіўся час. Досыць сур'ёзна. Хаця не тое, каб я вельмі часта ездзіў кудысьці. Кудысьці далёка. Я больш люблю мясцовы такі турызм, зведжанне. То бок я люблю, калі я жыву ў горадзе, будзе якім горадзе, у першую чаргу даследаваць гэты самы горад, шпацыраваць па ім, адкрываць для сябе нейкія новыя месцы, пры гэтым слухаць што-небудзь у навушніках, там якія-небудзь падкасты, стрымы, лекцыі. Ну і наваколіцы. Я так у Любліне быў, і ў палацы гэтых Замойскіх, і ў Любартаве, і ва усялякіх іншых маленькіх гарадках. У вёсцы адной працаваў нават пад Люблінам. Калі казаць пра Кракаў, ну, Кракаў сам па сабе ён разы ў два з паловай больш за Люблін, ну, прынамсі па насельніцтве. Тут больш чаго можна даследаваць унутры гарадской паласы, але я таксама пабываў і ў некаторых месцах каля Кракава, пад Кракавым, можна сказаць, то бок гэта і Айцоўскі нацыянальны парк, і Тынец, манастыр у Тынцу. Я там, дарэчы, квас нядаўна папіў на ячменным соладзе. Вось гэта было незвычайна, канешне. То бок квас, там робіцца нейкі мясцовы тынецкі квас на ячменным соладзе са смакам, ну, сапраўды пярловай кашы. Праўда, там трэба было правільны квас купіць. Я купіў правільны, я купіў проста квас хлебны, а мой сябра купіў квас жытні. Тыпу, ну, гэта як цёмны квас, я так разумею. І ягоны квас быў кіслы, нейкі паскудны, а ў мяне адносна прыемны. А Брест? Ну, Брест тым больш, ён канкрэтна ў рэгіёне Заходняга Палесся знаходзіцца. Які вагоны, які сэрвіс, чые вагоны рэстараны? Блин, вагоны рэстараны я не бачыў, але аднойчы мне прыходзілася вандраваць нейкай тыпу першай клясай, просто таму што для мяне гэта было найтаннейшым варыянтам, як гэта не дзіўна. Так, усялякага роду ільготы ў Польшчы так працуюць, што часамі паехаць першай клясай танней, чым звычайным цягніком ці аўтобусам. І там праходзіліся спецыяльна такія, ведаеце, як у Гары Потары былі такія каталкі з салодкасцямі, усялякімі слодычамі, ежай, прысмакамі, стравамі, напоямі. Вось там такое было. Там такое было, нават калі ты не ехаў у купе. Вось у купе ў польскім я не ехаў яшчэ ніколі. Але, ну, я просто жабрак, я не магу сабе такое дазволіць. Тут я не бачыў ніколі такіх старых саўковых цягнікоў, то бок тут усе цягнікі яны сучасныя, не ведаю, праўда, ці яны мясцовага вырабніцтва, ці нямецкага, хутчэй за ўсё нямецкага. Яны ўсе сучасныя. То бок у Беларусі, я, па-мойму, да гэтай пары ездзяць яшчэ гэтыя сінія такія вагоны савецкія яшчэ, з неадчыняючыміся вокнамі і вось гэтымі падшкляннікамі савецкімі, у якіх напоі табе прыносяць. Дзе там праседжаныя такія крэслы, калі ты едзеш не ў купе. Я з Беларусі, калі з'язджаў у 22-м годзе, я ехаў праз Берасце, і ехаў я ў Берасце на менавіта такім цягніку савецкім. Таму я падазраю, што ўсё яшчэ гэтая хуйня актуальная у РБ. А, дарэчы, наконт старой тэхнікі, старога транспарту, тут сустракаюцца вельмі старыя такія саўковыя, яшчэ хутчэй за ўсё засталіся яны ці то з 90-х, ці то з часоў камуністычнай Польшчы, такія старыя трамваі. Вось трамваі так, ну, не ведаю, ці ў кожным польскім горадзе ёсць трамвай, прынамсі у Варшаве ёсць, у Кракаве ёсць, і ў Кракаве ёсць досыць старыя трамваі. То бок яны адначасова курсуюць, новыя мадэлі і старыя. А польскія цягнікі менавіта, яны выглядаюць усе як сучасныя беларускія. Так, у Беларусі ёсць і сучасныя вось гэтыя хуткасныя цягнікі, скарасныя. Але у Польшчы так выглядаюць усе цягнікі па сутнасці. Ну, прынамсі, я не сустракаўся з нейкімі старэйшымі мадэлямі. Калі вы шукаеце такой савецкай цягніковай атмасферы ў Польшчы, то вы рызыкуеце яе тут не знайсці. У прынцыпе, ведаеце, Польшча, она не вайбовая у гэтым сэнсе. Я шмат сустракаў людзей, усялякіх саўкафілаў, якія, блядь, прывыклі слухаць «Молчат дома» ў сваіх ебаных Беларусях і Украінах, прыязджаюць у Польшчу і кажуць: «Блин, тут не хапае панелек, не хапае вось гэтай самоты, гэтага смутку такога, блядь, каб я мог хадзіць сярод панелек і слухаць свой ебаны гаўнарскі постпанк». Так, і гэта сапраўды мае месца, таму што ў Польшчы, нягледзячы на тое, што сапраўды сустракаецца шмат саўку, ён носіць такі характар досыць рэшткавы. І на вуліцах бачна проста шмат чагосьці новага, чагосьці проста новых тэхналогіяў, новых будынкаў, нават старых будынкаў, якія былі адрэстаўраваныя, нават калі яны былі саўковыя, іх спецыяльна пакрылі гэтай штукатуркай, пафарбавалі, прыбудавалі да іх нешта яшчэ, і выглядае адэкватна. І людзям складана лавіць вайбы ў такім. То бок калі ты ў Беларусі жывеш, ты можаш проста прыехаць у якую-небудзь Малінаўку і проста адчуць сябе літаральна ў Савецкім Саюзе. Яна да гэтай пары выглядае дакладна так. То бок, ну, там хіба што крамы вось будуць вам перашкаджаць, што там ёсць крамы, у саўку не было такіх крамаў, тыпу там Еўраопту, не ведаю, якога-небудзь Хіту, ці як там у вас гэта называецца. Дарэчы, беларусікі ў чаце, паясніце, у вас да гэтай пары Хіт адчынены? Таму што я памятаю, гэта была такая спецыяльная крама для бамжэй, у якой я перыядычна закупаўся, у якой усялякую прасрочку прадавалі з Еўраопту. А ў Польшчы не, ніхуя, то бок ты ідзеш па нейкім раёне, які падаецца табе саўковым, а потым раз, блядь, сучасныя будынкі. Раз, блядь, нейкі еўрапейскі такі прыгожы парк задбаны ці сад. І ўсё, або наогул старая такая 19 стагоддзя архітэктура пачынаецца, а то і яшчэ раней. Я ўжо не кажу пра польскія касцёлы, якія ў значнай ступені аблагаражваюць гэтае польскае відовішча, бо у Менску якім-небудзь ці іншых абласных гарадах Беларусі звычайна касцёлаў і цэркваў максімальна мала, асабліва ў Менску. Проста экстрэмальна мала. А ў Польшчы касцёлы на кожным кроку. І досыць часта прыгожыя касцёлы. Задбаныя касцёлы. Не проста нейкая плястыкавая хуйня, блядь, плоская, на якую наляпілі гэтую цыбуліну з жоўтага плястыку, а сапраўды цікавыя, нават калі гэта нейкі мадэрн ябучы, сучасныя польскія касцёлы, такія чырвоныя кірпічныя, яны ўсё роўна выглядаюць досыць атмасферна, досыць, ну, у сваім сэнсе прыгожа. На густ, канешне, але гэта не савок. І гэта псуе карціну саўка, на мой погляд. Ну, як псуе яе для саўкаёбаў юбаных, якім лепей было б застацца на сваёй радзіме. Бомжей нету в Сингапуре. А, ну так, но гэта таму, что там пиздец, блядь, бомжей, отрубают им руки, плёткамі іх хуярыць публічна. Я лічу, што ў Польшчы трэба займацца тым же самым насамрэч. Трэба змагацца з графіці на сценах, трэба змагацца з бамжамі. То бок з графіці трэба змагацца па амерыканскай методзе, то бок дазволіць проста уладальнікам гэтай прыватнай уласнасці, якой бы яна ні была, там рэстаран, просто жылы дом, абараніць сваю ўласнасць са зброяй у руках. То бок літаральна адстрэльваць, блядь, як вераб'ёў ебаных у Кітаі, адстрэльваць гэтых ебанутых, якія пішуць надпісы на сценах. То бок я зараз кажу нават не пра графіці, якія выглядаюць прыгожа, якія ўяўляюць сабой малюнак, а просто пра гэтыя надпісы, якімі усе еўрапейскія, у тым ліку польскія вуліцы засраныя. Вось каб змагацца з гэтымі надпісамі, з гэтымі так званымі тэгамі, трэба уводзіць масавы доступ, масавую лібералізацыю доступу да зброі ў Польшчы, каб людзі адстрэльвалі, блядь, самі гэтых підарасаў. Вось. І каб пры гэтым ніхто не выў пра парушэнне свабодаў асобы, таму што, ну, ваша свабода скончваецца там, дзе пачынаецца моя прыватная ўласнасць, ідзіце нахуй, блядь. І просто нахуй куля ў лоб, паехаў. І польскія гарады адразу зрабіліся б нашмат чысцейшымі і прыемнейшымі просто на вока. А наконт бамжэй, так, з бамжамі трэба змагацца па сінгапурскай методзе. А яшчэ лепей бамжэй збіраць і высылаць у якую-небудзь непрыязную табе краіну, то бок куды-небудзь у Нямеччыну, там у Беларусь, ва Украіну. Даваць ім украінскае грамадзянства, карацей, гэтым бамжам, і такім чынам іх караць. Так, ды якое маўленне ен не націскное а вымаўляець па-руску як ы. Маргінез з Віцебшчаны паходзіць. Тады выбачайце, ен не маець масковскага акцэнта. Гэта паўночна-ўсходні адмысловы акцэнт. Тады гэта норма, больш-менш. Дзякуй, што дазволіў. Дзякуй, што дазволіў мне размаўляць так, як я размаўляю. Ідзі нахуй. Скажы дзякуй, што я цябе не баню. Што я праяўляю да цябе сваю міласэрнасць і великадушша. Тыпу е плацкарт купе. Ёсць, але гэта не выглядае як плацкарт, разумееш, то бок ты заходзіш у такі плацкарт, і там тупа крэслы звычайныя, ну прынамсі тыя, што я бачыў. Там крэслы, каля цябе ёсць такі міні-столік, які можна падымаць. Ну і ўсё. І каля цябе таксама людзі сядзяць. То бок там няма такіх ляжанак. Я такіх не бачыў яшчэ, каб былі ляжанкі. Але я падазраю, што проста гэта трэба купляць іншы тып білету, які я не купляў праз тое, што і не прыходзілася. А ў Беларусі амаль усе месцы, якія мне прыходзілася выкупляць у цягніку, яны былі ў плацкарце. Які цены? Цены, ну, можна заплаціць 26, по-моему, злотых за білет, гэта калі ільготная цана. А калі без льготаў, то цэлыя 50 злотых. У далярах гэта прыкладна 15, 14, неяк так. Маргінез, так по географії білорусів. Ти жив в руській зоні, тому і акцент. Так. Але я буду успрымаць гэты акцэнт як падарунак крывіцкасці. Разумееце? Наогул тая мапа, яна, лічу, састарэла. Трэба намаляваць мапу, дзе будзе тры галоўныя рэгіёны. Крывічы, Ліцвіны і палешукі. Усё, вам, каб ведаць пра падзел беларусаў на падэтнасы, падрасы, вам трэба ведаць толькі тры гэтыя расы: крывічы, ліцвіны або стараліцвіны, або захадэнцы і палешукі. Заўсёды трэба разумець іерархію. Яна вось менавіта такая, як я яе назваў. На самым версе знаходзяцца крывічы, ніжэй ліцвіны і трэцімі палешукі, нігеры, чуркі. І ўжо на гэта можна абапірацца, ад гэтага адталківацца, як то кажуць. А Баранавічы. Глядзіце, калі у вас ёсць пытанні па тым, ці з'яўляецеся вы беларусам, то просто открываеце мапу, глядзіце, тэрыторыя Палесся. Калі вашае место трапляе на тэрыторыю Палесся, калі вы, блядь, знаходзіцеся там, то вы палешук. Всё. По-моему, гэта просто. Тэпловозы, ну у гэтым я не шару абсалютна. Ты мне нагадваеш, ведаеш, таго чала з аўтызмам, якога выстаўлялі за шызафрэніка з каналу Медфільм, які цікавіўся метро. Вось я думаю, табе да яго з такімі пытаннямі. А в Грузії древні, так я поняв, що там електрифіковані тягачі. А, что такое тягачи? Блять, да хапае. Да ніхуя не хапае. То бок у Кракаве табе трэба спецыяльна выязджаць ледзь не за горад у Новую Хуту, каб пабачыць той самы савок. І нават ён не будзе выглядаць як савок до конца, вось як у Малінаўцы ў Менску. Не, гэта зусім не тое. Я, канешне, ведаю, што ў Варшаве, мабыць, ёсць такія раёны. Але Варшава гэта не Польшча, таму не лічыцца. Саўку ў Польшчы дастаткова, але дзякуй Богу, што не засілле яго. А гурт называецца «Молчат дома». Правда, нихуя себе, ебать, ебать, гурт, оказывается, называется не «Молчат дома», а «Молчат дома». Блять, як я мог так памыляцца-то? Дзякуй, дзякуй за ўдакладненне. Саўку дастаткова ў Варшаве, я ведаю, так. Але я ў Варшаве быў некалькі разоў, быў галоўным чынам у цэнтры, хаця так, саўку там дохуя. Я яшчэ бамбіў потым на стрыме, калі мне адзін з маіх данатараў намагаўся давесці, што ён, прыехаўшы з Варшавы ў Кракаў, здзівіўся колькасці саўка на вуліцы. Я думаю: блядь, хлопец, ты з якой планеты да нас прыехаў? По-моему, ты не варшаўскі. То бок у Варшаве так, у Варшаве просто, ну, там гістарычнай забудовы ніякай няма. І ўсё савок або гэтыя хмарачосы бамжацкія. І гэтая піська. Палац навукі і культуры. Сталінка. Як ставитись до слів Лукашенко про те, що білоруси — це русські з знаком якості? Ставіцца да гэтага трэба так, што Лукашенко гэта неіранічна гарант незалежнасці сучаснай Беларусі. Вось. Лепей было б, канешне, каб ён сказаў: беларусы — гэта палякі са знакам якасці, але ён да гэтага яшчэ не дарос. Хаця Лукашенко гэта сапраўды самы прапольскі беларускі палітык за ўсе часы. Так. Божухна, ды ты гітлярысты. Што? Блядь, вось чалавек мяне папракае ў тым, што я неяк няправільна размаўляю па-беларуску. Тым жа часам ён не можа нахуй паставіць сабе беларускую раскладку на клавіатуру. Гэта тыпу, я не ведаю, гэта наша возьме не залагінілася сёння. Ці яна з аккаунту іншага сына, блядь, до нас зайшла? Што гэта за хуйня ў чаце? Чаму я прывабліваю да сябе ўсялякіх фрыкаў? А что, ты в Беларусь возвращаться не будешь? Нахуя мне вяртацца ў Беларусь, алё? Я дзякую свайму лёсу і ўсім магчымым багам за тое, што я апынуўся ў Польшчы. У рот я ебаў, блядь, вяртацца ў Беларусь. Нахуя? Мне туды і вяртацца няма да каго. Усе мае знаёмыя, якія засталіся ў Беларусе, апынуліся агентамі КДБ. І гэта не жарт ніхуя. Таму нахуя мне туды вяртацца-то? Беларусь мяне не хацела, беларусы ў тым ліку мяне не хацелі. Беларусы, яны прыстасаваліся, ну, як беларусы, я іх не лічу беларусамі, але прынята іх так называць, ведаеце, па іхнім пашпарце. Вось яны прыстасаваліся да новай рэчаіснасці, новай так званай нормы, а я не хачу дастасоўвацца. Яны мяне праз гэта ненавідзяць, а я проста іх не разумею. І мне здаецца, нам лепей існаваць паасобку. Так. Полікей разумее чэшскі. Не, па-чэшску я не разумею. Гэта дзед дызайн зайшоў, ці я нейкага прыколу, блядь, не выкупаю? Па-чэшску я не разумею, але можаш паспрабаваць. Я паспрабую скарыстацца сваімі ведамі беларускай, украінскай, польскай і расейскай адначасова. Таму што чэшская мова менавіта з гэтых моваў і складаецца. Супроць цябе нават Лукашенко ангел, бяздомных бізуноў графіцістах адстрэльваць. Лукашенко, так, ён занадта ліберальны прэзідэнт, я лічу. Занадта дэмакратычны. А поляки где? Якія палякі? Кому не похуй на эти молчаливые дома? Згодны. Я назнарок пишу так, это мой выбор. Я до гэтага пісаў лацінкай. Экспериментирую. Окей. Почему в Беларуси все говорят по-русскому? Привет всем из Гданьска. По-моему, привет нам поступил не з Гданьска. А трошкі больш на ўсход. Светофор для бомжей. Ты ў тым сэнсе, што не трэба арыентавацца на светлафор, што гэта ўсё для бомжей? Ну, не ведаю, по-моему, беларусы акурат слынуць з таго, што яны нават ноччу на пустой вуліцы пяройдуць дарогу выключна на зялёнае святло. Так, я праверыў данаты, данатаў няма. А што гэта азначае? Гэта азначае, што або мы чакаем данатаў і будзем глядзець відэа. У нас чэргі пустыя, акрамя першай. Або мы запускаем канфу. Канфа або відосы. Давайте. Можете ў чат написать, что вам больше даспадобы. Моя дочь кончила чешскую филологию. Круто. Так. Был ісем едною в Варшаве. Є ціціт в порівнянні з ческем, же польсько росте лепе, а рихлеї. Нихуя не ясно. Что такое цицит? Что такое рыхлеі? Я зразумеў, што Польшча расце лепей. А што значыць рыхлей? Рыхлей. Варшава хуйня, блядь. Любы вялікі горад хуета, але Кракаў, ён прынамсі за кошт архітэктуры можа сваю вялікасць адкупіць. Варшава — гэта проста гнайнік на целе Польшчы. Так, а я закончил польскую и знаю «курва бобр». Малайчына. Извините мой русский язык, я много уже забыла. Так, мы тут усе по-руску размаўляем. Моўны патруль, толькі наадварот. Рыхле быстро. А. То бок, па-твойму, Польшча, яна развіваецца хутчэй і лепей? Прага тоже отстой. Не ведаю, по-моему, Прага, яна падобная вельмі на Кракаў. Я бачыў стрым дзеда Дазайна з Прагі, з Чэхіі. І вуліцы выглядаюць як кракаўскія вуліцы, літаральна. Ну, хіба што там брук нейкі хітра выебаны з нейкімі ўзорамі. А ў Польшчы ён трошкі іншы. А так вуліцы, будынкі абсалютна ідэнтычныя. У Чэхіі лепей працуюць суды, з таго, што я ведаю, больш зарабляюць грошай. У Чэхіі ліберальней працуе права на зброю. У Чэхіі што яшчэ такое прыгадаць? Кажуць, што зямля таннейшая, але не любыя тыпы зямлі. І сельская гаспадарка там больш нагадвае такую калхозную сістэму з вялікімі канцэрнамі. У Польшчы сельская гаспадарка, яна нашмат больш дэцэнтралізаваная, уяўляе сабой такую сукупнасць мелкіх гаспадарстваў, а ў Чэхіі гэта вялікія менавіта што канцэрны. Як бы гэта не было дзіўна. Вось. То бок, ну, Чэхія — гэта цалкам сабе прыемная краіна для жыцця, ў некаторых аспектах нават лепей за Польшчу. Праблема толькі ў тым, што ў Польшчы перспектываў больш. Ну, як праблема, гэта праблема для чэхаў. Для палякаў гэта таксама праблема, таму што ім прыходзіцца вялікія амбіцыі перад сабой ставіць, і далёка не заўсёды яны іх спаўняюць. То бок, ну, у Польшчы проста больш насельніцтва, больш унутраны рынок, больш самастойнасці. Чэхія, яна застаецца такім у некаторым сэнсе, прынамсі прамыслова, прыдаткам Нямеччыны. Ну, так проста гістарычна склалася. А з іншага боку, прамысловасць у іх проста лепей, чым у Польшчы, зноў ж такі. Выпускаецца свой аўтамабіль. У Польшчы, наколькі мне вядома, да гэтай пары няма свайго аўтамабілю. У Польшчы яна больш вырабляе дэталі ўсялякія, зборачны цэх такі. А вот не зборачны цэх, дэтальны цэх, я б сказаў. То бок асобныя фрагменты механізмаў, яны тут вырабляюцца і потым высылаюцца далей у іншыя еўрапейскія краіны. Але гэта ўсё, ну, дэталі, якія вас як абывацеля цікавіць не павінны. Цікавіць павінны вось права на зброю, свабода слова, падаткі, дарэчы, падаткі, яны ў Чэхіі прасцейшыя і меншыя. Але зноў ж такі Чэхіі было прасцей рэфармавацца як краіне меншай. Плюс прамысловасць у іх заўсёды была лепей, чым у Польшчы, чым у камуністычнай Польшчы, тым больш. Калі хочаце проста прыемнага жыцця, ціхага прыемнага жыцця, то Чэхія для вас хіба што найлепшы варыянт. Ну, са славянскіх краінаў. Я, праўда, мала ведаю пра Славенію, кажуць, што Славенія самая заможная славянская краіна. Проста я пра яе амаль не ведаю, і гэта поўдзень Еўропы, а я невялікі аматар у прынцыпе паўднёвых гэтых рэспублікаў. Мне яны падаюцца экзатычнымі занадта. Вось, ну проста для нашага чалавека, так бы мовіць. А Польшча, Чэхія, яна акурат так вельмі пасуе да беларускай культуры менавіта. І вам там будзе прыемна. Ну, у Чэхіі будзе прыемна, у Польшчы таксама будзе прыемна, але трошкі горш, з вялікім патэнцыялам. У тым ліку для вас як для бізнесоўца. Тупа больш магчымасцяў, чым у Чэхіі. Але ў Польшчы ёсць чаму ў Чэхіі павучыцца, гэта праўда. Так. Усіх вітаю, прывітанне. Меня 74, и в мое время все в школе учились русский. Круто, круто. Карацей, Чэхія больш базавая за Польшчу. Ну, залежыць ад таго, што мы лічым базавым, таму што, напрыклад, з пункту гледжання рэлігійнасці Польшча нашмат больш злепленая унутры сябе дзякуючы каталіцызму. Чэхія лічыцца краінай атэістычнай, але гэта азначае толькі тое, што большасць насельніцтва там ходзіць па гадалках і верыць у экстрасэнсаў і займаецца усялякімі іншымі такімі ніжэйшага ўзроўню рэлігійнымі абрадамі і культамі. То бок атэістычнасць Чэхіі трэба паставіць пад вялікі знак запытальніка. Адпаведна, Польшча, яна як Амерыка, якая слыне сваімі касцёламі, шмат якія пытанні ідэнтычнасці і самаарганізацыі ў Польшчы чыста гістарычна належыць касцёлу. Як гэта працуе ў Чэхіі, не ведаю, але без рэлігійнай арганізацыі унутранай, мне здаецца, іхняе грамадства больш уразлівае на усялякага роду спакусы раз'яднання. То бок або ў нас будзе ідэнтычнасць рэлігійная, або атэістычная, то бок такая прадзяржаўніцкая, і такім чынам усё больш вобласцяў нашага прыватнага жыцця будзе займаць дзяржава, нашага прыватнага і палітычнага жыцця. А ў Польшчы акурат гэтага не адбываецца. Для кагосьці гэта мінус, камусьці хочацца абортаў. Мне асабіста абортаў не вельмі хочацца, я проста не супраць абортаў. І мне падаецца, што дазваляць аборты ў Польшчы насуперак аднаму са сталпоў польскай дзяржаўнасці, а менавіта насуперак каталіцызму польскаму, прычым такой, так ведаеце, вельмі польскай версіі каталіцызму, не варта. Чэхію я проста недастаткова добра ведаю, мне здаецца. Магчыма, у іх ёсць нейкія іншыя ўнутраныя скрэпы, так званыя. А магчыма, проста маленькія народы, яны лепей трымаюцца ўнутры сябе чыста за кошт таго, што на іх ціснуць моцныя суседзі. То бок Чэхія, яна расположаная это літаральна паміж Польшчай, вялікай краінай, Нямеччынай, вялікай краінай, Вугоршчынай, ну, краінай не тое каб вялікай, але, по-мойму, вугорцаў больш жыве ў Вугоршчыне, чым чэхаў у Чэхіі. Ну і там славакамі, якія, дарэчы, ад чэхаў адрозніваюцца досыць умоўна. Нават па мове. Чэшскі прэм'ер, местны Каламойскі, аграмагнат. Окей. Так Шкода уже не чешская, она же принадлежит Volkswagen. Неважно, неважно. Неважно. Калісьці была чэшская. А самая пиздатая — это Украина из славянских. Мне здаецца, самая пиздатая славянская краіна — гэта Грузія. Дарэчы, Славеніі больш пашанцавала, чым астатнім югаслаўскім краінам, таму што там амаль ці зусім не было баявых дзеянняў. Так, 90% Гданьска знеслі з лица земли русские солдаты. Круто. Ну, дакладней, не круто, што яны знеслі, просто круто, што ты гэта ведаеш. Спадарыня Бажэна, мне здаецца, вы пераключыліся на нейкі неправільны канал. То бок тут у нас атмасфера досыць таксічная, магчыма, вы не вытрымаеце. То бок тут уже перыядычна рваліся такія персанажы, як наша возьме, таму што прыйшлі просто не на свой контент. Я ўсё ж таки асцерагаю вас, каб вы не расчараваліся ў нас, у беларусах, не глядзець мой контент. Таму што мы тут мацюкаемся, мы тут зневажаем некаторыя групы насельніцтва, мы тут жартуем пра смерць, пра гвалт. Мы тут смяемся над тым, што пабілі Олега Фрэна. Я думаю, вам у вашыя гады лепей заняцца чымсьці прыемнейшым. У вас жа павінны быць дзеці, унукі. Паспрабуйце з імі пабавіць час. Грузія — памойка, соры, а я лічу, што гэта славянскі пауэрхаус. І што вы мне зробіце? Дарэчы, гэта цікавае пытанне, чаму Чэхія такая атэістычная. Там, дарэчы, цікавая рэлігійная сітуацыя была ў пачатку 20 стагоддзя. Амаль усіх пратэстантаў было дэпартавана ў Нямеччыну. Ну вось для мяне гэта таямніца, таму што яны або ўсе, ну, паганцы чэшскія, якія называюць сябе атэістамі, або яны хрысціяне, якія называюць сябе атэістамі. Таму што, ну, нейкімі маральнымі установкамі яны ж павінны кіравацца. Я падазраю, што яны хрысціянскія. Просто канкрэтна каталіцызм яны не любяць. А слабое рэлігійнае жыццё я гатовы звязаць з саўком менавіта. Хотя, если сравнивать первую страну, куда поехал из Киева, это Литва, там еще хуже, чем Грузия. База, база. Ну, усе краіны горш за Грузію. Грузія — гэта лібертарыянскі рай насамрэч. Усе лібертарыянцы павінны пераехаць у Грузію і зладзіць там сваю камуну. Веганскую. А Масарык прасоўваў сваю версію пратэстантызма гусіцкая. Масарык — гэта той дзеяч, якога каталікі захуярылі? Ці я нешта блытаю? Уже много изменилось. На уроках религии немного сегодня ребят. А у вас хіба не абавязковыя гэтыя заняткі по рэлігіі? Мне казалі, што так. Што было абавязкова, прынамсі раней. Магчыма, з цяперашняй міністаркай адукацыі гэта змянілася, адукацыі і навукі. Таму што яна, ну, з партыі левых паходзіць. І адпаведна ў яе стаўленне да сістэмы адукацыі, на жаль. Эх. Блин, хачу, каб міністэрствам адукацыі ў Польшчы кіраваў Босак, а потым каб ён знішчыў гэтае міністэрства. І нарэшце можна было б развіваць, блядь, адукацыю і навуку ў нейкім адэкватным кірунку, запатрабаваным на рынку. А потым гэтую камуну павінна раз'ябаць абхазская ракета. Асуджаю. По-моему, ты занадта строга ставішся да нашых братоў лібертарыянцаў. А што калі там сярод гэтых пацярпелых апынуўся б жоўты кут? Я бы гэтага не перажыў. Я знаю, что ты знаешь? Вот что ты знаешь? Что ты знаешь? Унукі, яны чакаюць, Бажэна. Внукі чакаем. Анкапістан ужо пабудаваны на Бамбасе, туды трэба лібертарыянцам ехаць. Дык яны едуць, проста туды едуць расійскія лібертарыянцы, і яны канкуруюць з украінскімі. Так Босак база. Ну, так. Амаль што. То бок лепей, канешне, Мэнсон, але Мэнсон ён больш прыдаўся б для міністэрства эканомікі, каб яго знішчыць. Вось, то бок для знішчэння розных міністэрстваў у Польшчы спатрэбіліся б розныя людзі. Корвіна можна на якое-небудзь пасадзіць, каб ён яго даканаў. На якое-небудзь міністэрства аховы здароўя, напрыклад. Міністэрства павінна быць два у добра функцыянуючай дзяржаве. Гэта міністэрства вайны, як у ЗША яно называецца, або міністэрства абароны, і міністэрства замежных справаў. Всё, больш ніякіх іншых міністэрстваў быць не павінна. Два. І то можна іх не называць міністэрствамі, а гэта проста нейкія дэпартаменты, падзелы дзяржавы. То бок дзяржава, выканаўчы апарат дзяржавы, ён павінен складацца вось з гэтых двух частак. Не, Масарык памёр сваёй смерцю. Окей. Ну, я пра Чэхію пиздец як мала ведаю. Можаце мяне не пытацца, я абавязкова скажу які-небудзь крынж. Тым больш, калі ЖК. Эх ты. Эх ты. Міністэрства кіберспорту. Так. Гэта вось для Мэнсона акурат пазіцыя. Хаця не, для Корвіна, ён жа гуляў нядаўна ў Counter-Strike на стрыме з ботамі і не мог зразумець канцэпцыю сваёй каманды, што не ўсе людзі, якіх ён бачыць на экране, гэта ворагі, якіх можна забіць. І ён страляў проста ў свайго. Па ім у дэмах не праходзіў, і ён думаў: «Што гэта такое, блядь, я страляю, страляю, блядь, і просто». Для Корвіна, так. І просто ніводная куля не праходзіць, гэта нейкі лаг, блядь, дурная гульня. А потым яго закінулі ў каманду рэальных людзей і кікнулі адтуль галасаваннем. То бок нават у Counter-Strike, блядь, Корвін праёб галасаванне за наяўнасць у камандзе. Гэта трэба ўмець, вялікі чалавек. Хаця наколькі ён чалавек, гэта вялікае пытанне. Ёсць тэорыі наконт таго, што Корвін гэта польскі кіборг. Тупая, блядь, кіборг-тэрарыст. Ёбр. Министр, чем тебе Мерцен не угодил? Так наадварот, я кажу, што Босак, ён амаль што база, таму што абсалютная база, ну, прынамсі ў рамках польскай палітыкі, так, Мэнцэн далёка не ва ўсім мне пасуе. На польскім полі Мэнцэн — гэта абсалютная база, так. Гэта адзіны чалавек ва ўсёй Польшчы, ва ўсім польскім палітычным эстэблішменце, які сапраўды разумее, што такое свабода слова. Ён адзін такі, нават у сваёй партыі ён адзін такі, таму што ён адзіны дэпутат, які ў сойме галасаваў супраць закону пра забарону прапаганды бандэраўшчыны. Адзіны, блядь. Усе іншыя прагаласавалі за, у тым ліку Босак. Дарэчы, гэты закон, по-моему, не прайшоў, таму што яго зарубілі іншыя партыі. Ці не, ці не зарубілі? Секунду, ці прайшоў наогул закон пра забарону прапаганды бандэрызму? Так. Не, гэта нейкая хуйня, не магу знайсці інфы. Я не памятаю, ці прайшоў закон па выніку. Але Мэнсон, ён быў адзіны дакладна са сваёй партыі, які галасаваў супраць. Так. Ну вот, Басяк. Басяк, Басяк. Так, то бок ён, Босак, ён такі, ведаеш, ён нясе ў сабе некаторыя левацкія рысы. І ён хоча эканоміку рэгуляваць, нават калі мінімальна. А Мэнсон, ён амаль што лібертарыянец у гэтым сэнсе. Ну, то бок Мэнсон — гэта ліберал такі. Гэта, ведаеце, гэта ён яшчэ казаў пра тое, што палякам удалося свой уласны альтрайт зрабіць эканамічна ліберальным. І гэта ахуенна. То бок Мэнсон, ён за лібералізацыю зброі, лібералізацыю эканомікі, за памяншэнне сацыялкі, за ліквідацыю гэтага ЗУСу, то бок ліквідацыю дзяржаўнай медыцыны, манаполіі яе, ліквідацыя там цэлага шэрагу міністэрстваў, прыватызацыя адукацыі. Я вось за ўсё гэта, за антыміграцыйную павестку. То бок Мэнсона ў прэзідэнты. А лепей у прэм'еры, каб у яго была рэальная ўлада нейкая у руках. Прэзідэнта можна пакінуць якога-небудзь Наўроцкага, там хай ён ходзіць, парады праводзіць, кебабы кушае. А рэальная ўлада павінна быць у сапраўды талковага чалавека. Ну так чем плохо? Блять, ты мяне пачынаеш бесіць, нахуй. Я кажу про тое, што Мэнсон база, блять, не іранічна, нахуй. Не бесі. Я просто гэта не іранічна, блядь, гэта мае погляды, нахуй. Мэнсон — гэта літаральна найлепшы палітык у Польшчы на сённяшні момант. Босак — другое месца. Ёпта. Няўжо вось так складана зразумець маю чыстую беларускую гаворку? Так, я за Мэнсона, блядь. База, база, база. А яшчэ база — гэта чысціць вушы. А трэцяя хай будзе у Наўроцкага. Ну, прынамсі, Наўроцкі — гэта найлепшы прэзідэнт за ўсе часы. Просто на одном стриме что-то на негативе про него было. Ну, гэта не выключаю таго, што ён найлепшы польскі палітык для мяне. Ну, Мэнсон — крынжовы антысеміт. Чалавек, які паўтарае арабскую прапаганду пра Ізраіль. Чалавек, у якога ўсе ягоныя правацкія думкі наконт перавагай нацыянальнага права над міжнародным, пачынае крытыкаваць Ізраіль за тое, што ён не прытрымліваецца міжнароднага права. То бок, ну, ёсць некаторыя пытанні, на якіх у польскіх правых мазгі адключаюцца. Але гэта не азначае, што я гатовы праз ягоны антысемітызм падтрымліваць левакоў, падтрымліваць людзей, якія лічаць сябе правымі і пры гэтым ўсё, што, чым яны займаюцца, гэта падвышэннем падаткаў і перакідваннем грошай, размеркаваннем грошай ад больш паспяховых актараў эканомікі да менш паспяховых. Да, блядь, наваднення краіны мігрантамі. Мне такое не даспадобы. Я лепей буду галасаваць за антысемітаў, чым за людзей, якія не разбіраюцца ў эканоміцы. В саркастичном тоне про его либертарианство. Я думаю, если он возьмет власть, мнение поменяется. Про любого палітыка, калі ён бярэ ўладу, меркаванне ў людзей мяняецца. Ой. Душнавата зрабілася ў пакоі, здаецца, дождж скончыўся, пайду адчыню акошка. Пасядзіце пакуль. Папердзіце. Вось, пані Мажена, jakie jest pani zdanie a propos Mentzena? Jakie jest pani zdanie jako Polki, jedynej Polki na naszym стриме? Так, я про его антисемитизм, что он поменяет точку зрения. Дык ён, ну, хутчэй за ўсё, сапраўды зменіць свой пункт гледжання або прынамсі не будзе настолькі радыкальную палітыку праводзіць, як абяцае. То бок, ну, у яго нават як у прэм'ера будуць некаторыя абмежаванні, ліміты. Яму прыйдзецца дастасоўвацца. Да эстэблішменту, да проста, ну, рэальнасці, у якой функцыянуе Польшча. І я не чакаю ад яго, што ён літаральна зліквідуе міністэрства аховы здароўя, міністэрства адукацыі і навукі, што ён скасуе ўсе падаткі, што ён адразу дазволіць абсалютна ўсе віды зброі на рынку і палепшыць працэс атрымання гэтай самай зброі, права на зброю. Але ён дакладна будзе ісці ў гэтым кірунку. І большага мне не трэба. Таму што іншыя польскія палітыкі, яны не хочуць ісці ў кірунку лібералізацыі эканомікі. Яны хочуць вылучаць велізарныя грошы на ўсялякія дзяржаўныя праекты, каб потым на гэтых праектах лутаць. Wszedł mi do sypialni goły Łukaszenka. I doprawdy państwo pojęcia nie macie, jak facet wygląda, kiedy zdejmie gacie. Przyszedł, stanął w progu, gapi się i gapi, a w mojej sypialni wręcz kołchozem capi. Круто. Myślę, w rzeczy samej to jest Łukaszenka. Moje zdanie jest odwrotne. Так, ну право на оружие, я думаю, это база. Так. Неяк чат тухне, блядь, я адказваю на нейкую шизофренію. Давайте, мабыць, паспрабуем відос паглядзець. Там у нас акурат застаўся фрагмент відэа Смаўжа, які мы не даглядзелі. Давайте паспрабуем даглядзець. Калі хочаце глядзець нешта іншае, замаўляйце па другой. 3414 наш тайм-код. Во. Так. Відэа з каналу Смоўж. Называется «Правослаўе і відэагульня. Ад Бога натхнённай практыцы да сатана дзіцячых забавак. Тэалогіі гульняў». Вось тут я б, канешне, слова «практыцы» замяніў на «практыкі», але магчыма, я сам не шару. Так. Не ад практыцы, а ад практыкі ўсё ж таки. По-моему, так лепей. Так, a po czym poznałam po tej krwi na rękach. Что, блядь? A, po tej krwi na rękach zawołałam męża, popatrz, co za zbój. Nie dość, że mu wisi, jeszcze śmierdzi chuj. Охуенно. Там что, баба ебанулась, жаль, не Дорошенко. Замаўляйце Дарашэнку, калі хочаце Дарашэнку. Але пакуль што ў нас толькі Смоўж. Пакуль што толькі Смоўж. Давайте. Лесвіцы ўверх, амінаючы дэманаў і чытаючы мудрыя думкі. Гоначцы Тэтрыса па праваслаўнаму. О! І ўсе гэтыя прыклады яднае што? А менавіта адсутнасць смеласці да рэфлексіі над рэлігійна-дагматычным. Прытым ее залежнасць. Чым гульня менш закранае сферу дагматыкі, а там, кажам, мастацтва, тым яна апынаецца больш смелай. Ну і тое не дзіўна, рэфлексаваць над недагматычным не страшна, бо тут і ў ерась шанец упасть менш. Але існуе нейкая мяжа ў рэфлексіўнасці, па-за якую такія катэхізацыйныя праекты не ідуць. Але ідуць гульні з праваслаўным зместам, але які выкарыстоўваюцца не для навучання, а для сторітэлінга. І такія гульні ўжо з'яўляюцца даволі цікавымі, ды і аўдыторыя іх прымае, акрамя праваслаўных іерархаў. Такімі гульнямі з'яўляюцца два хорары румынскага паходжання: «Шэры світанак» і «Апошнія дні Лазара». А таксама рускі праект «Індыка». Яны вельмі моцна эксперыментуюць у візуале, дазваляюць сябе дадаваць элементы эзатэрыкі і псіхадэлу ў сваё апавяданне. Бля, дык пра пані Бажэну ёсць старонка на вікі. Рэальна? Секунду. А, ебать, польская поэтка и nauczycielka języka polskiego. Ёб вашу мать. Нарадзілася ў сям'і Чыслава Птака, жаўнера АК. Ну і героям слава, так бы мовіць. Круто, круто. Каго толькі не пабачыш на стрымах Маргінеза, шаноўнае спадарства. Ну, прывітанне вам ад беларускай дыяспоры, карацей, шаноўная Бажэна. Можаце заданаціць мне, дарэчы, вось падтрымаць праект, калі вы на сваіх паэтыцкіх справах зарабляеце шмат грошай, то можаце падзяліцца імі са мной па спасылках у апісанні стрыму. Вось, давайте далей глядзець відэа. А ты яе хацеў прагнаць са стрыму. І видишь, як я стара. Не, ну вам колькі атрымліваецца-то? 1952 год народжання. Так, ну гэта такі год сур'ёзны. Берутоўская моладзь. А Не, я не хацеў прагнаць са стрыму менавіта, то бок яна ж не парушае ніякіх правілаў. Я просто не зусім як бы разумею некаторыя паведамленні, якія яна мне піша. То бок мэта, з якой гэта ўсё пішацца, менавіта ў гэтым чаце. Часам нават крытыку актуальнага парадку дня. Так, «Шэры світанак» апавядае гісторыю англіканскага святара, які забіў выпадкова свайго прыемнага алтарніка сына, літаральна з'яўляецца праваслаўнай крытыкай цэлібатнага святарства, у межах якога святары не могуць будаваць здаровыя сем'і. «Апошнія дні Лазара» прапагандуе ідэі а-ля «пакладзі сэрца за бліжняга свайго», а таксама Не mam forsy, bo mam trzy dzieci i sześć wnuków. Ясно. Ну, я мог бы быть вашим сёмым унукам, ведаеце, Бажэна. Асуджае цягу да ведаў дзеля ведаў, што можа парадзіць ганарлівасць пры доступе да эзатэрычных таямніц. Цікавым таксама уяўляецца, што гульня, ідучы за ідэямі Паламы, ілюструе прасторы, дзе людзі дзейнічаюць з Богам, амаль як райскія, а рэгіёны, Богам пакінутыя, праз элементы біямасы і жахлівыя абамінацыі, што з'яўляецца Дарэчы, мне не вельмі падабаецца гэты тренд на сучасныя гульні, што яны ўсе выглядаюць як інтэрактыўнае кіно. Я зараз кажу не пра той тып кіно, як у RDR 2 ці там гульнях Telltale Games, а хутчэй пра тое, што гульні зрабіліся проста дэкарацыямі нейкімі, над якімі сапраўды досыць сур'ёзна працуюць, а пры гэтым займацца там няма чым, акрамя як шпацырам. То бок гэта літаральна, блядь, гульні пра шпацыр, дзе ты просто ходзіш, бродзіш, і дзе, ну, асноўная задача аўтара стаіць у тым, каб намаляваць прыгожае абсталяванне, нешта такое атмасфернае. А, по-моему, гэта ўжо не зусім жанр гульні, гэта хутчэй просто, ну, своеасаблівы жанр кіно, калі ўжо. З'яўляецца бруталізацыяй праваслаўнага разумення граху. Падобнае, дарэчы, прасочваецца і ў «Шэрым світанку». Індыка з'яўляецца гісторыяй траўмаванай дзяўчыны, якая спрабавала знайсці ў манаскім жыцці прастору, О, гэта была тая самая дзяўчынка, якую раздавіла. дзе можна літаральна нафарміць поінтаў веры для таго, каб атрымаць збаўленне за свае грахі. Але пагоня за гэтымі поінтамі вядзе толькі да яшчэ большага трапляння ў грэх і, як следства, ў трагедыю. Тым самым Індыка крытыкуе гейміфікацыю рэлігіі і пошук праз яе збаўлення па факту дзеяў, а не веры. Ну і інстытут А верш чытаў еще Лукашэнца картофлю? Я толькі вось тыя, што ў чаце былі, чытаў. Ну, я думаю, ты гэта чула. Вы, што вы, Бажэна, гэта чулі. якія карыстаюцца Пані або спадарыня, як ужо каму больш падабаецца. такой гейміфікацыі. І тут мы бачым, гэтыя гульні вельмі рэфлексіўны, але не ў тэмах, якія тычацца дагматыкі. Яны рэфлексуюць над духоўнасцю, паказваючы яе ў новых фарбах, што робіць іх добрымі гульнямі, хаця не без спрэчак. Але існуюць гульні, якія яшчэ больш дазваляюць сябе гуляцца з праваслаўнай эстэтыкай і сэнсамі. Але яны яшчэ менш Сабе. кранаюць нейкіх сэнсавых поляў рэлігійнай традыцыі, з якой яны ўзаемадзейнічаюць. Тым самым яны з'яўляюцца ці сцёбам над актуальнымі гістарычнымі падзеямі з жыцця веруючых, як гульня «Не пускай Пусі Райот у храм», ці цалкам выдуманымі гісторыямі, дзе ад праваслаўя толькі візуальны стыль, як у Heaven Taker. А Божэна, не пані, а што, спадарыня? Літаральна спадарыня Бажэна. Ну, гэта цікава. То бок вы, атрымліваецца, мужик духа. Апошняя, з'яўляючыся пераробкай Хелтейкера на праваслаўны манер, пазіцыянавалася як замена пратэстанцкім адукацыйным праграмам, хаця яна сама па сабе веры не учыць. Чымсьці сярэднім паміж такой татальнай гульнёй і наратывам унутры традыцыі з'яўляецца рускі праект «Чорная кніга». Гэта ралявая гульня прапаноўвае аля казачную гісторыю ў сусвеце, дзе праваслаўна і фіна-угорскія міфалогіі суіснуюць, але працэдуральная рыторыка Ну, чыста пан і спадар. гульні, нягледзячы на чатыры магчымыя канцоўкі, схіляе гульца да фармавання пазіцыі, адпавядаючы праваслаўнай этыцы. Наратыў кнігі разварочваецца вакол Васілісы, каханы хлопец, які з-за чаго яна трапляе ў адчай, а пасля пад уплыў свайго дзеда, што вучыць яе чорнай магіі і прапановы спусціцца ў пекла да сатаны на паклон, каб папрасіць таго уваскрасіць пацанёнка. Што з гэтага атрымаецца, залежыць ад гульца і яго маральных выбараў. Тым самым складваецца даволі відавочная тыпалогія. Існуюць дагматычна нерэфлексіўныя гульні, існуюць недагматычна і нерэфлексіўныя гульні, а таксама унутрытрадыцыйныя недагматычныя рэфлексіўныя гульні і пазатрадыцыйныя недагматычныя рэфлексіўныя гульні. Не ўпісваюцца ў гэту катэгарызацыю гульні амерыканскага распрацоўшчыка студыі Святога Ігнація, якая спрабуе рабіць Не ведаю, мне здаецца, Смоўж тут абмінае іншую такую праваслаўную гульню, як Call of Cthulhu. серыю кароткіх адвенчураў, прысвечаных жыццям З якego białoruskiego miasta jesteś? Jestem z Witebska. святых Сінаксерыён. Прытым яны плануюць рабіць і экшн RPG па дзеям апостальскім і жыццям асобным, напрыклад, Міколы Цудатворца ці Патрыка Ірландскага. Але чаму не ўпісваецца? Бо яны бяруць не дагматычны, але і не вельмі любячы флексію матэрыял, прапануюць пераказ гісторыяў з шэрагам гульнявых дапушчэнняў. І пры ўсім гэтым аўдыторыі абмежаваны гэтыя прадукты заходзяць. Прыкладна такую залатую сярэдзіну тыя, хто нешта ў гульнях сярод святароў разумець, хацелі бы бачыць. На ўскрайняк унутрытрадыцыйнай недагматычнай рэфлексіўныя гульні. Таму у той жа Расіі, калі пачалася інтэграцыя рускіх традыцыйных каштоўнасцяў ва ўсе медыа, біскупы некалькі разоў агалошвалі тое, што будуць стварацца праваслаўныя блокбастары. Але далей заяваў справа не пайшла. Таму Пачакайце, а як же фільм «Защитники»? Можа быць, і лепей, бо там такія праекты планаваліся. Нейкі праваслаўны праект пра бітву Барадзіна з невядомым зместам. Ці гульня, Вельмі праваслаўна, так. дзе мы ў якасці біскупа Мікалая павінны заснаваць у Канстанцінополе рускую мітраполію і пераканаць Бармалея, то бок скаверканага Ажно сапелька з носу паляцела. патрыярха Варфаламея, прыняць наш амафор і тытул біскупа Златарожскага. Пры ўсім гэтым у Расіі ўсё ж такі нядаўна Блять, біскупы златарожскія, плюс у чат. пачалі рабіць нейкі праваслаўны дыска-элізіум «Лесвіца ў неба». На першую частку гэтай лічбавай паігрулькі ў жанры візуальная навелла далі ў канцы 25 -го года ажно 265 тысяч баксаў дзяржаўных грошай, а зверху плануецца накінуць яшчэ 132 тысячы. Праект будзе рабіцца на Юніці нейкай ноунэйм канторы. Таму у меня ёсць адчуванне, што нават калі нешта і рэлізнецца, то гэта будзе хохмай. Та і шчыра не думаю, што нехта будзе пакрыўджаны. Бо Гэта будзе хохлай. як я думаю, іерархія цвяроза адзначае сваю канкурэнтназдольнасць на гэтым вялікім рынку. Дакладнее, адсутнасць гэтай канкурэнтназдольнасці. Адукацыйныя праграмы канца нулявых, як бачым, нікому патрэбныя не былі, а сёння рабіць нешта такое цяжка, бо канкураваць з мільярдам пратэстанцкіх такіх праграмак цяжка. Раўна як і выдаць нешта больш сур'ёзнае для аўдыторыі, якая збольшага ў лічбавай прасторы рэфлексіўна адпачывае, а не грызе граніт тэалогіі. Таму і акцэнт робіцца не на лічбе, а на аналагавых гульнях, асабліва на столках для зусім маленькіх. Тое танна, разумела, та і менш пужае кансерватыўна наладаваных людзёў. І, што важна, эфектыўна знаёміць ужо з маленства з ісцінай. Таму мы бясконца можам прыгадваць у Дарэчы, цікава, ці можна ісціну у рамках беларускай мовы перакладаць проста як «праўда». палеміцы з Бок пазнаваць праўду. кансерватыўнымі бародамі ў падрасніках нейкага Александра Кухту, што з маргіналам ката ў танк Ну, прынамсі, у польскай мове, по-моему, гэта так і ужываецца. на стрыме, ці Саву Мажуку, што пазітыўна адгукаўся аб францысканцах, што шпіляць у прыстаўку. Прыгадаць магу і даволі камплементарнага да гульняў Паўла Астроўскага, што ўспрымаў іх як сродак камунікацыі. Астроўскага? Я думаў, ён памёр яшчэ ў 20 стагоддзі, тыпу пасля таго, як стварыў БЦР. У межах сям'і. Ці нават Ахлабысціна, што катаў у Постал і Ваху. О, праўда, ладно, апошні гэта не аўтарытэт, калі што. Да ладно. Таму, пакуль царкоўную палітыку Гойда! да гульняў вызначае большасць, што ўспрымае лічбавыя гульні, дай бажа, як дзіцячую забаўку па навучанню ў веры, калі не проста як нешта грахоўна, мы будзем і далей мець справу з копіямі навучальных карцянак у лічбе. Такім чынам, мы зноў на гэтым канале з'яўляемся сведкамі сітуацыі, калі ў якасці сапраўднай ісціны большасцю прадстаўнікоў аднаго духоўна-ідэалагічнага інстытута прасоўваецца ідэя, якая не з'яўляецца гэткай. Але варта адзначыць, што гэта ідэя з'яўляецца Можа, ісціна існасць? Ну, існасць гэта нібыта слова, якое адносіцца да існавання, а не да праўды, не да ісціны. То існасць гэта як сутнасць. Współpracowałam że szkołą w Wołkowysku. Kończę książkę, w której opisuję swoją podróż po Białorusi. Religia w szkołach nigdy nie była obowiązkowa. W Rosji, gdzie likwidowano cerkwie, teraz krzyżyki. Не ведаю, мне мае знаёмыя палякі казалі, што гэта быў абавязковы прадмет у школе. адным з прымальных Магчыма, я сапраўды памыляюся. варыянтаў асэнсавання феномена, які не з'яўляецца Давайте запытаемся у інтэрнэце. Czy religia jest przedmiotem obowiązkowym? Nie jest. Okej. Магчыма, маім знаёмым іхнія бацькі сказалі, што гэта абавязкова, і таму яны і хадзілі. А, тут ёсць выбар, карацей, паміж рэлігіяй і этыкай. Блять, ну і хуйня. По-моему, лепей хадзіць на рэлігію. Этыка — гэта тая яшчэ залупа. Мылішся. Ну так, апынулася, што так. Не, гэта памылка, гэта памылка. То бок я-то ў прынцыпе супраць школьнай адукацыі, але калі ўжо павінны быць нейкія абавязковыя прадметы ў школе, то рэлігія павінна быць сярод іх. Я не бачу прычынаў, чаму б не. То бок, ну, жывем у рэлігійным грамадстве і з вялікім уплывам хрысціянскай культуры. З якога хуя, напрыклад, нам ведаць пра геаграфію нашай краіны важней, чым ведаць пра яе рэлігійныя установкі? Этыка есть цікава. Не, этыка есть. Этыка, яна ўся палягае на тым, што ты калі будуеш нейкую этычную сістэму, то робіш выгляд, што у аснове яе не ляжыць нейкая нерацыянальная догма, нейкая нерацыянальная установка. То бок гэта хаваецца і робіцца выгляд, што для ўсіх гэта павінна быць відавочна, што гэта этычная сістэма найбольш, не ведаю, адпавядае чалавечай прыродзе. Вось, напрыклад, як з біяэтыкай, якая ўся абапіраецца на тое, што боль — гэта дрэнна. Адчуваць боль — гэта хуёва. Значыць, нам трэба пашырыць правы людзей на правы жывёлаў, таму што яны таксама адчуваюць боль. Чаму менавіта на гэтай аснове мы будуем наше стаўленне да жывёлы? Хуй ведае, просто так. Але ў велізарнай колькасці людзей гэта пытанне не выклікае. Też jest у wszystkich religiach etyka. Не, ну, у першую чаргу яна павінна быць пра каталіцызм. Разумееш? У каталіцкай Польшчы. З'яўляецца дагматычна зацверджаным, але быў дастаткова прыдатным у пэўны гістарычны момант. Проста, як яно часам бывае, Нягледзячы на тое, ці ты каталік, ці не, гэта карысна ведаць. Карысна ведаць, як унутры сябе збудаванае каталіцтва. Замацавалася ўжо ад звычцы. Але Няма сэнсу, жывучы ў Польшчы, вывучаць які-небудзь будызм, вывучаць іслам. Хаця тэндэнцыі такія маюцца, як бы, што сэнс потихонечку з'яўляецца, але пакуль што гэта не актуальна. А вось хрысціянства ведаць, асабліва каталіцызм, гэта карысна. Як мне здаецца, сённяшняе прасоўванне царкоўным калектыўным несвядомым заходне-сярэднявечных канцэпцыяў гульні як дзіцячага і шкоднага для дарослых з'яўляецца небяспечным для самой царквы. Царквы, прадстаўнікі якой заўсёды выкарыстоўвалі найбольш актуальныя сродкі масавай камунікацыі для распаўсюду сваіх ідэяў. Але я не заклікаю вас вяртацца да безумоўнага аптымізму айцоў антычнасці, бо адмаўляць вынікі лічбавай сацыялогіі і этнаграфіі было бы глупым. Але іх трэба прымаць да ведама, бо менавіта тады мы прыйдзем да ідэі стварэння дыскусійных відэагульняў, якія можна будзе абмяркоўваць са сваім духаўніком. Бо, як лічыць Сара Боуман, добрая гульня тая, якая пакідае за сабой шмат думак, а ўплывае яна тады, калі ёсць з кім гэтыя думкі абмеркаваць. Таму давайте і мы з вами будзем абмяркоўваць наш агульны досвед ад гэтага відэаматэрыялу разам. Каб не згубіцца, заклікаю вас да падпісцы на гэты канал, а таксама на свой тэлеграм. Да падпіскі. А каб яшчэ больш людзей дазнавалася пра нашае маленькае Да падпіскі. кам'юніці і прыядналася, заклікаю вас да ацэнкі і распаўсюду гэтага матэрыялу. А калі вы захочаце мне аддзячыць, то можаце разглядаць розныя варыянты платнай падпісы на Патрыёне ці функцыю аднаразовага данату на BuyMeACoffee. Вашы ахвяраванні так ці інакш будуць падтрымліваць мяне і коцікаў сытымі, а значыць, і стабільны выхад кантэнту таксама. А на гэтым на сёння ўсё. Таму беражыце сябе, а я папоўз па сваім смаўжыным справам. Да сустрэчы! Вось і паглядзелі. Падпісвайцеся на канал Смоуш, глядзіце відосы. Такая рэкляма на колькі там, на 10 чалавек. Так, Шаўе. Акурат тая песня, якую варта паслухаць адразу пасля гэтага відэа. Так. Ну, паглядзелі мы ўсе відосы з вами. Усе чэргі пустыя. Абсалютна ўсе. То бок я адбіў усе вашыя замовы. У нулявую чаргу не пайду, таму давайте паспрабуем з вами падняць канфу. Блять, так. Тик, тик. Он слишком добрый и чистый человек, когда он на экране, из меня демоны лезут. Гэта называется понос. Моя цурка католичка, а сын не. Друга цурка в Швейцарии, и ей вяра для мне дивна. Что там? Швайцары іслам? Я чуў пра тое, што ў Швейцарыі ўжо мігрантаў больш, чым у Польшчы. Это пиздец. Так, тик, тик и тик. А хто-небудзь стрыміць наогул зараз? Так. Не, з нашых ніхто. Хаця секунду, секунду. Яшчэ одно месца праверыць. Крутой белый. О, Дазайн стрыміць. У Дазайна стрым. Дазайн, го да нас. Гоу канфу. Смоуш піша, што праз гадзіну можна. Здароў, у цябе дупа зносная? Не. И gdyby mnie nie było, to chujnia tylko 11 osób. Nie, nie islam. Dzieci chrzczone, ale do kościoła nie chodzą. Так. Не, дык 11 асобаў гэта не тое, каб мала для майго каналу. Ну, то бок гэта малавата, апошнім часам нейкі спад ідзе зацікаўленасці ў маім кантэнце. Не ведаю, з чым гэта звязана. Але, ну, в прынцыпе, гэта не настолькі нізка, каб панікаваць. Такое бывало ўжо. Але папярэдні месяц сапраўды па праглядах і данатах быў нашмат лепей. Так. Карацей, я думаю, што нам трэба падрубаць ферму. Іначай мы не абыдземся. Чат мёртвы, фактычна. Відосаў няма, данатаў няма. Гэта азначае, што мы пераходзім у рэжым фермы. Так. МБ будзе канфа, але пакуль што ніхто не зайшоў. О, дазайн піша, што хвілінаў праз 20 будзе. Гэта добра. Гэта добра. Акурат можна будзе параспытваць пра Чэхію, пра Казахстан. Таму рыхтуйце свае пытаннічкі. А, дарэчы, тут яшчэ трэба паінвайтаць людзей. Так. Invite to voice, invite to voice. Бац. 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 Вось, у прынцыпе, усіх запрасіў. Так, я яшчэ на хвілінку адыйду, таму пасядзіце пакуль. Папердзіце. Толькі шышку не драчыце. Зараз. Так, ну што ж, пагналі ў ферму. Пішыце ў чат, задавайце свае пытанні, прапануйце тэмы для дыскусіі. Відэа ў нас не засталося, таму будзем проста сядзець і тупіць у ферме ў дыскордзе. Так, дзе гэта была хуйня? А, вось. Во. Даўненька мы не гуляліся у гэты цуд прыроды. Як казала наша возьме, гэта вось мой інтэлектуальны ўзровень. Сапраўды. Я з ёй салідарны. Абсалютна. Так. Наш інтэлектуальны ўзровень — гэта Олег Фрэн. Ну, ваш так. Неверагодная гульня насамрэч, яна вельмі зацягвае. Як наркотык. Так. Так. Если думаешь, что тупой, просто вспомни, что кто-то на серьезке разговаривает с Френом в реале и дает ему пизды. Да гэта спецыяльна быў напад, арганізаваны ФСБ, ФБР і СВО, каб забіць нашага правадыра. Але ён не здаўся, ён задавіў іх танкам. Адбіўся. Адбіўся такі. О. Сюды. Так. Ну, не ведаю, по-моему, мы з Олегом Френом цалкам сур'ёзна размаўлялі на папярэднім стрыме. Толькі мне гэтая размова так сабе падабалася. Так, о, сюды можна. Каб была пяцёрачка. Пяцёрачка. Так, что тут трэба для гэтай хуйні? Малаткі, кирпичи. Нейкі хуйні з дошкамі. Сюда давайте. Так. Стрэліла камнем, як з камавіка. Пад ціскам. Так. Кароўкі бракуе. Сюды. Так, ну, па 5 ужо не атрымаецца злучаць, таму давайте паспрабуем попусціцца. І злучаць па 4 хаця б і па 3. Так. Сюды. Сюды. Вось. Так. Я воспринимаю Олега как фрика и не жду от него какого-то разумного объяснения его поведения. Поэтому для меня спрашивать в real life — это такое же фричество. Не ведаю, на яго напалі агенты. Я не разумею, навошта ты гэта пераводзіш у сферу таго, што яго тыпу проста за словы ягоныя пабілі. Не, гэта менавіта што агентурная справа была. Агенты КДБ сабраліся і адпіздзілі нашага хлопчыка. Адпіздзіць можна і фрыка, як бы гэта не апраўдоўвае іхняга ўчынку. То бок, ну, я маю на ўвазе, што тое, што ён фрык, не азначае, што яго не пабілі агенты КДБ. Мабыць, ім не спадабаўся ягоны кантэнт. Ну, чыста эстэтычна. Не, вось мінус гэтай фермы, ён заключаецца ў тым, што кожны раз ўсё менш і менш паспяваеш зрабіць на ёй. То бок ты проста потым сядзіш і чакаеш, пакуль табе дадуць яшчэ рэсурсаў. Это хуйня. Так. Бля, і там два таких трэба камяні, правильно? Так, ебать, тут шмат трэба для пачынкі. Неадэкватныя вымаганні. По-моему, гульня была недастаткова добра збалансаваная. А можна задарма ўзяць яшчэ скрыняў. О, да Лізы, да Лізачкі едем. Прывітанне, Ліза. Ой, якая ферма ў цябе. Ай-яй-яй. Всё. Грошы не забраць, на жаль. Я лічу, Ліза павінна прадаць мне сваю ферму. Яна і так ёй не карыстаецца, не сочыць за ёй. Гэта безадказна. Так. Алё. Алё, прывітанне. Ты Прывітанне. займаешся галоўнай актыўнасцю стрыма, я гляджу. Так. Толькі што наведаў твою ферму і сказаў, што ты павінна мне яе прадаць. Я прадаю. Прадаю. Прадаю ферму. За... Блин, я нават не ведаю, якая вартая цена. Колькі каштуюць фермы нынча? Можаш аддаць мне Алега, і як бы на гэтым парашаем. Калі б я яго трымала, гэта было б іншае пытанне. Гэта было б цікавей, так, як у якасці кантэнту. Жорстка. Што новага у вас тут? Да, у прынцыпе, ўсё па-старому. У мяне скончыліся відэа на прагляд. І я вырашыў падрубіць канфу, але пакуль што далучылася толькі ты. Да, это я час. Зразумела. Колькі артыкулаў Нашай Нівы выйшла пра твае стрымы? У меня галоўная А тэма. яны пакуль што мяне ігнораць. Пры тым, што я заўважаю, што пра мяне ведае амаль кожны, блядь, беларус, нават медыйны. І пры гэтым яны мяне патаемна хейцяць там усе, асабліва на Еўрарадыё. Яны робяць выгляд, што мяне не існуе. Што, ты хочаш, каб табе арганізавалі эфір на Еўрарадыё? На Не, нацыянальнай я вось не хачу на Еўрарадыё ніякіх эфіраў. Просто гэта забаўна збоку выглядае. Блин, мне падаецца, што крутая ідэя засунуць цябе на эфір. О, новая аватарка. Дару. О, старая аватарка, прывітанне. Прывітанне. Что вы тут фермерите? А што? Фермерите? Я фермерлю, так, а Ліза, яна зусім безадказна ставіцца да сваёй да свайго Я хочу фермерскага прадаць абавязку. ферму. Я хочу прадаць ферму, але мы не прыдумалі кошт. Можаш дапамагчы, ты якраз рыначнік. Бескаштоўная ферма ад Лізы. Не. Ліза, а ты рыначніца? Купляйте за вельмі дорага. Я рыначнік. Просто калі ты не рыначніца, то ты можаш мне просто аддаць яе. Не, я жорсткая рыначніца, чувак. Трэба прыдумаць кошт. Я паглядзеў гэтат недавно кароткае відэа, як на, блять, что на России гэтат доставки, як Аллегро только, а на Авито девки продают свои, ну, поношенные гэтыя шкарпэткі. Карпеткі. Ліза, не думала аб такой мадэлі заробку? Я не... Ага, маргінез як першы гэтат. Не, гэта, я думаю, трэба ўнесці ў вішліст Олега Фрэна просто. Разам з Дакімакурай. У Расею доўга будзе ехаць, я не ведаю, ці ў Польшчы ёсць попыт на такія развагі. Ой, ты Мне б здаецца, здзівілася. Нахуя табе Польша дакладна? Можа, гэтат Амазон выходзі адразу на міжнародны рынок. Я разумею, але, ну, мне падаецца, што, ну, па-першае, я не ўпэўненая, што можна такое на Амазоне прадаваць чамусьці. Па-другое, мне падаецца, што ўсё ж такі гэта такая азіяцкая трохі тэма, не нешта. Я вось не ведаю, ці у Дык сёння ўсе еўрапейцы анімешнікі, таму як бы межы гэтыя сціраюцца паціхоньку. Ну так, ну, не, можа быць, але звычайна, калі ёсць нейкае вычварэнца, то хутчэй сяго шукай гэтат, што яно ёсць у азіятаў. Я давно зрабіў такую выснову. То бок Олегу трэба зарабляць на азіятах, ты лічыш? Господи. Мне падаецца, што Олег такі чалавек, што хутчэй азіяты на ім заробяць. А ты думаеш, яшчэ не? Ну так, платформа TikTok. Ліза, что, Ну, дарэчы, что так. гэта на беларускай апазіцыйнай прасторы? Я, дарэчы, Бывае. глядзеў стрым Лізы нядаўні. Мне вельмі спадабалася, толькі вось мінус вушы, як бы, Ліза, табе трэба нешта зрабіць са сваімі алертамі. Бля, я так там праблема ў тым, што увогуле нельга наладаваць гучнасць гэтага. Я спрабавала, і чамусьці ў Buy Me Coffee увогуле гэта нельга зрабіць. Жесть. Трэба прыдумаць проста іншы гук. Так, што новага? Вось я зрабіла стрым, «Наша Ніва» выпусціла тры артыкулы. Вось я буду Ну гэта, слухай, гэта дасягненне, улічваючы, як бы, вось ведаеш, памеры маіх стрымоў, памеры тваіх стрымоў, і пра цябе тры артыкулы, а пра мяне ноль. Як так? Блин, ну, Так? Каму А, ты в сэнсе- праплаціла, Ліза? Дзе, пачакай, я не зразумел. Ты з-за таго, что ты праводзіла стрым, «Наша піва» написала тры артыкулы? Так. Ну, Я просто думал, так ты просто так пизданула, что типа, а яшчэ «Наша Ніва» тры артыкулы выпусціла, типа, ну там, нейку Про мой стрым, про мой Охуенно. стрым. А что, блядь, что там такого? Ну-ка, блядь, придется его глядеть, да? Да мяне на стрым завітаў Іван Краўцоў. Яго заўсёды Блядь, а гэта хто? меркаванне. Іван Краўцоў, ты не ведаеш? Вау, гэта вау. Нет, блядь, Это Лиза, я всех, сука, ведаю. Я ведаю, блядь, Лукашенко и Поздняка. Вось гэта Іван Гэта, Краўцоў, гэта цэнтрысцкі варыянт, карацей, паміж Лукашенко Не, і Пазняком. Дарэчы, можа быць. Але ну, Іван такі, ён з каманды Бабарыка, ён агулам у 20-м годзе вось рабіў гэтую вялікую кампанію. Он быў там ці то кіраўніком штаба, ці што такое, не памятаю. Зараз ён у фракцыі «Наступ», у каардынацыйнай радзе, гэта першае. Другое, у яго заўсёды вельмі зараджанае меркаванне, то бок што б ні сказаў Іван Краўцоў, яго за гэта будуць ненавідзець. Ну, вось самую добрую думку прадстаў, тыпу, «Я люблю маму», і все такія: «Блядь, ты чё, охуел любить мать?» Такое нельга, карацей, казаць, калі ты Іван Краўцоў. Вось, і он прыйшоў да мяне на стрым і так і прайшоўся па ўсіх, нават па Бабарыку прайшоўся, што, канешне, у «Нашай Нівы» выклікала пэўны імпэт, так, то бок яны, я думаю, што у іх была ў рэдакцыі размова, тыпу: «Бля, нам што, трэба неяк пахваліць Івана Краўцова», але, ну, не атрымалася, яны просто засралі ўсіх. Вось, ну, вось такі стрым. А напрыканцы ён сказаў, каб мы ўсе менш ужывалі кантэнту і больш чыталі грунтоўнай літаратуры. Я б так сказала, что все все. Так, а ён ведае, што кнігі для быдла? Ну вось бачыш, ён іншага меркавання, як я і казала. Іван, ну, то бок з Іваном Краўцовым не згодна абсалютна ніхто ні ў якім пытанні. То бок Іван Краўцоў кажа: «Чытайце кніжкі», усе такія: «Бля, кнігі для быдла». Так пачакай, а чаму ты не чытаеш «Правы кут»? Так а нахуя? Всё, Ты, есть. блядь, не, ну літаральна Шапенгауэр яшчэ казаў, што толькі чмоні лезуць за думкамі ў кнігі, нармальныя хлопцы і дзецюкі, яны да ўсяго даходзяць сваім розумам. Так Яшчэ чаму ты хтось не лезеш у са кнігі? Вось у мяне заканамернае пытанне. Пачакай, яшчэ хтось з старажытных грэкаў таксама крытыкаваў гэтат чытанне, што ты патрэба ўсё атрымаць у галаве. Не мець чытанне, добрую пісьмо, памяць. пісьмо, ты блытаеш. Пісьмо, таму што калі А, ты ну- пішаш, так, калі ты записываешь свае думкі, ты не практыкуеш памяць. Да. Ну, атрымліваецца, што чытаць, калі чытаць кнігі для лахоў, то пісаць Для кнігі быдла. гэта ўвогуле гніцтва, паганства. Не. Ты пісаць норм. А, блядь, ну пісьмо ж таксама. Ну. Замест таго, каб в галаве ўсё трымаць. Ну да. Не, да, лепей, окей. ведаеце, як ведаеце, лепей сабе такога Стрымы спецыяльнага праводзіць. хлопчыка прыдбаць, які будзе за цябе пісаць кнігі і прадаваць іх потым. Это реально круто. Я думаю, З кем? што гэта будучыня Олега. Так, вось у нас спецыяліст по Олегу далучыўся. Прывітанне. Всем привет. Дзед. Всем привет. Прывітанне. Прывітанне, прывітанне, господа. Сейчас будет вебочка. Потому что на стриме даже вас не видно. Так, а Олега здесь нету, да? Ну, Олега пакуль няма. што не, але Я магчыма, думаю, ён што прыйдзе. ў блэк-лісце. А, ён не ў блэк-лісце, я думала, што Не, всё, не, пасварылі. не, Блядь, ён ну-ка можа рискни, зайсці, ну-ка я рискни, просто блядь. я просто не клікаў яго. Это. Лиза, уважаемая, вы из какого города? Так. Вы из Варшавы? Не, я з Познані. А, ну, это Польша, да? Это Польша, так. Блять, будешь А на Польша? Олега пиздеть, мне до тебя доехать как нехуй, понимаешь? Я, бля, на поезд сяду, мне часа 3 ехать. Нават Олегу да мяне, як плануецца, даехаць вельмі проста. Я один раз спужалася. Ну, калі першы раз ён прыехаў. Але другі раз прыехала, ўжо не пужалася. Габітуацыя адбылася, прывыканне, так. Олегу нужно поучить нашим восточным мудростям. Как правильно Як соблазнить женщин, блядь. мужчыну ці? Ну, в том числе. Ага. Не, ну ему-то не надо, как бы он объект соблазнения. Не дорос еще. Так. Блять, а почему я вас не вижу? А ты А, стрыміш? Я стримлю, можете Мгм. Поздороваться с господами. Добры Зрителями. вечар усім. Скажи Алға, Казахстан. Алға, Казахстан. Уважаю, уважаю. Теперь у тебя. А хто такі гэтат Георгій, чым ён знакаміт? Слава дазайну ў складзе Казахстану, карацей. База. Ну, я дед дизайн, я сделал несколько известных видосов про всякую философскую хуету. И пару раз с известными людьми постримил. Вот и все. Так. Гэта правый угол, он лібертарыянец. І все. Ні з кім не стрыміў, только А, ну со мной. Сэнсе, ні з кім не Ну, а камендант? Так гэта не стрымы, гэта падкасты. А, блядь, ну да, сапраўды. Я комендант. Переверну. Блять, Так а ты гэта ты з Казахстана ці што? Ну, А, Табек? Когда-то был. А, у меня был стрим с дочкой Арона Табека. Буквально в апреле. Типа я с ней общаюсь. Вот. А господин, вы откуда, рыночник? Ну, мы все тут польские. А. Ну, Дед Дазайн и историки уничтожают казахских коммунистов Красная Юрта, защищая Алаш Орду. Да, это А ты Мадижана ведаешь? Я с Мадижаном стримил дважды. Не, ладно, пижу один раз. Один раз мне заказали его стрим с Оскаром, а второй раз я был в конфе с Оскаром и с ним. Как бы он типа СД, и нижний интернетовской сей всего движа нашего. И этот чувак, он прославился тем, что, ну, он просто во все двери хуярится. Ну, блядь, Мадижан? в жизни, наверное, тоже. Ну, типа, это очень пробивной чувак, который получает огромное удовольствие от того, чтобы на всякую публику выступать. Но у него большая проблема, то, что он, ну, не разговаривает тупо. Типа, ему, чтобы реплику одну завершить, нужна около минуты в среднем. Но потом произошло великая такая любовь, великая дружба, после которой можно поверить во все человеческое. В одном из чатов был парень с звездой Давида на аватарке. Зовут его Давид тоже. И он родом из Израиля. И он очень проникся к симпатии к этому Мадижану. И с тех пор они такие вот друзья, не разлей вода, и везде стримят вместе. Он работает его переводчиком. Ну, как такой единственный человек, который нахуй понимает, что он несет, блядь. Ну, не этот, не один. Я просто ведаю Мадижана з чату, таму ты кажаш про Інгвара. Але ён не з гэтат, ён не з Ізраіля, ён з России, Серьезно? Блядь. А, сука. Ну да. Ладно, все, можете забыть всех. Але Хорошо, ён всё, появился. Ён быў гэтым. Ну, ён типа расеец, але я забыл не з Інгушэці, ну штосьці нешта такое, і ён вышукаў сабе карані габрэйскія і такі: «А, ну все, я, бля, габрэец», а дагэтуль ён быў рунатам. Ну, таким памяркоўным. Ну, слушай, каждый из нас через такое проходил. Не. Больш за ўсіх Ліза з маркінезам. Асабліва Ліза, вось яна рунат, просто ажно па абліччы бачна. Такая ж, як вось дазайн, дарэчы, так. Бля, я забыл, где я нахожусь. А цябе параўноўвалі этот... Блять, я забыл, з кім. Ну, паспрабуй. Параўнай. Чё нахуй? Типа, по обрезание или чё? Я не понимаю. Не, параўнай — гэта тыпу сравни. Что? Так срав чи ні? Бля, мне падаецца, што пасля такога дакладна ў блэкліст трапляюць. Пасля чаго? Секунду, я... Всё, а я не буду гэта паўтараць. Все згубіў, блядь. Я не буду гэта паўтараць. Я просто, у мяне ферма, ну, зразумейце, як бы я не магу Ну так. за ўсім усачыць. Блин, тут такія сумныя гульні, гэта жесть. Не ведаю, ферма, по-моему, найлепшая. Так. Дарэчы, як там у Чэхіі, як там у Празе? Так, мы цябе не чуем О, чамусьці, Божа. Дазайн. О боже. So, Мгм. Вось і Олег, як і прасілі. Меня ликвидировали этим. Бля, господи. Стыдно, забыл название чешских спецслужб. О, Олег, здорово! Олег! Олег, Олег, привет! Олег, Олег памыўся, паглядзіце на Олег, яго. Олег, Олег, скажи привет. Олег, подожди. Я подожди. Олег. Вітаю, вітаю! Вітаю, вітаю, Олег, блядь. Здорово, слушай. Ой, у Олега За твое Олега здоровье, новый родное. За твое здоровье. Ой, блядь, трэба ферму карацей вырубаць і дэманстраваць вебкі, секунду. Ой, блядь. А, блядь, Да так не, не выводишь. Не, я блядь. дэманструю, просто там была міні-вебка, але цяпер трэба на О, максу. Олег, а што змянілася? Што у тебя за новая палітычная ідэнтычнасць такая? Я вырашыў, нам патрэбна, у нас няма, скажем так, правых адкрытых медійных дзеячаў. Я вырашыў быць А как же правым. я? А пры чым Максимально медійным. Блядь, что ты будешь делать? А пры чым, блядь? Бля. Олег, я пра сцяг. Да, блядь, гэта не сцяг. Сцяг у тебя на фоне, сцяг. Еўрапейскі Гэта новае нешта, гэта нешта новае ў тваім лоры. То бок твоя гэта фрызура, гэта ўсе ведаюць. Так. Што са сцягам? Олег. Чаму такі сцяг? Гэта Еўрапейскі сцяг? Саюз. Гэта добра, што гэта ты еўрапейскі хаўрус. Олег, твой магчымы ўклад у развіццё правага руху публічнага — гэта пачаць тапіць за левых, блядь. Я цябе запэўніваю. Прабач. Прабач. Не, Я, дарэчы, левы цяпер. Я, калі Послухай. хто не ведаў, я цяпер левы, тыпу, База. афіцыйна. Я адзіны чалавек, адзін, у мяне 3 мільёна праглядаў за 28 Давайте я таксама достану свой рэквізіт, секундочку. Процентов Беларуси, я кажу про 27 братов, где я кажу за то, что Берестейская крепость была тюрьмой НКВД номер 23, где я кажу, что Катынь — это белорусская трагедия, что Мгм. Хатынь спалили белорусские коллаборанты, то, что я кажу, что калі Ты дадавал, что Хатынь — гэта было заебись? Что ты кажешь? Олег, а ты в курсе, что Хатынь и Катынь — это разные вещи? Я ведаю. Я кажу, что Хатынь — это проект КГБ, ну, К поделить одну трагедию другой. Умен, умен парень. Не слухай, В этом ёсць Катынь почал... сцяга? Что? А, всё, нет, это я маргінезу. А Катынскую трагедию зрабілі ў 40-х годах, а вскрыли ее при Немеччине, при немецкой оккупации в 43-м або 44-м году. Умен, парень, слушай, погоди, погоди секунду. А в каком году Вторая мировая началась? В 39-м. В 41-м, соси. Охуенно, блядь. Не, яго, конечно, можна было бы пад'ебаць на гэтым, але ён, ты можа, не ведаеш, ён хойшчык, блядь. На такую хуйню яны не павядуць. Слухай, Ну, так. скажи это пытанне, а там есть сценарий другой мировой, ну, другой сусветной. А калі тот сценарий не ў 41-м, а 39-м годзе, и Так другая и чё? сусветная пачалась у 39-м годзе, а ў 41-м пачаўся напад 22 на Советский Союз. Июня в 4 часа утра без объявления Паскаль, войны Паскаль. немцы вводят Ну, войска. з цябе такі Советский сабе Союз. левітан. Да. Это правда. Для беларусаў Другая сусветная пачалась у 39 году, як ва ўсім свеце. А для каго? Ой, страна А для украінцаў які ў годзе, Олег? Таксама Вставай на смертный бой. Таксама у 39 году. Другая сусветная пачалась усіх для усіх 39 Олег, ты уже опозорился. Ты уже опозорил с меня тему. Слушай, а как у погода? Олег, отказывай. У нас дождь ідзе. Крысы за спиной у кісы. Не слухай яго. Ты не ў першы раз. Дазайн, будешь пиздеть на Олега, я прыеду з Кракова ў Прагу. Мне таксама тут ехаць 15 хвілінаў на аўтобусе, блядь. Ладно, блядь. Ну, я услышал, Маргинал сказал то, что типа Польша — это Дагестан Европы. А у нас такие, так, у нас такие звычки, як у Дагестане. Будешь кирпичи класти. Бля, слушай, я только за нахуй. Пиздец, блядь. Я думаю, тут на заводах этих кирпичных просто платят, блядь, как в аудиокнигах Озона, типа, блядь, там. Промывальщик полов 5000 евро, нахуй. Еще какой-то там говнару, нахуй, 10 тысяч евро, блядь. Пиздец, пожалуйста, своруй меня. Ладно, я продолжу пиздеть на Олега. Блин. Ну, Да, пробач, чаму Олег, у Олег? мяне не атрымалася. Нет, ну мне так А никто чаму не Олег? сказал. Подождите. Мне Да так никто не похуй, блядь, сказал. на сцяг Еўрапейскай уніі, Потому блядь. что, ну, ёптать, гэта новая веха ў яго развіцці палітычным. Ты разумееш? Пасля анархакамунізму там ужо нічога новага не будзе. Ён кажа, ён все яшчэ кажа, па-першае, што ён правы, нагадываю. Але сядзіць у яго ззаду велічэзны сцяг Еўрапейскага Саюза. Я, па-першае, думаю, ён смецце просто накрывае. Гэтат, Ліза добра заўважыла, ён правы, ён кажа, што кансерватызм — гэта рабства і, блядь, як сапраўдны правы, ён за прагрэс. Так, па-першае. Па-другое, ён яшчэ і пан еўрапеец. І нацыяналіст. І нацыяналіст адначасова. Олег, я не бачу. Вось, я ўзгадаў, правы, таму што ён супраць камуністаў. Вот. My reaction to this information, карацей, вось адбылася на экране. Яго райт айдэнтыка будуецца на тым, што ён супраць камуністаў. То бок, ну прям як нацысты атрымліваецца, то бок. А нацысты левыя. А такое Ну, тогда, пытанне. але чаму яны правыя? Таму Кто што яны другую сусветную развязал? Кто другую сусветную развязал? Я. Хто? Коммунисты и нацисты. Я развязал, Олег. Национал. Я. Это был я. Олег, а А нацысты зачем? правыя ці левыя? Что? Гэта троллинг пятислойная была. Никто не выкупил. Бля, хорош, хорош. Я не чую, что ты кажешь. Нацысты правыя ці левыя? Фашисты правые, ультра. Ну, калі мы кажам за То бок ты фашист, Олег. То яны чым таксама левыя. Фашысты і нацысты таксама і правыя, і левыя. Фашисты, я вырашаю, что як минимум национал-социалисты, и они более левые, чем нам кажется. А кому То есть нам? такой же Але самый, то есть, але типа, фашисты уваги, правыя. Хто мы-то? А уваги, глядзіце, напрыклад, у сцяга Трэцяга рэйху он был чырвоны. У сцяг Советского Союза таксама чырвоны. У Нямеччыны отмечают 1 мая День труда. Ну, флаг Польши на планете тоже красный. Пачакай, Олег. Я не хочу цябе як бы расстроить, але А чым розніца паміж Олег, імі? Олег, учи историю, брат. Блядь, а яшчэ чырвоны сцяг быў у гэтай не ў Спарты, боже мілы, у Рымскай імперыі. Тем более. Гэта не 20 стагоддзя. А імперская, глядзі, і Рымская імперыя, яна фашысцкая ж, ты не ведаў? А Не, ты не, флаг Албаніі бачыў? Сцяг Албаніі. А я вам прапаную. Толькі сцяг Ебланіі. Албаніі не існуе, гэта выдуманая краіна. Факт. А хто яе выдумаў? Ну-ка, раз, два, три. Але Олег. Правильно. Олег. Таму што хто Олег, у нас Не, Олег? у сэнсе, што не, я Олег, типа, звярнуўся да Олега, што ён адказвае. Я не ў сэнсе, што ён выдумаў, блядь. Олег, хто аўтар Албаніі? Я не буду казаць, потому что без павагі и для вас Хорошо. такое. Ладно, у тебя есть вариант оправдаться. Короче, в каком году образовалась Албания? Як Бля, держава? Олег, не оправдывайся перед всякими Реально, рандомами. реально. Не отказывай, блядь. Просто скажи, иди Человек нахуй. нават не Ты кто беларус. такие, блядь? Глядзі. Албания образовалась пасля Бля, ён вырашыў апраўдвацца, ёб твою мать, блядь. Пасля Першай Балканскай сечы, я не памятаю, калі пачалась Першая Балканская сеча, но гэта, як мне вядома, гэта 19 стагоддзе. Гэта пасля развалу, ну, Першай Балканскай Ну, войны, слушай, калі слушай. Болгары, Братан, гуглить ты резво умеешь всё-таки. Болгария, Сербія і Бажаю. Грэцыя змагалася супраць Османской империи, что привело до того, что Албания получила свою незалежнасць. Ну, кстати, братан, ты вот реально не глупый парень, потому что тебе хватило ума не дочитать эти последние строчки в выдаче чата ГПТ, типа там, блядь, хотите еще больше рассказать, нахуй, про югославские войны, блядь. Калі хочаш, я магу табе распавесці далей пра незалежнасць Албаніі, яе галоўных айцоў. Прабач, Албания образовалась у Да я-то прабачу, Олег, тут, блядь. Ну хорошо, давай, давай еще, блядь, про Боснию и Герцеговину. Мне интересно. Босния и Герцеговина зарабілася якраз у, ну, ну, калі развалилась Югославия, там была такая справа, что была боснийская А какой год? Какой год? Советская ССР. Я Потом какой там год? мобилизовалось три палітычных руха. Блядь, Першы какой рух год? это боснийцы. Олег, Другие- откажи Год какой? нячотны. Нячотны откажи. Что? Кажы нячотны год. Нечоткий. Ну, десятилетие какое, ну, Олег, примерно. тебе просто задаюць пытанне, а ты 98. як заўсёды адказваеш не на тое пытанне. Я разумею, што ты палітык і ўсё такое, але, блядь, ну, калі ласка. Какой? Лиза, а ты что, не политик, по-твоему? Я палітык. А кто здесь не политик, ребят? Думаете? Маргінес. А, Справа ў тым, што Босния Ну, он и дагестанец. Герцеговина это новая, скажем так, держава. Насколько? Насколько новое? Глядзі, калі б Босния была ў складзе Югославии, она клічылась Боснией. Но пасля развала, скажем так, Югославии, на территории Ну, Боснии когда, было блядь, ну, время примерно назови, Там было пожалуйста, три мне руха. интересно, Першы честно. рух это были хорваты, якія клічылись Герцеговиной своего региона. Другой рух это были сербы. И Это третий какой? Это рух 90-е годы или какие годы, блядь? Это вчера было, блядь. Ты Хорошо, не слушай, а можешь объяснить? Олег, откажи Можешь объяснить? високосные Да, годы. дай секунду, родной, дай секунду. Ты потом можешь задать вопрос. А тогда какого хуя еще в 38 году Сталин курил папиросы Герцеговина? Герцеговина. Обтекай, обтекай. Задавай следующий вопрос. Это регион такой. Хотя, кстати, Мужик зайца, можешь следующий вопрос задавать. Но сегодня, ну, там тады была Босния. Герцеговина это регион. Блядь, Потому что в ты мужик зайцем или кто? Запрошу Я говорю, мужик зайцем задавай вопрос. Герцеговинцы это хорваты. Герцеговинцы это хорваты. А кличется Так, блядь, на Сталин Боснии. Хорваты! Нахуй. Я сказал, хорваты. Там живут хорваты католики. Вот я вижу, человек Это воспитан хорваты лучшей католики, культурой но в мире. Называется Уважаю. герцеговинцы потому что региона. Да. Ну, я вижу, умный парень, умный. Умный. Ну, Блядь. только почитай бы тебе побольше. Не, я говорю. этот... Мне пишут, у меня испанский стыд от хуесоса с литвинистскими петлицами. Зноў пакрыўдзілі Олега. Нахера вы гэта робіце? Блять, Олегу кажуць, не оправдывайся перед розными рандомами. Олег кажа, Не-не-не, рандомов мяне, ЛВ блядь. сёння не на стрыме. Не-не-не-не-не. Ён сёння не зайшоў. Ну, з боку Олега, хто для яго усе людзі, якія задаюць мне гэтыя пытанні, ён іх асабіста не ведае, гэта не ягоныя сябры, блядь. І ты чуеш, Не, што гэта чалавек, ягоны які сябра, задае ён пытанне, гатовы не яго спрабуе выебаць нават. сапраўды Да. Охуенно, ён не спрабуе Слушай, сапраўды атрымаць ад цябе шчыра адказ. Ну, Олегу похуй, блядь. Олега не наебешь. Я Сигма. зразумеў. Сигма. Маргинес, родной, короче, понимаешь, здесь есть один нюанс. Я сегодня хочу пиздец орать на стриме. Прям пиздец, там нахуй на всех быковать, там всех хуесосить, блядь. Мне О, похуй. якраз беларусіян Да, нет, зайшоў. другой Давай, нюанс. давай, Просто блядь, вось. я живу в Чехии, Беларусіяна у нас любіць 10 быкоў, вечера. давай, нападай Да, на у нас 10 вечера, беларусіяну. у нас Тихо, бачыш, тихо, тихо, сейчас. дайте дизайну Сейчас сказать. 10 вечера. Мне типа запрещено шуметь, и меня могут нахуй штрафануть. Можешь, короче, мою громкость в Дискорде чуть-чуть повышить? Типа я уже на всех быкую, голос повышаю, ну, чтобы я в реальности его не повышал. Окей. Зроблена. Вот, всё. Я уважаю, спасибо. А хто такі Георгій увогуле? Я першы раз бачу. Вось, Дед Георгій, Дазайн я гэта сделал. беларусіяна, гэта бубуслік, вось ён любіць быкоў, даябіся да яго. А, хорошо. Бачыш, хорошо. ён? Ну, Я короче, понимаю. я жаркий, страстный восточный мужчина, который очень нравится местным белым обитателям, как бы, и ну, вот развлекаю их. Сам я родом из Казахстана, на данный момент в Чехии проживаю. Так адкуль ты тут заспаўніўся? Ты не агентура? А можна цэлую грудь паказаць як бы ў кадры? Калі ласка, не Ну. трэба. Трэба, трэба, трэба. О, шо этот О, Ля. 18+. Все. Ну, волосатость показали, добра, можно закрывать. Поддерживаем, поддерживаем. С Маргинозом повезло свестись с судьбой с помощью Базилевич, по сути. Маргінес, блядь, вот это пасуе яму вельмі імя. Не Маргинез, блядь. Марго, короче. Маргинес, Маргинес, все правильно. Не, Он не, так адраджае свае лацінскія карані. Маргінес. А, ну отлично, отлично. Мартинес, Маргинес, ультраправые вот гэтыя стрымеры. Вядома. Пардоньте, меня, короче, тут в чате ищут, типа, где мои эти, вся моя хуйня. Тут еще надо тоже нюанс рассказать, типа, я же скрывал канал, пока я в Казахстане жил. Сейчас, наконец-то, повезло открыть, блядь, снова. Но там у меня, нахуй, все подписчики обнулились, блядь. У меня было 1600 подписчиков, теперь их нахуй 50, блядь. Типа, я сейчас, я отмечу в чате, блядь, господа, вот кому не впадлу, прям все подписывайтесь. Ну, у меня, я нахуй реально ёбнусь, если у меня ни YouTube не вернет моих подписчиков. Так ты типа там в Казахстане подрывную деятельность вел и потом беспечное место типа съебался на Россию. Фактически, да. Ну, типа, с точки зрения законодательства Ну, Казахстана, да. так, Прага гэта Россия. Ну, а мать. Ну, это ресторан в Москве, да. Я здесь обитаю. Як Армения. А, ну да. Прага, Армения. На самом-то деле, все национальные государства — это псиопы, на самом деле это рестики, блядь, в составе РФ. А есть такая Вось тут твоя тэма. Можаш нешта госцю возразить? Что значит все нацыянальныя краіны гэта так, Олег? Ну-ка. А Смоляндия? Прабач. Якога бесу все нацыянальныя краіны што? Ну вот рестораны, типа, в РФ. Ну вот ресторан Прага, Значит, где я сейчас. нацыянальная культура. Ты маеш Ну. думаю, што ў французском рэстаране не, то маюць права працаваць толькі французы? Да нет, конечно, я просто Только уважаю, поляки. что. Да. Ну, больше только поляки. Я уважаю, что в ресторане Прага впервые придумали торт «Птичье молоко». Это Я неправда, считаю, его придумали у Познани. Здорово. А, Ты был на Блядь. мемориале паўстанцаў 5 мая 45 года? Да. Там, где такой памятник и маленький-маленькая каска, и там маленький-маленький танк был. Ну, я был на мемориале РУА в Праге. Маленький, маленький. Это, я так понимаю, он. І вось гэты маленькі танк — гэта ты, Олег? Ты да таго вось вёў Ты гэта ўсё? потерял. Ты хочешь, чтобы я тебе его вернул, типа, или чё? Это танк с площади Тяньаньмэнь, где вот эту маленькую девчушку, я не памятаю контекст, Маргинес Добрый, подскажет. добрый, я Что там запрошу вас. А я хочу сказать, что нам лухталі все жыццё. У Праге паўсталі на самай справе беларусы. Так. Бля! Слухай, там была Руа, нихуя Там себе. было три полка. Три полка Мгм. было. Першы был, Было першы три был полка сколько? москальский, другі был белорусский, с 30-й Мгм. Гренадерской расформированный за тое, что Мгм. два батальона перешло на сторону, на бок французских партизан. А причем на Третий бок? Тоже москалі. Но москалі третьего полка не удзельнічалі, яны свалили у Словакию, а потом Трансильванию. И там было два полка. Першы москалі, другі беларусы. Мгм. І я вырашаю, так як другі беларускі полк, якой расфармавалі з былой дывізіі за тое, што яна пераходила на бок французскіх партызан, таксама там были еще другие батальоны хоругвей. Я выражаю, что зачинщиками на самой справе были белорусы. А, погоди, И я можно сбился, другие я повстанцы, сбился, а, брат. и белорусы. Слушай, а Босница при чем? Какие басницы? Ну, который Герцеговина. Не ведаю. Ну, сигареты эти, блядь, в смысле папиросы Сталина. Олег, ён цябе спрабуе збянтэжыць, ты мне лепей адкажы. А як так апынулася, што беларусы служылі ў радах РУА? Хіба А, там- беларусы гэта Вось адзін такім там чынам знаходзіцца. расейцы? А справа была якая? Спачатку, калі фармавалась РОА, у Власова сфармавалась думка. Ярослав, Ён скажи: «РОА — сила». Я не адкажу «РОА сила» ніколі. Ты Потому только что я что сказал. Ярослав, ты бреешь свои подмыхи? Ай-яй-яй. Блять, Я вырываю звычайна, дарэчы, валасы, бо калі ты вырываешь, яны начистую, типа, и без раздражнения. Нахуй. А чым ты их вырываешь, зубами? Не, ну, Губами. Ці ты свою жанчыну просишь? Ты не дацягнешся. Звычайна, я просто, типа, ты хапаешь на сухую и так хуячишь. И оно не болючее, в принципе, ну, типа, физично. Дык Олегу так зрабілі ягоны гэты крыж шасціканцовы на віску, вось тут на скроне. Взяли, просто Ярослав, выдрали. Вы же, ага. По-моему, мы с вами в чате пересекались, и вы же вроде борцуху какую-то, типа, да? Блять, на подпахах просто нахуячить крыж такие же самый. Я Ну, ён барцуха, так, ён барцуха, дворф. А я можно запытаюся? Ну, это серьезное просто у меня есть пытанне, пакуль. Это серьезный вопрос. Ну, типа, я сам занимался этим. Что наконт Смоленского там центра, что там за дебаты такие плануюцца? Вось, расскажи трохі. Там такая справа, что адбылася одна ситуация, На Олега напали. И просто люди убачылі, что относительно моего боку Замах. Я базово полагаю, скажем, павагі. А та справа, якая адбылась, яна павагі не заслуживае, і некаторыя мяне людзі не паважаюць. Хотя на самой справе я адзіны чалавек, у якой из-за некаторых сітуацый, якіх я не буду адказваць, заслугоўваю павагі. І там зажадалі мяне падтрымаць, зрабіць дэбаты з кім-небудзь, хто жадае, скажем так, ну, хто супраць мяне. Чакай, так это не будет супраць конкретного некого человека, які по павагі не заслуговывае? Я думаю, что это той быдло. Як я зразумеў, хто будзе жадаць, как бы, ну, хто, типа, вот, маюць да мяне какой-то хейт, ну, типа, с моим хейтером. Ресентимент. Мгм. Так это не то, что быдло в комментах там нешта писал гадости, что всіх гноиди? Ну, было б лепш, калі б, напрыклад, ён, ну, для прыклада, як ён, потому что, как бы, такая справа, то есть есть хейт, как бы, я то бок ну, как такога бы, люди ўзроўню кажуць, хейт? Людзі, якія Олег, пішуць, пачакай, дык на цябе ж напалі агенты КДБ, аб чым ты гаворыш, якія дэбаты? СБУ 6. Не трэба всё. Не. Чалавека ПТСР. Что? Нічога, Олег. ПТСР. Не пераймайся. Все нормально. Все добра. Я для тебя не клоун и не больной человек. Я? Я гэтага не казала. Я ведаю, Ну, Олег. слушай, я понимаю, что у меня ПТСР, как бы, и я на этом не желаю Не останавливаться. останавливайся! Ради того, что Что я сказала? Что я сказала? Бля, в чате пишет: «Спросите лучше, чего нашу фасольку с Казахстана депортировали». Блять, а наша... Я наш не с Беларуси, да? Она с Донбасса. А, ну наша, охуенно наша, блядь. Ну пытанне А на вы не российской, Донбасс разве? Так Донбасс Он наш. белорусский, не? А ты не? Не, я не белорусский. Я только на четверть. У меня бабушка белорусская. Ну, вось. Так ты наш, А, ты ну да. наш, Я ваш. Ты наш. Олег, я к тебе Аллах, просто. приезжай ко мне, пожалуйста. Аллах, мне очень одиноко в Европе. Пожалуйста, Аллах. Аллах. Ну, у меня вообще, меня закликали у Прагу два разы. Даже три. Да не бойся Я ничего, отказываюсь, Прага. я пока что Просто покупаю приезжай ко мне в Прагу, Аллах, пожалуйста. На не вопрос. танчик поглядишь маленький. У меня по планам Львов. Слушай, У меня ты по помнишь планам этот? Львов, пробач. Хочешь, я тебе, короче, такой же танчик подарю? Не трэба. У меня по Давай планам два. Львов. Раздави яго лепей гэтым танкам, яму А, ты такое львов любишь? больш Ну, я тебе могу падабаецца. льва подарить. Знаешь, тут зоопарк есть пражский, самый крутой в Европе. Тут настоящие Да живые львы, Я прикинь. не жадаю Прагу, честное слово, я не жадаю. Почему? Это же самый красивый Ну, не город знаю. Европы. Вельмі шмат Давай так. в'етнамскіх кафешак усялякіх, вельмі смачных. Да, я, знаешь, я тебя по всяким кафешкам свожу, Аллах. Вось, сводзіць по кафешкам. Подкаст Ну, типу, там запишете. Ну да. возьмёшь Празе? нейкі Ты мне еще кафе про за этих, про хорватов тоже еўра, расскажешь і что-нибудь. будзеш просто, ну і такую вось міску атрымаеш і будзеш есці цэлы дзень. Это вельмі круто. Свиное копытце. Не, там 10 з 10 у Празе, і ў Чэхіі, і агулам там, і Словаччине таксама. Вось это кафола. Бля, кафола 10 з 10. Она ж нигде Ой, больше не фу продается. нахуй. Ой, фу нахуй. Это охуенный Не, напой. она Это, блядь, продаётся. напой богов. Я не так давно пила у Познани. Напой мужиков, духа, заправных. Не, я яшчэ праслухаў, я яшчэ раз: напой мужиков — это свиное копытце. Не, кафола. Не, свиное копыто запивает им. Я заўсёды, калі хтосьці ганяе ў Чэхію, я вельмі прашу, каб мне привезли кафолу, бо это, ну, 10 з 10. Это самый охуенный напой. Может быть, Что привезли? Блять, если Кафолу? ты пол-литра кафолы Кафола. выпьешь, у тебя сыпь нахуй на спине высыпет, блядь. Не иронично. От кафолы? От кафолы нахуй. Камфола. Камфола, да. Блядь, типа, когда мне я было лет чую 11, мне камфола, нравилось. нахуй, але я сумняваюся, што гэта Ну, тое, вельмі што, блядь, кажа Ярык. Вельмі Похуй, блізка. блядь. Не треба нам заплати, заплата нам, це радость боротьби. Боже, чаму Олег зноў спявае? Так выніку, пакуль не знайшлі апанента на дэбаты, Олег, я правильно разумею? А що ти кажеш про Пакуль што пропаганду? апанента на дэбаты не знайшлі табе, правильно? Я не ведаю, так як Ярослав, да ты шукаем, хто жадае. дэбацёр з вялікім я маленькая. Не, Ярослав, ён па ўсіх пытаннях то акурат з Олегам салідарны. Да. Два мужика духа. Две краіны, один лёс. Не, я за Олега буду всех пиздить головой об кулак, любого забью. Мне Блядь. ж не дрэнна А вы насколько карлик, Ярослав? А? Вы насколько карлик, вы сколько ростом? Настолькі. Я не гном, але двое. Мгм. Не гном, Понимаешь, але типа, двое. Я тоже невысокого роста, знаешь, типа, я думаю, у нас бы могло что-то получиться, Ярик. Так ты прапануеш это самое? Ну, знаешь, ну, казак Шакурес, ты что-нибудь слышал об этом? Огурец? Казак РС. Курес. Это с казахской переводится как борьба. Ну, можно и огурес тоже. А, я Курец. чуў, да, Курец. это типа як у турков, где там маслом намазаться Да, и да, типа того, но только казакша. Добре, таке питання. Это база? Это база. Значок. Нет, это крынж. Это база. Блять, Это нахуй база. ты показываешь крышку от пива своего, блять. Ну я ж добу такого пива. Правильно Пачакай, казаць, пачакай, это Олег, не а база, якога- Секунду, а якога вояводства польскага гэта герб? Смоленского. Правильный адказ. Таму што што ў нас Смаленск, да якой краіны ён належыць? Правильно. Мне скоро могут сшить другую такую кофту. Коли знаешь, я могу такую подогнать. Так, смирительную рубашку. Ты лепей змяні просто Осуждаю нахуй. Ой, Маленщину ну, только в як таком. звычайна. Гэта база? Олег, гэта база? Я осуждаю такое. Оценка. Зашквар. Нас аб'ядноўваць. Лепше пить с дырявой кружки, лепше пить без дырявой кружки. Ну, А я мне не цікава, знаю, мне видимо, вось, это привычка, вось да. дызайн, Але дызайн. любая Мне больш кружка цікава, ты гэты кубак купіў у Чэхіі ці яшчэ ў Мне Казахстане? подарили его. Мне его подарили здесь. А, Мне его здесь. охуенно. А скажи, кто такой турны ну, у Празе знайшоўся? Что такой подарунок ты зрабіў? Это что такое? Ну, это что такое? Олег, ты ўжо апазорыўся, блядь, со сваім неведаннем гісторыі войны. Если еще Помолчи, кажется, что ты не знаешь мою двоюродную бабушку, то я тебя нахуй вообще, блядь, просто перестану считать за человека, блядь. Я не верю твою двоюродную бабушку. Я верю, что у тебя дедушка был белорус, и это мне сподобалось, подобается. Ну, она еврейка у меня. Не, у меня А у право. Олега дед нацист. Нормально? Ой, блин. А тебя как Ну, мать и коммунистка. Не добили, блядь. А тебя волнует это? Мяне гэта турбуе. Ну, турбуе твой факт, улічваючы што кем твае быў палітычныя погляды, так, я хвалююся, што ты можаш, ну, как бы генетычна перайняць. Нацизм А от деда, Мне охуенно, падабаецца, што Ліза ад Олега знаходзіцца на бяспечнай адлегласці у гэтым чаце, то бок спецыяльна як бы А калі стаяць рэферы. Пытанне. Калі твой дед был НКВДшником, якой людей у Катыни забивал, гэта должно меня паважыць? По такой Мой справе дзед так? не быў Конечно. НКВДшнікам, які людзей у Катыні А чаму? забіваў. Чаму? То есть ты маеш думаю, цябе чырвонага Беларусіяна, а кім быў твой дзед, каго ён забіваў? Паляку? Я ж спевал песенку у твоим чатику про этого офицера НКВД. Як там? Гэтую песенку уже давно написали і зрабілі, карацей, цэлы трек. Реально? Ну, про Олега так. Нормас, нормас. Уважаю. Так мы з ім, бачыце, шмат супольнага маем. Шмат, што нас Вось яднае. вам трэба дэбатаваць супраць кагосьці, то бок, ведаеш, такія дэбаты 2 на 2 можна зладзіць. То бок ты, Олег, па адным баку, а мы, напрыклад, з Лізай. Ну, я не хачу дэбатаваць з Олегам, вось Ліза і хтосьці яшчэ па Я не другім хочу. баку. С Олегом, я С не могу, это удовольствием. невыносимо. С удовольствием. Да, Ліза охуенно слушай, блядь. Кожны стрым мы прыходзім і раз'ёбываем вось вашых всіх гасцей. Ну, а звычайна адзін Олег, его звычайна дастаткова. Часам ему трэба адпачнуць, я прыходжу і за его таксама вам накидываю. Ну, ты пока- Мужики, мужики, Ты короче, пакуль што давайте- толькі свае ціцькі накінуў як бы на экран. У нас А мне съемка бачно титьки? дискуссии. Ну, пакуль што не, але Але Я просто- Давайте реально чакае, дебаты. Маргінес чакае. Я так. Давайте, короче, тупо дебату не 2 на 2, а типа 3 на 1. Короче, мы сплотимся и тупо будем хуярить Лизу, блядь. Давайте. За донат. За донат. Если будет три человека, ну не буди меня, и одна Лиза. Не, в принципе, вы можете сами ливнуть. Я Ну, просто не буду Олегу хуярить. такое падабаецца, вось як бы тройничок. Я тоже за. Это четверничок атрымліваецца. Тройничок без удзелу Олега, блядь. Ой, Олег на крэсле будзе. Три дураня дерутся, а третий дурень, а четвертый дурень смотрит. Вот и все. Дрочит, наверное. Так. О, мне какой-то новый в чат зашел. Да, говорят, что по-турецки борьба, действительно. Я рад, то, что у меня есть знатоки турецкого в чате. Блять, а у Господа. тебе же гледачы ж, пачакай, Дазан, тебе ж гледачы ніхуя не разумеюць беларускай, правильно? І ты такі, зараз далучуся, блядь, да Маргінеза там. Ну, типа того. Ну, это долгая история. Очень долгая история. А мы не понимаю. спяшаемся, мы... Олег не даст пиздеть, мы тут, блядь, все любим долгие истории. Олегу, вось бачыце, у Олега шнар на скроні, вось гэта яму выразалі зону брака, ён цяпер не ўмее размаўляць. Таму ён памаўчыць пакуль што, а ты можаш параспавядаць. Да, оно бывает, да. Ну, пишу я, знаешь, Маргинезу, типа, ты мне нравишься. А он мне пишет, ну, знаешь, я тоже там. И так, знаешь, слово за словом, как бы хуем по столу и так далее. И пошло. Ахуенная гісторыя, але я задаваў пытанне, блядь, як твой чат ставіцца до таго, што ён ніхуя не разумее. У меня чат зато разумеет турецкий. Ты реально як Олег адпавядаеш, што, блядь, гэта за хвароба гэтай канфы? Кадакпас. Ну слухай, я не так Охуел, блядь. адказваю. Ну, таму што дызайн — гэта нейронка Олега, якая яму і адказвае на ўсе гэтыя пытанні, якія ён у Джеміні, блядь, прапісвае. Трэба Маў, блядь. Трэба разгордасці, ведаеш, чтобы ты, ну, ты занадта Ярик. кароткія адказы даеш. Трэба- Ярик. Кота к зиме? Не, ты что, хуел? Кота к зиме, Ярик. Хуел? Охуел, кадакпас была. Яны пачалі размаўляць па-турэцку. Цяпер стрым, блядь, дасягнуў свайго піку, На блядь. турэцкай мове яшчэ не было. А носы, бля. Он, блядь, уже нассать нахуй просить, блядь, все, пизда. Ярик, Ярик, ще намы. Я Бля, ну просто- давай Я зараз так просто вырас у сям'і туркаў, як бы, таму ў яго турэцкі пашпарт. Ну, я вельмі шмат працаваў. Ён мае на ўвазе гэтат прыбор, якім каву гатуюць. Маргінез, давай гэта. Блять, у мяне ў чаце Мадзіджан. У мяне ў чаце Мадзіджан. Давай этот Мадзіжана, блядь, привет, Няуса. Прывітанне, Мадзіжан, блядь. Мадзіжана, ты разумееш, што яны казалі на турэцкай? Зможаш перакласці? А я потым перакладу, што ты скажаш. Зараз паўгадзіны пачакаем, пакуль ён скажа, так. Тебе гэта Кстати, чат пишет, что всё понимают. першыць. Что? У меня чаты состоят из украинцев, уважаемых, и они все понимают. Карацей, прывезли з Беларусі. Покажу зараз. Бля, твае паважаныя украінцы ведаюць пазіцыю Маргінеза наконт валынскай резаніны? Резні, блядь. Бля. Ну, не трэба, не трэба Там сёння. Ярик яйца показываю камеры, всем Маргинес. похуй. Вы Там памятаеце маринованные, Волынь? реально с Беларуси. Охуенные. Я достаточно не ведал, что такая есть хуйня. Типа, мне вот только недавно привезли, и вельмі смачна, 10 из 10. Это як огурки маринованные, только яйки, типа. Круто. Всем раю. Мадижан, а ты ведаешь этот... Мадижан, ты знаешь, кто такой Дед Дизайн? Узнаешь его? Ну, вы Зараз скажу, працягвайце, я працягваю. Мадижан, Гэта мой Вы баця, так. працягвайце, не трэба чакаць, што ён зараз адкажа, блядь. Працягвайце пиздеть. Мы можем пачакаць, але гэта вось под конец стрыму мы бы, хаця у нас яшчэ часу сёння дохуя. Не, ну что за пазіцыя по валынскай разні? У прынцыпе, яна не тое каб унікальная нейкая, валынскую разню асуджаем. Да, это была Пиздец, великая, Маргинес. великая Осуждаем. трагедия. Асуджаем геноцид полякаў з боку Как украінскіх говорится, извините нацыяналістаў. за непопулярную позицию, но я против того, чтобы Прошу людей массово увагі, хуярили. трэба казаць Так, вось гэта сапраўды апынулася, што досыць непапулярная пазіцыя. У Валыні. Як Олег, украінцы, як і блядь, иди нахуй просто. Олег, ён пиздить, працягвай, Олег. Что там по Волыни? Ну-ка, ну-ка. Это не павага, я думаю, Маргинезу трэба паклікаць на дэбаты на стропу. Не разъебать его. По факту. А Маргинезу в целом трэба разъебать. Гэтых дэбатаў не трэба. Разъяби мяне, Ярослав, разъеби мяне своими титьками волосатыми. Его можно просто запросить и ничего не закидывать, ни одного тейку, и он сам себя разъебет. Типа, ну. Можешь нюд Сразу. свой закинуть мне ў асабісты, у прынцыпе. Ні у кого не будзе Так часу ты, на дэбаты. я тебе уже задавал. Не дасылаў ты нічога, толькі Олега голага мне дасылаюць у чат перыядычна. З ціцькамі вісячымі. Олега з ціцькамі вісячымі яшчэ. Жесть. Гэта у нас, дарэчы, у чаце ў тэлеграме лапідарныя, вось можете далучыцца праз подпіску на патрыёне. Там усе мы ёсць. А, надо на Patreon подписаться? Не, ну Здорово. конкретно табе ніхуя не трэба, як бы людзі ў канфе яны трапляюць бесплатно. А Блядь, я іншыя, знаю, а вось гоі павінны плаціць. Уважаю, уважаю. Ну, терпите, ребята, чё. Когда-нибудь вы создадите роскошный канал на 50 подписчиков, и вас тоже пустят. Здаецца, Так, Олег збіраецца лапідарна. засучыць Муцураева. Маргінез, А что? можна про копчики питання задати? Калі ти не Что нахуй за новая Ізі. Ты кто, блядь? Как со мной так размаўляют, чувак? Про копчики. Про коп. Прокопчицы. Можна Давай, задаць Олег. Маргінез, можна табе задаць пытанне пра копчык? Да. Маргинез отказывает, блядь, за прокопчик тут. Тому вырашай, Давай, блядь, давай. можно тебе не? Мадзіджан Ну, піша, давай, да, Олег, знаю питання. дызайны. Чи це? Чи це? Вот. Или просто Про копчик. А вы не верили, а вы думали, я шиз, блядь. Жаночыя прозвішчы не склоняются. Можна, Маргінез? А что? Питання. Можно склонять прозвище Прокопчицы. Можно склонять ей прозвище Маргинез. Так. Лізочка. Ясно. Я вырашыў пайсці па ўсіх триггерных момантах. Як бы. Трималась російська крепость? Что? Пра Сколько копчыка. трималась російська крепость? Колькі чаго заваліце. Ты не адказвай пытаннем на пытанне, давай прама, так ці не? Блядь. Сколько держалась Берестейская тюрьма НКВД номер 23 або Берестейская крепость? Блядь, Лиза, скажи, недостаткова нахуй, недостаткова, блядь. Нет, я ведаю, як адказваць на пытанне Олега, трэба адказваць «база». Заўсёды. Гэта будзе правільна. Не на гэта пытанне, не на гэта. Вот колькі держалась Не ведаю. Берестейская крепость? А База. як не ведаць? База. Крынж, не, насамрэч трэба адказваць крынж, крынж. Нет, Ой, нет, блядь. мне Олег не задавал Калі я ніводнага прыязджаў пытання, на каб дзіцячую адказваў. калонію, нам казалі, запрашу увагі, то что калі ты мужик, ты конкретный мужик, а калі ты конкретный мужик, ты Мы должен тебя конкретно трахаем, блядь, у задницу просто. Да. А калі ты дакладны мужик, значит, ты павінен зараз подстраиваться под наше уяўленне аб тым, што з'яўляецца дакладным мужиком. Вось там Олег, сверху у нас мужик один есть. Ён реально, ён О, прыйшоў, ён мужик доўга дупа, гадзіну ведаем. ездзіў ужо просто. Койкі дзяржаўнай Олег- расійскай Кожны так зможа. Вась, ну, ёсць, Олег, я этот табе падкажу, ёсць, ну, ты гэта, напэўна, насамрэч трэба было зразумець адразу, але некалькі стрымоў мы просто гэтат чакалі, што оно дайдзе. Так, добра, Олег, мы тут все знаёмыя, але знаёмыя не асабіста, мы не сябры, і не трэба звяртацца фамільярна да каго заўгодна. Дзякуй. Асабліва да Лізы. Дзякуй. Я дэпутатка увогуле, можна трошкі павагі? Можешь до меня звяртацца фамильярно, калі што, Пишут Олег, у бо чаце, пишут у чаце, гэта важно прочитать зараз. Няус, пидорас, ебучий, коска, на самом деле. Это Мадиджан написал. Кто бы гэта мог быть, блядь? Дзякуй, дзякуй, Мадзіжан, за паведамленне. Ты гэтат наскрабі сваіх гэтат пособий, задонать Маргінезу гэта паведамленне. Так, Не обижай Мадижана. Не, ну, Рома, тут хто пытанне, а колькі дзяржалася яна? Олег, вось ты, Ліза, глядзі, Олег адчыніў акно, і калі ты не адкажаш правільна, ён скокне туды. Ну, колькі дзяржалась? Ладно, афіцыйная версія. Олег, табе і трэба, твоя- табе трэба по-іншаму, табе трэба галавой высунуцца туды і сказаць: «Ліза». Раз, два. Блядь, Маргинес, он же реально прыгнет, ты Такі понимаешь? вядомы, Олег, ну тебе кажа Маргінез, і ты адразу гэта робіш, гэта ненармальна. Олег, Олег, слушай, если ты ненавидишь коммунистов, прыгай. Блять. Не Осуждаем, осуждаем такое. Если ты сидишь в течение 3 секунд, значит, я тебя записываю в свою коммунистическую партию. Раз, два, три. Все. Поздравляю. Поздравляем. Олег? Колькі дзяржалась Брэсцкая крэпасць? Бля. Олег, давай ты высунешься из окна Я и из неё нам тоже. продемонстрируешь. Олег, давай ты просто высунешься из окна, и все, и скончым Ну, на в якім этом. разе, Олег, не высоўвайся з вакна, блядь. 20. Бля, я бачу, Кажы. Мадиджан пишет: «Давайте пригласите меня». Ну, залетай, залетай. Калі ты ў стане вось просядзець у беларускай канфе, то я не супраць. Прямо сейчас. Давай, давай, давай. Этот, Мадишан, Олег, я дошли, писала я тебе тебе дошлю спасылку в этот телеграме тады. Што ён Я робіць хацеў там? расказаць. Ліза, Што яго расскажи за ты. вакном? Не, што ў яго за вакном, што ён там робіць? Гэта секрет. Ну, ён паліць Я хотел свае сказать, что- тонкія цыгареты. А, Хотел сказать, я а, он бачу все-таки урывок тонкие курит. тиктокаўскага стрыма, Блять. як маці, типа, ну, маці вось у яе некалькі там дзетак бегаюць по кухне, і она всякие, як это называется, челленджи выконвае. Ёй там загадваюць, она челленджи выконвае. Ёй, типа, загадалі выканаць челлендж, повиснуть з окна, высунуться. А, да-да-да, я видел, Типа я на видел. руках. Да-да-да. Вот так повиснуться. И она, типа, и у ее руки стомились жестко, ну, она, видать, маленько прибухнула еще. И она Не вот так, маленько. типа, трымаецца, кажа: «Ой, ой, блядь, зовите, зовите, кличце соседей». И дети такие в ахуе, типа, и они, ну, мелкие подбегли, намагаюцца ее вытягнуть, и нихуя не атрымліваецца, и она, короче, пизданулась, и все, блядь, и денацификованная была. Да, я это все на стриме А, делал. Бля, я нешта такое бачыў, там, типа, в ТикТоке она стримила, и там, да. Так, яна яшчэ калі ляцела Она ўніз, яна яшчэ калі ляцела ўніз, крычала: «База». Памятаю, памятаю, так. Блядь, ну я поглядел, мне аж нехорошо стало, я подумал: охуенно, вот зарабіла ружичек ТикТоку. Так что, Олег, ты там памятай про эту ситуацию, калі стримишь так само. Так, ну то бок, калі будзе Не, скакаць, не то толькі за ручкі. Маргінез, глядзі, ён гэта прачытаў паведамленне, павінен быў, здаецца, зайсці на Ой, секунду, секунду, зараз. Колькі Короче, Трэба яго дадаваць. Так, гэта ён зайшоў, што? вось гэта Мадзіджан, гэта ён, так? Окей, добра, зараз я. Ну, можа, і Так. не, блядь, Там ну, просто, блядь, написано нейкім дзіўным шрыфтом. Так. Так. Яго трэба, атрымліваецца, ў шляхту дадаць. Так. Add members. Этот дзед дызайн, а як у казахаў называлася іхняя арыстакратыя нейкая, ну, нейкі аналог Ну, арыстакраты? Баи, типа, баи. Каганы. Ханы. Нет, Каган. Каганы это в Каганате, блядь. Карацей, Мадзіджан, я табе даў ролю, можаш заходзіць у канфу на стрым. І мы тут. Зараз будуць типа- дэбаты паміж ім і Няусам, походу. Не, Зараз. паміж Олегом. Феодал это. О, реально, давайте дэбаты Мадзіджан, Олег, просто Султаны, гэта ханы. будзе пушка нахуй. Можна мне трошкі кантэксту, я не ведаю, кто такі Мадзіджан. Это самый А зеленый ты, мужчина в мире. блядь, паглядзі стрым у маргінала, самы ахуенскі стрым, я не спынюся, блядь, рэкламаваць самы смешны ахуенскі стрым, блядь, гэта маргінал запрасіў да сябе, блядь, Мадзіжана, і той распавядаў, што ён казахстанскі традыцыянальны інтэграліст, блядь, з ДЦП. Не, ну маргинал базу, он валы не памятует. Поэтому не рекламируй. Так маргінал. Блядь, гэта можа і так, але гэта не было тэмай стрымаў, таму. А жаль. Олег спецыяльна так сеў, каб сваю фрызуру увесь час паказваць. Нет. А А ты, што, ты не села бы на зайздросна? ягоным месцы? Так, зайздросна. Табе не засмушае, што Олег і так сядзеў, блядь? Олег, вы понимаете, Смушае. что когда вы играете в крестики и нолики, надо рисовать крестики и нолики? Допустим. Ты А про што что? у цябе зараз за такі злой погляд быў, блядь, Олег? А, Не іранічна гатовы нас забіваць потым за гэтае слово. Злый погляд — это была реклама зараз? Олег, можете ноутбуку повернуть? А, бля, я зразумеў, сапраўды. Ліза, гэта колькі за рэкламу будзе мне? За рэкламу чаго? Ой, Не, ну бля, я всё, не до догадалась. побачення. Злый погляд. Лиза, это про кого? Это про мяне, гэта мой канал, Ну, всё правильно. Дзякуй, я проснула. Піша, можна стрім Бля, ты по можешь, ПІ. а ты можешь дадаць на аватарку свайго канала Олега вось з гэтым, з ягоным злым позіркам? Блять, походу, Не, мне Мадзіджан просто не ведае, што интересно, такое что- Дыскорд таксама, таму зараз пачакайце секунду. Дзе он, блядь, ён Блядь, ведае, нахуй, ён з маргіналам стрыміў у Я Дыскордзе, б блядь. сказала, што яго разгублены хутчэй позірк, а не злы. Дзе ён тут? Зараз я яму інвайт кіну. А, не, мне спачатку трэба было б дадаць яго ў сябры, блядь. Карацей, Мадзіджан, заходзь у Дыскорд, просто тут адкрыта для цябе ўсё. Ён ужо зайшоў, можа, у яго там гэтат. Я маю на ўвазе ў канфу, каб зайшоў. Да, можа, ён там мікрафон шукае, блядь, яшчэ штось. Не, просто Што ў чат тут, блядь? напісаў, можна в стрим по пі, по приколу. Так вось я ж даў ужо магчымасць такую. По приколу, блядь. Ну, аўтарскі стыль, блядь, Мадзіжонка. Аўтарскі стыль — гэта не ведаць, як у канфу зайсці, блядь. Гэта стыль Кунігаса. Немного уважения все-таки. Это лидер наших казахстанских традиционалистов. Олег таксама лідар. Ну, гэта нейкі гамункул, які спецыяльна ў лабараторыі Няуса быў вырашаны, каб Не, яго гэта потым не правда. запускаць. Шаманами нашими. Ён сядзеў гэтат около паліці без мяне. Але І з табой больш, ён чым я. вырас, набраў масы. Да, расфарміўся, блядь. Охуенно. Не, так было бы гэта так, я бы казаў: так, типа, гэта мой проект, блядь. Але не, Мадзіжан самастойны, ён сам сябе стварыў, сам сябе гэтат канал вядзе, таму не Ну, будзем осталось только прывяраць ягоных научиться с этим дасягненняў. говорить. Та ён нормально, блядь, размаўляе, просто яго складаны гэтат акцент казахстанскі. Бывает, бывает. Кстати, я осуждаю казахофобию. Все-таки мало ли Мадержана за какой конфуз с казахофобами, блядь, заставит судьбу фасольки повторять. Ну, охуенно, блядь. Я хотел сказать, куды гэтат, а куды яго дэпартуюць, і потым я згадаў, што Мадзіжан — гэта же агент Ну. уплывання Монголіі. Мадержан, На самом Мадержан, деле, здорово! Мадержан, Мадержан, помнишь меня, брат, Мадержан? Бля, он молчит. Выключил микрофон. Не помнит. Мадержан, брат, тебе микрофон выключен. Я думаю, гэта спецыяльна. Ён думае, Ну, просто это рыхтуецца, не ведае, што сказаць, як бы. Что, блин? Што ты дасылаеш нам, Олег? Нахуя ты Показываю. дэманструеш прыватны чат у тэлеграме, Олег? Аллах тебе хуй кидает так-то. А то так на публику. Погоди, а как приватный чат, где я буду показывать свой хуй и чё? Стыдно и больно. Так, брат, Стыдно дед и Дазайн. А, Дед подожди, Дазайн. подожди, Мадержан, рано, рано, подожди. Не, мне не рано. Этот, Мы же с тобой уже Олег, знакомы. Расскажи что-нибудь из неочевидного про историю Казахстана. Что люди не знают, например. Не існуе Тихо, але... А, блядь. Я думал, існуе Мадержан казахі говорит. Или Оренбурга. Мадержан. Да все равно Какая Аллах была заебал его. Частина Казахстана. Аллах, скажи, дай Мадержану сказать. По одному задайте вопрос. По одному. Мгм. Мадержан, расскажи про то, как россияне кинули казахов на поддержку в войне с джунгарами. Только одна проблема. Одна проблема. Нам не помогай, а наоборот, я помогаю джунгарам, чтобы они захватили Казахстан. Вот. Он сказал, что- проблема то, Мадзіджан, Мадзіджан, прокашляйся. Нешта. Вагину завали иглу, блядь. Так у меня Мадержан, продолжайте. Я такой съебни, если бы маму въебал. Я согласен, я б каждого тут въебал, блядь, за тебя. Родня, брат. Да, я твою мать. А я што? Мы ж с тобой земляки, родные. Ну, Мадержан, блядь, в первой половине сказал о том, что джунгары, блядь, Русня помогала джунгарам захватить Казахстан. Ну, а потом во второй половине сказал, что он выебал бы каждого тут, мать. А Нават Олега, пачакай, а маці Олега камуністка. Давай не забудем. Ничего. Слава нации. И смерть коммунякам. Прычым тут твоя мать? Ён хоча, каб ягоная мама памёрла. А, Ліза, ты... Кстати, моя Я не жена, кажу слава. Я Тихо, кажу, моя жена, Аллах, тихо, блядь. слава нации, смерть моя коммунякам. Аллах, жена, тихо, блядь, Мадержан моя говорит. жена, Мадержан, ты продолжай. меня слышишь? Да, тебя слышно, Мадержан, продолжай. Смотри, Маргин, ты очень красивый. Бля, Аллах, тихо, Мадержан говорит, блядь. Я правильно зразумеў, што ён сказаў, што я очень красивый? А потом он додал, что он бы выебал твой рот, блядь. Я не супраць. Ой, где тут? Давай, прыязджай. База, больш. база, блядь, Мадержан. Тут, дарэчы, данат прыйшоў. Гузель заданаціў 2 даляры. Піша: пытанне дзіду. Скажыце, будзь ласка, хто ваш найлюбенейшы персонаж у творе Александра Дюма «Граф Монте-Кристо» і чаму? Дзякую. Мне нравится Мерседес, потому что я люблю немецкий автопром. Идем дальше. А у Мадержана вы читали «Граф Монте-Кристо»? Дзякуй за донат, Хуй дарэчы. знает, кто это, ну, похуй. У меня те же А яго эмоции ты были. выебаў бы ў рот, Мадзіджан? Трэба подумать. Ну, Мадержан, давай, короче, сыграем в «Трах, не убей, женись». Вот, например, Нет. вот, Не, ну, не, ну, да. если... Нет, вы не не, будете ну, играть в это. Погоди, подожди, женщина, закрой ебал. Закрыл, родная. Не, ну, подожди. У тебя даже очень красивые губки. Даже там. Мадержан, блядь, никто не ждал, что ты зайдешь и начнешь сюда клеиться к каждому участнику. Притормози свою, блядь, угомони свою, Я ждал, свои я ждал. гормоны, блядь. Ну вот, дед Дазайн только ждал. Да. Короче, я все-таки предлагаю вернуться к тому, с чего я начал. Еще раз, Олег, что про Оренбург? Какой малоизвестный факт? То, что Удмуртия и Оренбург это, ну, удмуртов не існуе, існуе Казахия замест удмуртов. И Мгм. то, что Оренбург это частина Казахстана. А, то есть Путин тоже казах, типа. Не, ну, Но у него татарское прозвище. Так он Не, же. ну, по поводу Оренбург это У кіраўніка Казахстана москальское прозвище. А Янукович с белорусским прозвищем, а Лукашенко с украинским. Олег, зачем вы перебиваете? Ебало, ебучий, такой ебало. По поводу Оренбурга. Оренбург это не только казахская земля, но и башкирская. А тут у нас был общий крепость, общий крепость. Адзіная справа. Нет, гэта ўсё кіпчакі. Золотая Орда. Коей права, ну, наследницей з'яўляецца Казахстан. Гэта ўсё Казахстан. Ну, Татарстан. И Башкортостан. ну, И Удмуртия. Это все Казахстан. Ну, смотри, по поводу этого, мы на данный момент претендуем те территории, которые казахское ханство контролирует. Вот, на данный момент. Я выключаюся, але мне трэба ісці выгульваць сабаку, усім паку. Женщина, закрой ебало. Вернись, пожалуйста, потом. Какой ебало? Пожалуйста. Как раз Мадижан очень ждет, блядь, твоего возвращения. Я жду, не Мадижан, блядь. Табе зноў заданацілі, каб ты клеіўся. Мне обещали задонатить, блядь. Ясно. Раньше. Да. Ну, в принципе, если меня задонатить на соблазнение Мадижан, то, в принципе, бесплатно уже. Олег, давай тады не малавядомы факт, а спрэчны факт нейкі. Екатерина Я II не сказала, что каждый день должны забивать хача. Под А вы зачем вы пародируете Мадижана? Какое-то неуважение к гостю. В начале казахов. Мадижан, ты хач? А что ты мне не говорил? Ну, Мадиджан, Алло, Мадижан. скажи няус, пидорас. А, что, Слышал, ну, Олег сказал, что Екатерина II призывала забивать хачей, и под хачами она имела в виду казахов. И я говорю, а что ты мне не сказал, что ты хач? Нихуя себе. Я твою мамку ебал. База. И она не так сказала, она сказала, что каждый день должен Неправда, Мадижан, моя мама девственница. Смотри, я не только твою маму ебал, я ебал до Адама и Евы, понимаешь? А? Асуджаем абразу рэлігійных пачуццяў. Верующий человек. Осуждаю, осуждаю. Верующий человек. Мадижан Ты же целую. казах, так? Мадижан Ты целую. мусульманин. А Ты дзе мусульманин. Нет, я не мусульманин, братан. Я не мусульманин. Скоро а дзе Прабач, Бібаран? Ты ведаеш, што ў Казахстане, калі ты кажаш за Адама і Еву, што ты іх, прабач мяне, у рот кахаўся, што ты ідзеш супраць Карану. Ты павагу умееш? Блять, Мадиджан галоўны ісламіст, конечно, ў часе. Братан, смотри, я не только Адама и Еву ебал, я ебал еще Авраама, как-то закон ебал. Не, ну слушай, Как можешь, Мадижан, блядь, Олег, давай. Дэбаты, Олег супраць Мадиджана. Давайте, блядь. Слухай, то, что ты кажаш за Ветхий Завет Адама и Еву, ты оскверняешь иудеев, христиан и мусульман. Оскверняешь. Усе маўчаць, усе маўчаць. На авраамические религии. Мой бог Тенгри, бог Таны, бог Аспан. Ну, последнюю часть это что-то на казахском он сказал. Давайте А до этого дадим, сказал, что- давайте дадим двум спадарам простору для дискуссии. Давайте дадим минуту молчания по Олегу, потому что он будет обтекать. Да. Да-да. Да. Деточка, тебя опустили. Ён копіць чакру, накоплівае. Ману. Продолжаем диск Смотрите удалить. на его лицо. Это лицо опущенного зэка. Задаецца такое пытанне. А ты маеш права казаць за зону або як? Кем бы там Не, кстати, про твою отсидку я не про твою отсидку, я про цитату Панасенкова. Давай. Типа, я, пожалуй, даже, может, сейчас попущусь, но, типа, блядь, это реально мало смешного, то, что отсидел, потому что, ну, это реально хуево. Но цитата Панасенкова я не хочу изменять. Поэтому обтекай лучше по тейку Мадижана про Тенгри. Давайте дамо гэтым двум шаноўным нашым удзельнікам канфы магчымасць паспрачацца паміж сабой. Вось. Пидора. Асуджаем, асуджаем. Осуждаем. Осуждаем. Осуждаем, осуждаем. Блядь, просто Google Translate там затралил, блядь, Так, турка. пачакай, а хто гэта закінуў? Гэта Мадзіджан ці беларусіян? Я не зразумеў. Это я за Google Translate. Я просто не зразумеў, что я казал. И мне вызначилось. Ты яго не затроліў, блядь, бо ён сапраўды не мусульманин. Я не ведаю, навошта ён выйшаў. Он буквально говорил про то, что он тенгрианец, блядь. Ну да. Походу, вы реально нихуя не понимаете инвалидскую речь. Ну, там тихо просто было, на самом деле. Мгм. Навошта называць казахскі акцэнт інвалідскай мовай, я не ведаю. Пидорас. Гэта зараз все гэтат казахі так подумали про Маргінеза пасля ягоных слоў. Сёння як бы мы, як бы нам не падабаўся ісламізм і тое, што мы сёння за Ізраиль, але я вырашаю, што сёння Казахстан должен быть исламский и не христианский, и христианство с Казахстаном должно быть знішчана, потому что сёння идет змаганне за незалежнасць Казахстана от России. И сёння РПЦ з'яўляецца агентурай, якая працуе супраць казахскага народу. Мгм. Хорошо, повторяй. Ля иляху или Я не буду Аллах. казаць. Сколько Я не держалась Брестская крепость Алиф Прин? Я считаю, то, что она Сколько держалась ровно держалась столько, сколько российская пророк крепость? Мухаммед. Единственный кожному. посланник Бога на земле. Колькі трымалася анальная крэпасць, вось калі страпон прабіваўся з баямі ўнутр? Калі ты такі мусульманин, я ведаў шмат мусульманинаў, ты по Корану должен был того человека осудить. Ну, я осудил. Ты думаешь, Не, почему ты он ливнул? молчал. Ты молчал. Да, блядь, не Сколько сказал, он держался буквально Крым против 5 метров от Мадзижа? меня его лаяйки-то его ДЦПшные, и все. Ты думаешь, что У нас можно кібербеларусіяна, блядь, у чаце. У канфе дакладней. Аллах, ты думаешь, я тебя за твои эти высказывания про ислам не найду? Что, ты зараз да Аллаха звярнуўся? Да. Альхамдулилля, Окей. кстати. Все, ты чихнул, будь здоров. Кстати, да, спасибо. Вот зацените, я даже себе этот коврик для намаза купил, Джейнаму. Теперь 5 раз в день читаю. В чате пишут, бля, верните Мадижана. Так яго ніхто і не выкідваў, ён сам выйшаў. Да. Помолись на арабском. Помолись на арабском. Ля иляху илля лах, ля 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 халях, бисмиллях, рахватулях, халях, субханаллах, бисмиллях. Слухай, слухай, прислухоўваецца, блядь. Пачакай, Спасибо, что переводите. пачакай. Что тут кажут? Слухаю. Я говорю, альхамдулилля, илля, бисмиллях, рахматули, рахим, аляху, Блядь, які нахуй прокинул, блядь, я ебал нахуй. Ну, тихо, не ли ему? Бисмиллях. Подказваюць, подказваюць. Аллахи, Аллах. Рахматуллах, Аллах, Аллах, Аллах Акбар. Бисмилля, бисмилля. Да, и был Бог, и был сатана, и были люди, и были не люди. Ну, это то же самое на арабском, понимаешь? Ну, я заўжды ведаў, што бібаран, блядь, гэта просто пераклад, блядь, Корану. Ну да, я только дошел Ну, до ладно, я не того, что ведаў, але я подозревал. Водка и табак — одно здоровье. Пачакайце, тут что-то казалі. Я тут за девятилетняя девочка. Я слухаю. Что? Кто Почему девятилетняя овощ девочка? Ты любит так ты охуел? девочек? Мне не Девять лет? падабаюцца девятилетние девочки. А, Почему? так ты не либертарианец, Олег. Ну да, ты анархокоммунист Я какой-то. выражаю. Стоп, прабач, прабач. О, ну, Мы возраст прыйшлі да понятно. гэтай думкі незалежна, Олег, что ты анархакамуніст. Нет. Что нет, блядь? Зараз будешь абцякаць зноў, Олег. Я б на тваім месцы А по-другому, стрымаў. кстати, вы ведаеце цікавы факт? Вы ведаеце цікавы факт, что у Мухаммеда было 9 жен, з якіх было самая младшая 9 гадоў, Четыре. и одна из этих жен его была сестра. У него было четыре. Четыре жены, заметь, и не родная, а двоюродная. Двоюродная сестра и девятилетняя девочка. Ну, Цікава. Не, ну, жонка ягоная, яна стала ў 6 гадоў. Гэта 9 год яны кансумировали шлюб. Ну. Ну, а как яшчэ бацькі зрабілі падарунак. Бацькі зрабілі Мухаммеду А ты падарунак. не Слушай, зайздрошвай, ты не слушай. зайздрошвай, блядь. Олег, слушай, а вот у тебя были младшие братья, младшие сестры? Ну так. Ну, вот тебе давали за ними присматривать иногда? Мгм. И ты, когда за ним присматривал, вот тебя оставляли одного с ними в закрытом помещении. Допустим. Ну вот, ну и в Коране так и написано, что пророк, ну не в Коране, в хадисах, о том, что пророк Мухаммед просто остался с ней в одном помещении на ночь. Ну, ты Я тоже, зразумеў, наверное, як в Коране на ночь написано оставался с про детьми. Олега Френа. Ким? Тоже, наверное. Ты тоже бывал с детьми, ты тоже как бы спал с детьми в какой-то степени. Там нідзе не И друкавана, тебя што после ён этого спаў педофилом Там называть? нідзе не надрукавана, што ён спаў з шасцігадовай дзяўчынай. Там написано, Ну, что они потому что просто в одной комнате ночевали. Ты тоже, наверное, ночевал с детьми в одной Ночевать комнате. гэта не спать. Ну, написано, ночевал. Ну, просто спал, я не знаю. Ну, ты тоже, наверное, спал, когда у тебя Тебе так дома дети были. падабаецца, типа, Бля, Базілевіч пачаў стрым, я думаю, яму трэба ў канф. Мухаммед ночевал с шестигодовой дзяўчынай? Я Ну, блядь, я говорю, у тебя же были младшие братья, сестры. Ну, ты тоже с ними как бы ночь проводил. Каму цікава, Бадідонг напісаў, што ў яго отрубили інтэрнэт. Бля. О, Мадижан вернулся. Надежан, что вы думаете по поводу Айши? Жены Мухаммеда по имени Айша. Рам пам парам парам пам. Малыш, пожалуйста, тише, Мадижан совсем. Да, это я. Гэта і ёсць Мадзіджан насамрэч. Не, ну по поводу айс, есть хадис. Матижан, пожалуйста, когда говорите, остановитесь от дрочки, пожалуйста. Можете Пидорас. продолжать. А що відбувається? Смотри, есть хадис Аль-Бухари, где он писал, что когда Мухаммед женился на Айше, ей было 6 лет, а когда он ее трахнул, ей было 9 лет. А с чего ты взял, что трахнул? Ну, сами хадисы так и написано. Это Аль-Бухари. Если хочешь, могу дать хадис. Я читал этот хадис, там было написано, что они просто вместе ночевали в одной комнате. Не, они ебать. Они Они буквально просто ебать. ебались. Когда, Просто не когда, Бля, каму лепей ведаць? Блять. Я бы спросил Мадижана, Засталося кто толькі вызначыцца. Зноў ж будзе вепка. Моя Напэўна, не, я хаваю макарошкі. Окей. Так ён Ой. зноў И лівануў. все. А я Ну, видимо, я шел Мадижан. Ну, але ён прыйшоў, каб сказаць важную праўду нам насамрэч. Спадарства, вы мне патлумачыце, что это за пиздец только что был, блядь? Я принял ислам. А мы размаўлялі, спаў Мухаммед со сваёй девятигадовой жонкай або не спаў. Ну, смотрите, почти такие, От так же, эксперта. как Коран. Смотрите, А давайте задаваць пытанне трохі по-іншаму. Корона, 9 год корона. 9 год гэта менавіта што Душніў. чалавечых 9 год ці гэта як у яўрэяў, типа не 9 дзён, не 7 дзён, а 7 йомаў, а йом гэта ж не азначаны прамежак часу, які просто пазней пачаў асацыявацца з днём. Можа быть, там таксама 9 неакрэсленых прамежкаў часу. Так, ён, Там ён было яе там трахаў другое. 9 неакрэсленых памежкаў часу. На самом-то деле, типа, Айша родилась в високосный год, и, типа, и у нее, типа, день рождения просто был 29 февраля. Ей, на самом деле, 36 было. А можа, гэта опа. Базілевіч зараз стрыміць нейкую Так Базилевич уже біялогію в конфу там. зашел, не видишь? Нет, Ну вот с Он Барсом на стримит. аватарке. Ты пиздишь, блядь, я Базилевич, стримить, я поздоровайтесь. зараз стрим гляну. Скажите, что это Вітанне, за Базилевич. канал как-то Витебский Маргинес, что это такое? Ну, гэта адзін з маіх адмінаў запосціў, так. Что это? Ну, добры змест. Маргинес, откажи, калі ласка. Як ты гэта робіш? Ты нічога не робіш, у тебя на канале уже контент. Я только что сказал, что его админ Як это ёсць. возможно? Як это? Маргінес не адзін, у яго ёсць клёны, біялагічныя роботы. Называется Оскар. А, Удмурт, банкетный. Маргинес, у тебя есть свой Палайчи? У тебя есть свой Палайч? Палаіч? У мяне як у мафіі Палань, ёсць свой Палань, кансільеры, ёсць свае капасы, вось я ім даручаю рабіць контент за Палань. мяне. А Можа, Палайч? камасы? Типа ты сборшчыкі кама ад камавікоў? Так, ну камасы гэта у Олега, так. Так, Ой, Пробачте. какие выгодные. Який Маргинес? C137? Спасибо, Бадижан, за комментарий. Ладно, я не умею шутить. А можна мне перакладаць як бы з дыялекту? Так он сказал, какие же вы говноеды. А, гэта так. А мне цікава, а гэты спадар, ён знаёмы з творчасцю Михала Елізарова? У прыватнасці з песню «Хлопчык Умар». Мадижан Ты спрашивает, переводишь русские ты песни знаешь, на кто такой белорусский? Михаил Елизаров, а конкретно его песню «Мальчик Умар»? Ну, протягивайте, я Я не понимаю вас. А, Жаль. Потому что я думал, вы тот самый халиф скорпионов и повелитель мух. Мгм. Я думаю, больш за каджитаў разбирается з Обливиона и Скайрима. Вось за это можно запытаться его 100%. Ён так вось вучыць Ну, як каджит. Дарэчы, да, а спадар, ён нарадзіўся ў якую фазу лун? Мы ўсе ж ведаем, што, кажем так, каджыты гэта аналогія пакістанцаў, то бок індуістаў мусульман, а мусульмане, яны мелі лунны календар, месячны календар, так. Вось і таму, напэўна, адзін з нашых госцяў павінен ведаць, у якую фазу месяца ён нарадзіўся по каджыцкаму, то бок пакістанскаму календару, і адпаведна ён можа сказаць, які ён па кшталт каджыта, то бок ён такі каджыт тыгр ці каджыт леў, а можа быць, каджыт ультрасамец. А можа, мабыць, просто жыць. Блять. Каджиты мыются, Че прынамсі. ты мои нептиконы пиздишь, Маргинес, блять? Як і все коты. Да, Просто Мадижан, поравнал. скажи, что ты ебал его мать, блядь, и пойдем дальше. Я его маму его. Идем дальше. Ай, молодца. Пробач, а сколько тебе годов? Папа, Мадижан, сколько тебе лет, спрашивают. А, мне 19 на данный момент. Хорош. На данный 9 момент годов? 19. Где-то 15 годов. Мне 19. Ну, якраз пасуе. Олег жа шукае сябе адміна у паблік «Наступ Фрэна», «Дысідэнт». Вось добры кандыдат у адміністратары пабліка. Блин, а хацелася б аб'яднаць паблікі «Дысідэнты», «Наступ Фрэна», просто каб гэта быў адзін такі кампілятар. Так а Магомед Джон будзе закидывать хадис, где сказано, что Аллах ебался? Ці это прогон был? Так Аллах тесный может быть, вы, может был, вы не ведаете. Ну, вот сейчас узнаем. Мне нужно. Чего? Закрыть его, закрой его, не, закрой его, хуй. Я твою, блядь, жопу закрою, Я еблан. твою маму ебу, закрой его. База. Твоей, блядь, бутылькой двухлитровой фанты, блядь. Заумнил, блядь, ДЦПшник, все, Беларусьяна, успокойся. Бля. Я твою подпаху, блядь, волосы вырывал, блядь, зубами. Еблан, блядь, ты чё, ёбнулся? На кого ты гнал? Я тебе, блядь, слова не сказал. Хуйлуша. Мадижан, не обращай внимания. Он тут на уровне попуска. Не слушай его. Ты хадис, блядь, скажи один хотя бы. Где Владимир, Аллах ебался? чэкніце Хадис, блядь. гэты чат асабісты у ТГ. Зараз. Тут он Петров. Читайте на арабском молитву хотя бы одну. Короче, по поводу этого мне нужно. Мне нужно. Ладно, Дайте, калі вы дайте мусульмане, должны ведаць арабскі, так? Дайте договорить. Дайте договориться. Я говорю, Ну, Марик, лучше. У меня, к сожалению, нет этого хадиса, только для этого мне нужно написать Хамиду. А Да ты Хамид- просто напиздел, не было такого, и все. Вот. Чего? Если Ты что, он напиздел, сказал, что по не поводу было этого такого хадиса. хадиса, у него его нету, но ему нужно, чтобы его получить, написать Дхармату. Да. Ну так Дхармат тиктокер просто. Он сегодня Ну. одно выдумал, а завтра другое выдумал. Ну, Хамад, он правду говорит. Сармат? Ну, какой? Блядь, это же просто жирный некий тролль, нахуй, из десятых. Который Сармат — это объясняет, ракета такая российская. Ядерная. Нихуя себе. Упаси Ну, ты меня, думал, Господь, падлу заколоть. Не, Блядь, просто чел выдумал нахуй хуйню некую, некий хадис, блядь, и пришел. У нас, дарэчы, так, беларусіяна, ісламіст радыкальны. Он не придумал хадис. К сожалению. Трэба зрабіць сваё хрысціянізм. Это, блядь, хадис в Ни твоей один голове человек только, блядь. калі не будет, калі мы ему не паабяцаем, скажем так, гарем с гуреями. Мусульмане просто хитрые. Адрес, блядь, что ты не понял? Адрес, блядь, назови свой. Спадар Адрес, Мадзіджан, блядь, назови. як вас правильно, пачакайце. Чаму вы сцвярджаеце, што Аллах з кімсьці трахаўся, калі гэта літаральна парушае прынцып таўхіды? То бок, ну, а калі мы уяўляем, што Аллах мог кагосьці асемяніць ці уступіць у сувязь, мы яго ачалавечваем, а гэта Блядь, ўжо я думал, ты парушэнне рофлишь. таўхіды. Я думал, ты Кстати, рофлишь. згоден. Блядь, ну мы про пророка Мухаммеда говорим. А вообще я разрываюсь, типа, мне вроде надо за Мадижана вписаться, потому что он казахстанец, а с другой стороны Ярик-то мусульманин тоже. Я хуй знает, на чью сторону встать. Не, ну, я не мусульман. Нет, ты не мусульманин, я зауважили. Да. Я верю, что существует Бог Тенгри, который создал мой народ из неба. Вот. Я пачуў нешта пра Мухтара, але магчыма. Жилой комплекс в Алматы. Он сказал, что он верит, что существует бог Тенгри, который создал его народ и небо. А, ну про гэта праўда. Я памятаю, так, такое было, так. Или гора такая Тенгри. Ну. А, не-не-не, по-моему, Тенгри — это этот новостной портал, там, где пишут, блядь, про то, как Это бог. Блин, я не ведаў, што у казахаў ёсць свой бог Ой. Да, охуенно. А ты пенис. Блять, вот ты тогда пиздишь, я тебя сейчас как молния ебанет, и все. Я скажу, кроме славянок, так само и кипчаки были так само язычниками. И монголы язычники так само были. Так, И балты. Блядь. Узбек хан принял ислам. Все были язычниками. Даже Они прям рыбляне. При Узбек-хане они приняли Даже ислам. Аллах. Да он ебаный, блядь. Ты думаешь, откуда Узбекистан пошел народ? Потому что праведные. Ну, Ну, от Узбек-хана, который заставил ебаную империю ислам принять. Узбеки — это совковый нация, который Бог создал. Это буквально ислам того, Асуджаем ненависть на нацыянальнай глебе. Осуждаем. А, Олег, ты это окно закрой, у тебя отражается порнуха твоя на ноуте. Злая Я Таня не там жадный. твоя адлюстроўваецца, Олег, на якую Я, ты дрочыш. дарэчы, нават загугліў ваши гэтыя хадзісы і да. Да нет такого Ну, ничего. блядь, не надо Вы всё будет, а искать канал Аймута. Хорошо, погоди, Мадижан, то есть узбеков не существует, так? Ну, узбек как этнос не существует. А слушай, а кто перед тобой тогда? Чего? Ну, я узбек, например. Ну вось Олег, ты про сябе, ну ладно. Ну, я не знаю, Олег Ну, был, если может, ты, если ты узбек, где нет его, а свою. А может, а ведаешь всё то, по что факту. казахи произошли от узбеков? Нет, это неправда. Так, братан, Да, братан, так-то уроженцы Ташкента. Братан, я тебе так скажу. Сама название как узбек, это казахское слово, которое другая нация украла. Это название, которое А, добра. А якія мовы? І чым адрозніваецца казахская і узбекская? Гэта мовы кіпчакаў, полаўцаў або іншых народаў былой Залатой Арды. Я тебе адкажу адзіна. Ты не можешь сказать, что гэта слово произошло от казахскага, потому что и казахские, и узбекские мовы гэта мовы кіпчакскія, кіпчакаў. И вот, Я было, могу вот тут- спачатку расселялись кипчаки, ад іх образовались Погоди, башкиры, погоди, ну, кипчаки або половцы. Ад іх погоди. образовались Погоди. башкиры, узбеки, там, Погоди. т.д. казахи. Олег, Блядь, дай тебе Мадижан, кажут кстати, притормозить, дай сказать чуваку. Блин, як шкада, што тормози, Базілевіч Олег, нейкую лекцыю зараз чытае на Погоди, сваім смотри. твічы. По Як бы ён поводу далучыўся, гэта было б ахуенна. Узбеки, они разговаривают на чагатайском диалекте, который известен местными с персидским языком. Вот это большинство язык Чагатая, это было персидский 80%, а казахском языке только 30% это от персизма и только 10% это от арабизма. Куран, вот. А само название как узбек, это при хане узбек. Именно при хане, погоди, дай такой, именно при хане узбеки появился само название как казах. Убери сцяг. Убери. Кто именно? Убери гэты. Герб. Ладно, сцяг прибираю. Хай будзе толькі база на экране. Ты оставь, ты оставь, ты оставь, ты коммуняки. Убери. Убери. Ваше здоровье. Убери. Он приближается, смотри. Асуджаем, калі што, асуджаем Олег, прапаганду камунізму. Пока не Дарэчы, поздно, прячься, дызайн. прячься, Олег, Олег, нет. Осуждай, убери. Дызайн. А ў Чэхіі не забаронена прапаганда камунізму? Заборонен, по-моему, это серп и молот, не запрещенный символ. Пропаганда коммунизма с января 26-го. Ну да, С у января нас есть 26-го закон, типа, заборонение. У нас нормально ходят с молотами, Кстати, серпами. Дасан, Хотя будет смешно, Дасан, если депортируют. Мадиджан, а у тебя будет вебка? Давай, смотри. Там зараз пищун. Да Сма уже Я помню. заебала, блядь, Мадижан говорит. Давай, смотри. Я помню, ты ибо в своем стриме Пробачьте, пробачьте, пробачьте. Да, блядь, Уберите, она, уберите. сука, ебала Вот на ноль, я не уберите, могу понять, что он пожалуйста, говорит, вот блядь, тихо, в алло. этой фотосдемок уберите, пожалуйста. Ну, Сука. нас просто сейчас загребут. Уберите фотосдемок. Ну, кстати, да, осуждаю, осуждаю. Туда же. Але, блядь, Мадижан, договори, пожалуйста. Запакуйте. Можете Гэта таксама прыбярыце, так. Я разумею, што яны амаль што ідэнтычныя, але Давай, смотри, Бери фотосдемок. Да, блядь. Беларуси. Блядь, ты белорусиян или кто там? Сейчас я Убери тебе фотосдемок. погромче для себя сделаю. Так, все, Мадижан может говорить дальше. Давай, смотри. Ибо я помню, ибо ты говорил в своем стриме или каком-то стриме, сказал, что ты меня знаешь. Мгм. Ну, откуда? Ну, так мы с тобой стримили у Оскара. В конфе. А, блядь, я забыл. А, ты той самы. Ой, Помнишь, еще туда один мой товарищ зашел? Да, я помню. А, кстати, а у тебя изменилось отношение к такой концепции Юлиуса Эвола, как BBC, Big Black Cock? Да не, я до сих пор использую попу как догмат. База, BBC, база. Вот. Поддерживаю. Ой. Олег, а вы как относитесь к этой идее? Да Юлиуса чего? Эвола? Кому? Ну, к идее Юлиуса Эвола про Big Black Cock. Олег, как вы относитесь? Я не ведаю, прабач, не адкажу ніяк. Стыдно должно быть. Меня осуждать не трэба. Мгм. А Смауш, вы что же вроде философ, как вы относитесь к концепции Юлиуса Эвола про Big Black Cock? Ну, ответить. Блин, Смоуш ужо думае даўжэй за Все, по факту. за Олега з блядь, убежал. Мадзіджанам разам узятых. Смоуш, ты тут з намі? Я адходзіў, вы толькі павярнуўся. Так, давайте яшчэ раз гэтае пытанне. Ну, давайте. Так, ну дзед там нешта са сваімі пакуль перамаўляецца. Давайте мы бы чатик пачытаем. Не важно. Не Так, не, а що там за пытанне было? А, Дазайн, што за пытанне было? А секрет? А Ну, сакрэт. ладно. Блядь, охуенно. Нельга надо нават было адысці, талерку занесці. Я таму що думаю, що тут будзе прагон ад нашага шаноўнага госця, дык адышоў. И куда я попал? Ты мы попали. Кажем так, эдэмскія кушчы. Усё, кажем так, Машаях прыйшоў, трэці Ізраіль узбудаваны. Сегодня наш Израиль будет, скажем так, вызволены. Нам трэба пачакаць. И будет Пишуць: волен. ебать, жоўты кут соевы. А, во есть. Вот это правда. Так. Узнали, согласны. Там, дарэчы, нешта было з тэгам нібыта. Сур'ёзнае Блять, уже пытанне. два чела на белорусском агрессивно попускают чела с ДЦП. Охуенный у вас имидж, самый миролюбивый. Да, блять, за Олегом так и. А, за Олега. Тут вось акурат пішуць: сур'ёзнае пытанне да Фрэна. Як ён ставіцца да казахскага пантюркіста і філёзафа Шэшэндзі Сігеіна і яго сябра турэцкага лінгвіста Амынак Оюма? Я не адкажу, кто это по прозвищам кто, но думкі пантюркізма я падтрымліваю в фармаце аб'яднання цюркскіх краін. Тюркамоўных краін. Хочаш То есть, Асманскую імперію? Турэччыны, Азербайджана, Узбекістана, Туркменістана, Кіргізіі і Казахстана, і таксама народаў будучай, ну, вольных краін, які абразуюцца на тэрыторыі нынешняй Расіі. Пачакай, яны Олег, ўсе павінны ўвайсці ў склад Польшчы, ці я нешта ўпусціў? У склад Турэччыны. А, не, ну тады, Ніфіга тады не себе. цікава. А гэта, Олег, тады пытанне: Карабах чый? Азербайджан. То есть ждем, когда после этого стрима будет хайлайт. Хорошо. Няус, няус пераклад няус. А, он сказал, ждем, когда после этого стрима будет хайлайт. А на белорусский? Чакаем, калі пасля гэтага стрыму будзе хайлайт. А вот теперь понял. О, молодец. База. Беларусізуешься. Гэта мы вітаем. А, Я примерно так же мне и приходится здесь контактировать со Тут всеми. какой-то этот сумасшедший пишет, блядь, ты только ненавидишь людей с особенностями развития, бля. Никто Бля, не ну, издевается надо мной. по-моему, секунду, Елизавета, секунду. вітаем вас. Секунду, по-моему, наадварот, калі б ён зайшоў, і мы ўсе заткнуліся, блядь, баяліся слова сказаць, вось гэта было б Ну, абразлівым. Ну, я наоборот, ну, мне наоборот похуй, как на относится, наоборот, мне похуй на этого человека, как он меня называет и как он меня отзывает. Вот. Максимум я могу сказать, я его маму ебал, и все. Вось вы База. бачыце, як бы ён, Ну, ён не ну, Мадижан, пакрыўдзіўся. он это пишет, что мы над тобой издеваемся, но если, да, если ты отмотаешь немножко стрим назад, ты услышишь, что Мадижану пытается подъебать, он говорит: «Я ебал твою мать, иди нахуй». По-моему, это не особо похоже, бля, что Мадижану как-то некомфортно. Но тебе со стороны виднее, конечно, я понимаю. Ну да, в ваших мамах Мадижану очень комфортно. Да. Тут написали в чате: один Мадижан умный. База. Да, один Мадижан. Ну не, на самом деле это пиздец. На адзін, хто можа два слова звязаць Лиза, можете как-нибудь прокомментировать, что вы по-беларуску? думаете про Мадижана? Наконт Мадзіжана? Мгм. Я яшчэ не вельмі добра знаёма. Ліза, навошта ты здзекуешся з інвалідаў? Цябе выключаць з усіх тваіх партыяў дэмакратычных, а Ліза, ты асцярожней, калі ласка. Я ні ў якім разе не здзекуюся. Я паважаю ўсіх Олег. людзей: Олега, Мадзіжана, Рыначніка, Да ты Маргінеза. Мгм. Было, да. Не, понимаешь, женщина, твои ебало видно, что ты ебаная проститутка, понимаешь? Какого, Мадижан, зачем это про женщину? Какого Мадижан. чорта? Просто что я зрабіла? Лиза, Лиза, не слушай его. Кстати, можно на ты, Лиза? Можна, можна. У тебя очень голос красивый, знаешь. Тебе уже, может, говорили. Это что у нас? Дзякуй. Слухай, а ты зноў цябе зноў задонацілі, каб ты са мной Какой фліртаваў, донат? ці О чем як? речь? О чем речь, блядь? Я не ведаю. Я просто Мгм. уже ведаю, что ситуация была. Какая? Ты потому что ты путаешь все-таки. Знаешь, Реально. иногда Не джентльменское включаю, воспитание, не оно включаю. выше там. Лиза, я не чакаў, что ты настолько не упэўнена ў сабе. По-моему, ты варта, каб с тобой флиртовали задарма. Не, я толькі Да. за грошы, я ж рыначніца, я толькі каб за грошы са мной фліртавалі. А. Вот Мадижан зашел, нихуя не заплатил, блядь, ни за уваход у конфу, ни за флирт с Лизой, блядь. Не, ну, одразу ей секунду, сказал. Секунду, я патлумачу, чаму ён зайшоў, не заплаціўшы, это ён жа медыйная асоба. Ну да. Факт. И он? Ну, Олег, Ну ты да. чё? Ты чё, Олег? Олег, навошта ты здзекуешся з інваліда? У цябе выганяць з твайго голасу, блядь, волосу ебаных, і будзеш потым волосы на галаве рваць, Олег. А цябе яшчэ не выгналі, дарэчы? Сказал бы так, я бы тебе выебал, у тебя красивый губ. Ты гэта Не каму слушай, кажаш, Лиза. Мадзіджан? Я вось уже Он уже згубіўся. мне это говорил. А какая розница? Так, усе Я там ведаю, што будзем. дакладна не мне. Усе там будзем. Такая письма адрасла у тебя, епстита. Покажи на, блядь, покажи, есть хоть чем? Нет, Не калі трэба ласка, нічога не паказваць. Ну, на самом деле, вот в чем правда, Мадижан, Лиза, у тебя действительно очень хорошие губы. Так не, Лиза, гэта так- казаў, это ён Маргінезу казаў, падаецца. У тебя тоже хорошие губы, слушай. Дзякуй, дзякуй. А то У тебя, Хадис значит, уже показал один. Я упэўнены, и там ничего нема, як и с Хадисом в этом. Ну да. Мгм. Лиза, кстати, какое ваше отношение к религии ислам? Непосредственное. Нормально. Не, смотри, Сестра, где твой хиджаб? смотри, смотри, смотри. Хочу сказать причину. Вот, Владимир, давай ты чуть-чуть попозже расскажешь, я кое-что скажу. Я должен- Нет, Владимир сказал нет. Лиза, это все знают, то, что мусульманская женщина Нет, самая защищенная я женщина в должен мире. другой. Даже я должен другой. Я не разумею уже нікога абсолютно. Давай, Мадижан, завязай карту, Шизофрения. блядь, квоты инвалидам, блядь, и пусть он заткнется нахуй. Бля, пишут, што Інваліды Мадзіджан ён будуць. Больш медыйны, чым усе разам узятыя. А можна спасылку на Мадзіджана на канал? Она раньше мусульманку, правда, не мусульманку. Потом она осознала, что ей нравятся чужие хуи, трахаться и там подобное. Поэтому она уже ислама стала кафикой. И Ну, не начала надо это трахаться понимать. неграми. Лиза, А а что ты на смотрела в Богослава? детстве мультик «Аладдин»? Так, я глядзела, мне А падабалось. ты никогда не хотела стать, знаешь, типа как Жасмин из «Аладдина»? Не, я хотела Жопой, быць знаешь, восточный Аладдинам. Я хотела быць Аладдинам, тому што яго, ну, джин, тыпу, можна загадаць любыя ожидания. А Ну, хочешь, она знаешь, не типа, Аладдин, ты будешь она Аладдином, а я буду джином, например. Тебе не Она хопіць грошаў. У меня хватит. Это правда, дарэчы, так. Она Айша, я говорю. Ліза она нават без Айша. жаданняў як бы прымудрылася, з жаданнямі то пиздец. Да. Лиза, такое пытанне табе. Ты адказал такі момант: «Не выгнали ли меня с вашего голоса?» Чаму тебе так корозит, что должны меня именно выгнать? Корозіць. Не, мне не карозіць, мне запыталася, мне просто цікава, як бы мне падаецца, Мне што должно твае погляды разыходзяцца з спісам Это мужики, нахуя Мне вы должна шутите понять. женщину, блядь? Пусть А вы, этот, Мадижан, ее, к ней мужчина обратился, она не сама начала говорить. Ее спросили, так что все в порядке. А, тут такие Ну. парадкі ты цяпер. Тогда я буду казаць, Ну, што конечно, меня никто не просит. А калі меня нехта запытвае, я не буду адказваць. Не, женщина, понимаешь? Я иду сексист, я ненавижу женщин. Вы Я ёбаные такая твари, сексистка, я мужчин вы ненавижу. ёбаные. Вот видишь, Не, это мама, это типичный такой, мусульманский мужчина. Мама, это что это такое ебало? Зачем вы так про нашу религию? Женщины, они грязные, они нечистые, понимаешь? Я А калі не мыюцца? А фембои? А фембои? Лиза, Лиза, насколько часто ты моешься? Лиза. Что Мухаммед, человек, алейхиссалям, женщины обязательно попадут в ад. Потому что они грязные. Их может съесть А што вось у Каране напісана пра фембояў? Я выбачаюсь, а не хочаш чат неяк на маю абарону ставіць, што ты Я на просто- твоей обороне, Лиза. Лиза. Што я разумею, што чалавек з Ведаеце, я ў інваліднасцю гэтым нельга так канфлікце здзекавацца, я а на ну, канфлікце, у гэтай спрэчцы на баку Лізаветы буду там. Не ведаю, я на баку людзей, якія не здзекуюцца з інвалідаў. Так я не Лиза. здзекавалася. Мяне просто Мгм. сказали, что я брудная. Не слушай. Ты знаешь то, что все женщины в исламе попадают в рай? Не, я не ведала. Ну, они Мадижан попадают наоборот сказал. С райскими гуриями. По Лиза, не исламу слушай, они. я Он даже не Тебя смог- заманить в исламе продаст. Хто А ось ці- Дазай? Не, ну, Олег, не, ну, Тебя Зачем вы заманят и говорите продадут. Будешь, Не, ну, будешь не, ну, по хиджаб. поводу, Лиза, не слушай. Не, ну, по Лиза, слушай, поводу тебе говорят, этого- что тебе Прага нравится. Лиза. не, ну, по поводу этого их У нас паралельна некалькі дыскусій, блядь, у адной канфе адбываецца. Як же гэта круто, А вы блядь. знаете, что есть курсы от исламских имамов, как правильно бить женщину. Олег, а ты Лиза. прайшоў курсы, можаш Я адпиздзіць могу жанчыну такое як Нет, па нет, навуцы? стоп, Олег Я раней могу казаў, што такое ён не б'е я могу жанчын. Не, мабыць, ён не б'е, а мабыць, ён просто ведае, як біць правільна і я нам могу такое патлумачыць. сказать. Ну там казали я. Мадижан, то, что ты можешь сказать, это здорово, а ты можешь женщину отпиздить? Ну, коляски, да. А, Хорош, хорош. А вось глядзі, а калі Правда, Ладно, неважно. Ладно, неважно, я не хочу гэта Реально казаць. не важно, Маргінес, не смей нават. Человек в Господи. коляске, а кто ты без нее? Не, понимаешь, не, женщина, понимаешь, его, он правду говорит про жизнь. Вы, женщины, Буквально ёбаные шлюхи, когда получили права, вы начали угнетать мужчин. Мужчины — это солнечное, это божественный пол, а вы умные. Ну так, мы Да, разумные. Такое бывает. Но, Лиза, а ты читала Юлию Савелову? Нет. Ну, я Вот он могу очень красиво писал о том, что Прочитала Юлия каждая Савелова, женщина, и посмотрите, каждая что женщина — это как звездочка в моем личном звездном небе моей души. Ужас. Мне так нравится эта строчка у него. А мне не нравится. Это какой-то кошмар. Хорошо. А может, тебе больше нравится Рене Генон? Не Сука, знаю. ёбаный. Понятно, Што что ж Рене Генон? Чаму вы тут прыгадваеце, кажем так, аўтару, да якіх я спецыялізуюся? Потому что Мадижан — интегральный традиционалист. Ой, блядь. Лизну. Вы захавалі гэту інфармацыю ад СМО уже? Мусульманки ў хіджабах, хрысціянкі ў касынках, так давайте без гэтага. Так давайте ты будешь у косынцы, бля, Олег. Давайте я вашу всех мать трахну, потом заткните ебало, говорит. А Генон бы такой ухвалил? Генон бы Конечно. меня ухвалил. Не, вот скажи, Зенон, вось а Генон, да. дзе Генон заклікаў, кажем так, трахаць усіх? Пачакай, а ты не памятаеш, у праграме БНФ Зянон заклікаў трахаць усіх расійскамоўных? Было такое, было. Это лукашенковская пропаганда. Так, Всё, реально? всё. А я толькі за гэта за яго і тапіў, як бы за Зенона-то. Лиза. Лиза, теперь Просто пора каб начать. Просто каб усе сябе нормально адчувалі. Адразу плюс 10 год. Лиза, Лиза, Не знаешь, хочу. как я тебя люблю, Лиза? Господи. Добра. Лиза, Давайте, свечки. калі мы тут ўсё ж таки усе прымаем іслам по баснійскаму кшталту, давайте уже по-баснійскі базарить там, я не ведаю. Мы с войска Аллахова за ислам Лиза, зажги свечку. Живут за свободу. У нас в мечети запрещено огонь разжигать. Брэндон Тарнт научил нас, то есть, стеречься такого. Але я не ў Мне мечеці, таксама рэлігія такога. не дазваляе, на жаль, распаліць. Я магу Не, толькі ну, сваім субота сэрцам як прайшла. бы дэманстраваць Олег. полымя ўнутры. Олег, не запальвай свечку, калі ты насупраць яе сядзіш жопы, пёрнеш і спаліш ноутбук. Олег, Олег, не размаўляй са свечкай у руках. Лиза, а ты знаешь то, Да. что после исламской свадьбы женщине дарят 99 подарков? Гэта круто. Калі Да. гэта не 99 бонсцікаў. Вот у меня есть для 99 тебя коврик для намаза. Дзякуй. А, дзякуй. Дзякуй. Прикольно. Подожди, ты еще недостаточно дякуешь. Представь, он производство Бухары. Это вельмі круто. Я Зрадзіма. согласен. Это настоящая джайнама. Круто. У нас вроде правда. А яшчэ 98 якія будуць падарункі? Вот я делаю намаз, вот я делаю намаз. Не трэба, моя мать. Ты добрая жанчына, можна. Я не делаю намаз на строевом месте. Я делаю намаз на строевом. В сторону чего? Я тоже не понял. Мадижан, Отец Мадижана, пожалуйста, можете остановиться? Блять, походу, Не, ему я реально всё батя шо. пизды дал. Пишуць, што Ну, дзед бывае. Дазайн не ведае пра бонстыкаў, гэта праўда? Блядь, Про кого? Бонстики. Напэўна, не ведаю. А, реально, гэта ж беларуская тэма, блядь. Так, Бля. А Лиза, бонстики давай, тоже твой зорны час, Лиза. Дед Дазайн не белорус? Як патлумачыць, што такое бонсцікі? Ты можешь. Дети Так. не йогурт, Это что ли? была- Покер на бонсцікаў Не-не. гуляўся ў 17 годзе. Гэта была акцыя ад беларускай сеткі Еўраопт. Яны да пакупкі давалі бонстыкаў, тыпу, гэта такія маленькія резінавыя нешта. Я не Лялькі? ведаю, як. Яны Лялькі прысмоктваліся, такія. як бы там можна было так. А, Так. І можна было збіраць калекцыю. Іх, ну, реально да халеры было, то бок, ну, больш за 99 дакладна. Я просто нават не падумаў, што пра бонстыкаў хтосьці можа не ведаць, а як бы гэта ж чыста наша фішка. Ой, там такой хайп был. Я ў школе, памятаю, гэтых бонсцікаў мяняў, там прадаваў, О, вось, покупаў. вось, бонстик А пошел. ў турме была валюта бонстыкаў? Покупаў? Ты покупаў бонстыкі Не нахера? папиросы. У нас валюта былі папіросы. А бонстыкі чаму не выкарыстоўваліся? У нас только было папиросы, и там были две категории папирос. Тонкие, Первая толстые. кличились двушками, другая кличилась четверками. Мгм. Были единичками, но у нас в папиросах случилась инфляция. Потому что Мгм. те папиросы, які кличились двушками, стали, ну, двушками, потому что были по два талера, ну, по два зайца, будем сказать так. А Мгм. четверки, это які каштавалі 4 зайца. И потом случилась у нас инфляция. Там у нас спачатку были еще единички, там и тройки, там по каштоўнасці, но базово были двушки и четверки. И потом Мгм. при Лукашенко адбылась такая-то справа, что за 1,5 гады двушки стали четверками, а четверки стали восьмерками. Ты Лукашенко, колькі можна честной народ пиздить Да, и просто раньше- голыми Да, и ногами. раньше Роўна інфляцыя роўна ў два разы. Мгм. Да. 100%. И у нас это была инфляция. То есть нет, ладно, что курс ровно вырос там на 50%. Так нет. Раньше ты мог за четверку поменять на две двушки. То есть Нельзя. Пачку Кэмела поменять на две Мгм. Пачки Блок Пауэра. А потом Мгм. Там адбыўся крызіс. І, напрыклад, Кэмел, ён каштаваў 5-6 зайцаў, калі як двушка каштавала 4 зайца. Але І за хлопцы гэта вдвоем остались. Вся экономика зона поломалась. Прям вся экономика зона. У нас зоны. Да, А значит, если бы да. вы курили кальян, у вас бы такого не было. Послухай, у Мадижан, нас подожди, Олег, Мадижан написал, что он не сможет разговаривать, но сможет писать. Але, гэта все хуйня. Беларусіяна, там написали в чате, что бонстыкі з'явіліся ў Літве. Як ты гэта пракаментуеш? Ого, не ведаў. Это, Бля, да гэта рандом просто ў чате написал, может, гэта выдумка, бля, ебаная. Ну, так, Але відавочна. Ну, давайте так, вытокі, в принципе, нашай дзяржаўнасці знаходзяцца дзе? Ну, ясно, что. У бонстыках, блядь. Не, ну, такая якая беларуская ідэнтычнасць, это я вам як ідэнтарыст могу сказаць, без бонстыкаў. Ну, то бок, а чым мы будзем адрознівацца ад тых же украінцаў, напрыклад? То бок мова одна і тая ж. Тым, что мы не резали полякаў на Волыни. Кто такое сказал тебе? Ну, добра, мы на Віленшчыне резали, ну и что далее? Мы? Да кто не на Волыни? Конечно, а белорусский особый батальон, вы думаете, чем займался? Пиздили поляков. Рабілі, не трэба казаць. Я Это там, рабілі меня там не было. В сэнсе, литовцы, белорусский особный батальон, чей был? Нех жые Польска. Мяне там не было. В складе Беларуси. Нех жые Польска. В складе Беларуси. Jeszcze Polska nie Ну, zginęła, Лиза. kiedy my żyjemy. Она была ў складзе Лиза, зачем ты уходишь? Беларусь, но там Co nam obca przemoc wzięła, Кого вы, блядь, в складе рейхскомиссариата? Ты про что кажешь, блядь, уже? Ты выпил, типа? Марш Домбровski, Не уходи. z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem. Вот, белорусиян, тебе это дважды понравится. У нас тоже были эти бонстики в Харькове, чтобы вы знали, можете проверить. Да гэта гуманітарка. База. Русины, Литвины, не знаю. Вернуть. Ладно, гэта смешна было. Бля. Ой, бля. О, Олег Чернокнижник. Ну ты и пидорас, блядь. Блядь, я только могу пашкадаваць, что гэта не я пожартаваў. Пишут, почему украинцы не любят белорусов? Молодец, Маргинес, отличная платформа. Так, пачакай, блядь, вам что, хуёвых бонстыкаў дослали, блядь? Мадиджан зайшоў зноў. Камил Джон вернулся. Зашел, зашел пояснить за бонстыкаў, блядь. Так. Мадижан, у вас были в стране этот подобие, где ты покупаешь какие-то товары в обычном магазине, и тебе дают какие-то игрушки из резины? Да, были. А, ну, скажете, бонстыкі, гэта агульны вось этот простор постсаўковы. Евразийская, я бы сказала. То, что нас об'єдновує. Лиза, вы знаете так много умных слов. Идеология Дугина. Жадаешь Да. об'єднатися з Євразією? У тебя нахуй флаг Европы висит сзаду. Ты не хочаш? Адзіная Еўразія, другое Еўропа. Гэта рознае. Не слушай Олега, Лиза, Еўропа давай вместе гэта построим частка Евразию. Еўразіі. Яна потому и Евразия. Лиза, знаешь, то, что я другой национальности, это не должно быть. Чаму дызайн як бы здзейсніў расавы пераход? Расовый переход. Что такое? У Як шейха Майкл Майкл Джексон, толькі наадварот. О, кітька. Не, ну, Ну. по поводу Евразии. Так, Я рассчитываю. А? Чаму? Так, дайце Мадзіджану сказаць. Мгм. Не, ну, по поводу евразийства, я его поддерживаю. Только не думаю, Ой, блядь. а Гумилев. Гумилев. Гумилев, да. Лиза, а ты читала Гумилева? Не. Лиза, давай вместе будем читать Адказы Гумилева. кнігі для быдла. Я вырашыла просто на ўсе ягоныя пытанні Почему адказваць не. Почему книги для Зачем? быдла, если ты сам читал книгу? Не очень. Что ты пиздишь? Это ты быдло, Меня тогда заставили, Мадижан, это другое. Ну я быдло, бля, хорошо, Мадижан, я быдло, блядь, похуй. О, божачки. Я не Я ведаю, бедны як гэта Смол. каментаваць. Олег, ты, пачакай, Смош, Олег, ты знайшоў яшчэ нейкія спрэчныя факты аб казахах? Ты, Мало мне не трэба вядома. знаць, як ведаю. Я знаю, Ты іх не ведаеш? я вместо Олега могу ведаю. сказать то, что А, ну казахи, так они ты знамениты пачакай, как. блядь, базай, Так, блядь, базай, кто? блядь. Что, Пачакай, слушай, гэта, что за факт? Что за факты? Олег, что за факты? Давайте. То, что в Казахстане, Казахстан поделяется на джузы. Это правда. Да гэта все ведаюць. Я кажу, малавядомыя і спрэчныя. Спрэчнасць. Ну, Добра. Казахстан — наследник Золотой Орды. Неправда. А Монголия что? Чаму? Такаев казаў, что наследник Золотой Орды. Нет, Чаму наследник как? Ак Орды. А мы верым кожнаму Наследник палітыку. Белой Орды, Ак Орда. Это было потом государство уже после дальнейшего разделения из Улуса Джучи созданное. А кто правопреемник? Кто были кіраўнікі Золотой Орды? Узбеки. Кипчаки? Татары? Узбеки. Литов. Не, ну, Какие узбеки? Скажи еще киргизы. Ну, какие узбеки? Литовцы, блядь, бонстики, нахуй, бонстики, блядь, нахуй. Не, ну, по поводу правопреемником Золотой Орды и весь Казахстан. Именно Мгм. территория Казахстана происходит потомки Мгм. хана Жучи. Мгм. Да, Вот. бывает. Лиза, а ты читала книгу «Али и Нино»? Не. Там тоже, знаешь, христианская девушка Нино из грузинской семьи, она, знаешь, выбрала азербайджанского такого парня Якой Нино? горячекровного. Нина. Нина, Нино. хорошо. Ты Пардон, читал пардон. Маркса? Я читал Доктор, ты Маркса, читал я Маркса? тоже. Я Ну, я читал, читала конечно. Маркса. Я тоже. Ну, что Слушай, Мартина это такого? у нас А я совпадение. читал Сникерс. А ты читал «Майн Кампф»? Конечно, читал. Не, не читала. Я А читала почему? Она написала. первые две сторонки «Майн Кампфа». Про что было друковано? Мы зараз бачым на Карла экране літвінскія бонстыкі. Я, дарэчы, Карла калі Маркса. Олегу цікава, Было я пытанне, пра гуляўся што ў кніга Майнкрафт «Майн Кампф»? Распавядзі. Калі ты так чытаў, калі ты любіш так. Давай. Ты да Зайна Ну. запытваешся ці мяне? Да Зайда запытваюсь, не до А, ну тебя. хорошо. Ну, я помню, там было, короче, про то, что всех славян надо отправить по лагерям, а охранять их поставить киргизов. Не было там такого. Я читала, Олег. Блин, а я прикиньте, читала, так прикиньте, было. прикиньте, калі б славянаў загналі, а гэта, сачыць за імі паставілі мадзіджаны. Ці пиздец. Олег, гэта было, гэта просто ранішняя рэдакцыя. Гэта потым гэтат жыда-бальшавікі гэта выправілі. Згодная, полностью згодна. І ты ж у перакладзе чытаў, ты ж небось не арыгінал чытаў? Ну, і Я всё. оригинал. Блядь. Слушай, Ну, ну, казахский оригинал. Ты на не немецкой? Не на немецкой. А, ну, А, так і всё, ты ж «Майн Кампф» гэта як редактура. Каран. Слухай, не, Ну, прабачце, так, прабачце. Там не про гэта надруковано, там не про гэта надруковано. Не, ну Там Каран, другое. глядзіце, А, Каран любіць так. чорнае, і «Майн Кампф» таксама любіць чорнае. Да, база. Вы дурні! Где в Мейнкампфе написано про знішчэнне славян? В Майнкрафте Ну, 420 страница. Пачакайце, у Майнкрафце ёсць толькі габрэі. О, В Майнкрафте трэба знішчыць сіянісцкага дракона. Ну да. Понятно. Эпштейна. Ты ж калі у Энд тэпаешься, гэта ты тэпаешься на выспу Эпштейна, калі што. Ладно, а Карла Маркса? Вуліца Конечно, такая была, так і ёсць у Беларусі, шмат іх. Выспа Карла Маркса, блядь, для чаго гэта Я жыў, пытанне? дарэчы, калісьці на Карла Маркса, прыкіньце, у Віцебску. Нихера. А, на Витебске. А, Витебск, бачыш? Не, у Менску гэта Баршукоўская вуліца. Пачакай, Ліза, а ты хіба з Менска? Не, але у меня былы хлопец жыў А. на Карла Маркса. Опа. Гэта я. Подожди. А ты типа не девственница? Гэта зараз былы хлопец Лізы выйшаў. Не. Атрымліваецца, што не. Чувак, Ну прабач. ладно. Это Так, а хадис современная покажите про это, хирургия деда Не позволяет Богдана. исправлять. дочакалась, не дочакалась. Мгм. Ну, ничего страшного, ничего страшного. Я оплачу, у меня есть хорошие друзья-врачи. Нет, Знаешь, слухай, я б на операцию не Родная дам. мама не отличит эти время. Я не, я дзякую. Но Я родная не мама люблю, еще я не не люблю, узнает калі по лицу. У тебя будет большой горбатый нос, и он будет едва высовываться из черной паранджи. Где? Распавядзі, насколько ты ее оденешь в одение, в хиджаб, там, колькі разоў Полная дзень будешь паранджа. любить, якой она будет женой по колькасці, там, перший, другой, третий, четвертый. Распавядзі ты, и может ей сподобается. Ну, четвертый, Мне потому не что подобает. пятую мне не позволят. Мне Чему придется тебе не выкинуть подобается одну быть свою жену четвертой ради женой? нее. Он тебя бить будет только три раза в день. А Нет, пять першую раз после её- каждого намаза надо Я бить. буду... Стоп, ну, а ты ведаеш, что я буду отбиваться? Просто каб ты был. Я КМС попробую, не получится. Лиза поломала Коран. Ну, Ліза, дарэчы, яна ж за доступ да грамадзянскай зброі. Олег, по-моему, у цябе кватэра ўжо гарыць просто. А тут у часе, дарэчы, пытанне да Зайна. Аллах, у тебя хата горит, слушай, прыгай в окно, а тут сгоришь сейчас сам тоже, блядь. Не Осуждаем. трэба, калі ласка, Олег. Так. Какие же вы все скучные. Давайте другую тему. Нет. Так, вось Мадзіжан, іншая тэма ў согласен, чаце да. пытаюць да Зайна, як Мадзіжан, ён я ставіцца, согласен. як ён ставіцца да забойства Кенесары кыргызамі. Не забудем, не простим, блядь. Типа, как только сможем вернуть себе череп Кенесары, сразу пойдем, блядь, разбираться нахуй с теми, кто за его смерть ответственен, блядь. Мисс Ну, Киргиза. если бы я, конечно, был казахом, я бы так, ну, блядь. Я з казахским ладно, а народом. Які твої адносіны да руха Алілалай? Усходняга руху, усходняга Таксама вядомы як рух беларускіх нацыяналістаў, так. Не, я про рух Алілалай. Али-ла-лай. Які Хоп, хей, ла-ла-лей, Олега продал за Ла-ла-ла-ла. 200 рублей. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Я за іх, Вот такой, я за іх не пачуў. Які рух яшчэ раз? Алілалай або рух Ты усходняга не Туркестана. чакай, ты не чакай. Лиза, согласись, это все какие-то глупые люди. Да, Лиза, соглашайся, он тебя бить будет пять раз в день всего лишь. Прикинь. Не, я не буду А з чаго гэта Хорошо, вырасла, ладно, я блядь? готов пойти на уступку, всего четыре. Чаму вырасла? Пачакай, Олег, а чаму гэта вырасла з 3 до 5? Ну, и Прычына он такого говорит, росту. бить пять раз. Надо И после она будет каждого намаза. в хиджабе. Олег Потому что любіць просто рэлігійна фарбаванае гачымучы. Ну, типа того. И у вас какие-то Хорошо, очень я спрошу эксперта. Мадижан, Старевший. Глядя на Лизу, сколько бы раз в день ее стоило бить? Ну, как жену. Мах, Блин, мне уже Лизу жалко. Бля. Лиза, Мадижан я пытается готов сказать, пожалеть. захуярить. сказать минимум. Это пять раз. А если максимум, это 13. Максимум 13 сказаў, я так пачуў. Минимум 5 раз, максимум 13. Все. Жалей сила. Слушай. Ну, глядзіце, з іншага боку, калі цябе б'е ДЦПшнік, то гэта не так ужо і страшна. Ну, возможно. А вообще, я думаю, тебе понравится Лиза. Ты опять ты зноў здзеквайся з Не, я гэтых пасля інвалідаў. бонстыкаў перастаў здзеквацца, я просто сам не Ну, ведаю, так што пачакай, кажу. бонсыкі то не аб інвалідах было, то было аб Самое цікавае, Ну што ты, Лиза блядь. сказала, што она Асуджаем, асуджаем. Асуджаем нацыянальную Самое рознь. цікавае, што Лиза І, сказала тое, што яна бы сама яго расізм. избивала бы. І бонстыкаў, і бонстыкаў. Не, я І казала, што я камунізм б асуджаем, і абаранілася, нацызм, і фашызм, і бандэрузм, Так, усё Лиза сломала. асуджаем. Но не Лиза ислам. сломала логику Корана, и она сказала, что будет бить сама будет бить мужа и сама Не, будет я буду Не получится, бараніцца, не я не получится. буду просто так его бить, я буду бараніцца. Ты сказал, А что хочешь, у ты тебя можешь рост меня не вельмі побить иногда. высокі. Можа, Знаешь. слухай, можа, я тебе вышэй нават, то бок. Для, Ну, нет, я в Казахстане. Для гледачоў, я не низкий якія не парень. знаёмы з беларускай Типа. мовай, бараніць яна не мае на ўвазе адпраўляць мужа на СВО. А, забаранить. Хорошо, знаем. Точно, и она тебя отправит и получит за тебя выплату. А, Тут не стараюсь. получится. Понимаешь, я могу участвовать только в войне мусульман против кафиров. Ах, те ладно, я смогу забараниться. Ладно. Ну, слушай, Лиза, а ты знаешь то, что когда в гареме дарят подарок какой-то одной жене, его нужно Мгм. подарить каждой жене? Я буду дарить одной своей жене золотое кольцо, и тебе тоже будет доставаться золотое кольцо. Я буду вести Ну, одну мне- жену в Дубай, и мне тебя не тоже повезу в цікава. Дубай. Не, мне нельга ў Дубай, меня там посадят в турму. А хочешь, мы можем вместе съездить, например, в Боснию и Герцеговину? Не, дзякую. Мне ў Польшчы нормально. А хочешь, можем вместе по Польше там погулять, знаешь. Там. Я не зразумеў, ёй патрэбна непрызнаная краіна. Ну, напрыклад, як Абхазія, Южная А. Осетия, Хочешь, мы можем, Дагестан. хочешь, можем Это в Северно-Казахстанскую вся краіна, республику куды поехать. Мне нельга нікуды з пералічаных краін. 1% Ирака кантралюе ИГИЛ. То есть ты А, можешь хорошо. ее привести в Ирак. Нет, Лиза, а вот хочешь, вести на ту короче, территорию, Лиза, яку контролює нет, завали ИГИЛ. ебало А. нахуй, Олег. Лиза, хочешь, я ради тебя мусульманское государство устрою в Чехии? Я просто устрою здесь Так, я революцию хочу. ради тебя. Это реально крутая думка. Гэта першая А тут, крутая думка, якая тут мне важное Приезжай. пытанне з чату. Не, спачатку Ліза, ці зрабі. зрабілі б вы Георгію болбастынг? Не. А что Это это харам. такое, патлумачце? А я Это ебу, харам. Ведаю, блядь. просто не. А я, калі... А, ну мне здаецца, гэта калі гэта ты яй бярэш у рот, так? Если бы. Так і беларусяна такое сёння можна. браў уже. Беларусяна У Лізы? браў у рот Яму яйкі. нават спадабалася. І яму Мгм. спадабалася. Ён Ён казаў, сказаў, беларускія, круглыя, якасныя, нормально. Як огурцы соленые, ён сказаў. Ну, Все нормально. А, Лиза. охуеть, беларусіяна, гэта правда? Я в шоце, блядь, просто пиздец. Лиза, Гэта такія зараз літувісы. Просто ебануться, блядь. Літувійскія Да, яйкі Ліза. на смак як агуркі салёныя. Як надо попробовать белорусские. обязательно, да. Лиза, а ты знаешь то, что в Коране написали про Гагарина? Там Коран — это книга, где больше всего предсказаний сбылось, знаешь? Не, не ведала. Ну вот, почитай обязательно. Я готов тебе специально каждую ночь, типа, перед сном, после избиения читать Коран. На ушко, на ушко. Бля, Гэта- Лиза, Олег, давай. успокойся, бля, ты уже там узбудзіўся. Посиди, пакуль Не, дарослыя так, людзі Олег, размаўляюць. Можна хоць раз я Ну, адчую типа, нейкі падкат, а не ты, калі ласка. Вось дай мне гэтую магчымасць. Ліза, я табе гэта прапаную акцыю. Пачакай, Мадзіжан, кажы, што калі ты пойдзеш чацвёртая жонка, няхай трэцяй будзе Олег. А, ну я только за, знаешь. Мне Я только падаецца, за. гэта Каранам забаронена ўсё ж такі. Нет. Олег будет моей девочкой. Ён пойдзе по квоте бачабазей, таму там Ну да. дамовіцца. Хотя нет, Мадижан, наверное, что женой не хотел будет, он сказать? чисто как наложница, а ты будешь женой полноценной. Ну, я не хочу быць чацвёртай, тыпу. Ну, па-першае, я не хочешь? люблю цотны лік. Мне б, ну, там, ну, альбо пяты, альбо трэці. Погоди, а если не секрет, тебе сколько лет? Что, блин? Она ожидает быть пятой. Мне два. Олег, а ты ўсё ніяк вось не супакоішся, так і хочацца табе ў гэты чацвернічок. Ну, я бачу, Не-не-не. як Олег раўнуе. Лиза, Я Лиза, бачу, сколько як тебе Олег лет? раўнуе. Лиза, 27. сколько? Ладно, ну ты можешь быть первой по старшинству, знаешь. Обычно у меня просто не очень много Ебать, девочек. что? Жена Мне здаецца, нішто, а каго? генеральская жена. Ну да, типа как Просто мамка такая, не будешь, маргинес будешь этих 15-летних телок воспитывать, блядь. Давай, вот скажи мне, Мгм. Я тебя тоже приму, если что. Вот Да, скажи мне, зачем ты заебался на женщину? Ты что, хочешь ее трахнуть? Что, ну что ж, догматику эпоху нужно жопу трахнуть, понимаешь? Мгм. Слушай, Мадижан, ты догадываешься. Бадзіжан, Я уважаю. Бадзіжан кажа, гэтат дазайн, навошта ты даябаўся да жанчыны, ты нарушаеш гэты забарону Эволы аб тым, што трахацца трэба ў жопу. Я только за, слушай. Лиза, ты не против? Я супраць. Ну нет, мы можем, типа, тебе остановить девственную плеву и, понимаешь, может Не, быть, не. даже до правды. А Ліза, а калі ты будзеш трахаць дазайна ў жопу? Таксама Страпоніць. Поўнасцю супраць усяго прапанавана. Пакуль мяне прывабіла толькі прапанова зрабіць ісламскую рэвалюцыю ў Чэхіі. Гэта Вот реально зачем? адзінае прываблівае. Ты не, я не буду нічога рабіць. Я хочу, каб ты зрабіў. Ты мусіш як бы давесці, што ты варты. Так понимаешь, тебе Разумеешь? придется тогда в очередь за мной становиться, блядь. Просто все европейские женщины нахуй будут Ну, нічога, мне отсасывать в очередь, я блядь. пастаю, я буду спадзявацца, што ты як чалавек ну, правільных дагматычных поглядаў будзеш ўсё ж такі верны свайму слову і возьмеш меня там трэцяй, чацвёртай, пятай жонкай. Будет уже тяжело, представь, типа, сколько маленьких британских девочек будет у меня во власти. Слухай, ну ты вось лічыш сябе добрым чалавекам. Добры чалавек Ну да. мусіць як бы ты мне сказаў, што возьмеш мне жонкай, ну ты трымайся свайго слова. Я тебя сейчас готов прям взять, типа, блядь, ты Не, только зараз я приедешь, не блядь. хочу, зараз я не хочу. Ну, Почему? зараз ты мяне не варты. А я ж тебе 99 подарков подарю, ты в курсе? Ну, спачатку Ты любишь мне Ремарка? сказаў толькі дыван, ты мне Ты Ремарка любишь? не вельмі, не. Ну вот полюбишь, блядь. Вот. Пиздец, яшчэ і на Так, чэсна. няўса, блядь. Маргінес, ты вось кажаш, Олег раўнуе, а ты ж пастаў сабе на ягонае месца колькі стрымоў, колькі паведамленняў, колькі гэтат паездак у Варшаву да Лізы. Ліза не І ў Варшаве прыходзіць просто жыве. Я не ў Варшаве. Ну, а вы ж тады перасякаліся ў Варшаве, не? У Варшаве ў Я тым ліку перасякаліся. Ужо А, ну некалькі вось, разоў. вось. Гэтат, і просто прыходзіць нейкі хуй невядомы, блядь, нікому, і ты адразу бярэ гэтат Лізу ў шлюб. Ну, Реально, пакуль што блин, Ліза Олег не даецца. Ну, гэта не тое самае, блядь, Олег што заснуў гэтат са свечкай у руках, і ён зараз спаліць хату. Гэта свечка па стасунках, блядь, Олега і Лізы. Блин, Олег, да все добра, я не сойду да яго. Яна можа таксама два мужа ўзяць сабе. Нормально ўсё будзе. Не, ну, представь, типа, ты будешь такой мамкой в гареме, а Олег будет твоей девочкой. Олег И ты будешь его будет воспитывать. стоять у Как правильно чарзе, ухаживать блядь, за да мужем в Лізы. семье. Ну, я думаю, Олегу Не, патрэбнае такое выхаванне ад Лізы. Мгм. Ну, Олег Представь, не паддаецца выхаванню, на жаль. Уже спрабавалі. Представь, я буду возвращаться после тяжкого дня, когда я весь день резал кафиров за исламскую революцию. Пишут И у вы чате, будете пишут вчетвером у меня чате, массировать. Сколько задонатить, чтобы Лиза флиртовала с Мадиджаном? Блять, так это надо было не вслух, надо было это и лично писать, блять. Нет, Да, я не буду ни с кем флиртовать. Что А потым прыходзіць донат Маргінезу, блядь, вось табе 3 даляры, як ты любіш цнотна. Ну, як ты любіш не цнотна, давай фліртуй. Ну, у мяне такой функцыі няма. Пацаны, Так, блядь, вот Мадижан спрашивает, почему, блядь, почему нет функции флиртовать с Мадижаном за деньги, блядь? Дайте такой, Что за хуйня? дайте такой, Так. Скажи, если ты посмотришь это говно, если ты смотришь это говно, пригласи меня в свой стрим. Я только не Я понял, уже пригласи меня. Ты сказал, Скабр, если ты это посмотришь, пригласи меня куда? В свой Стрым. Ну, в Тбилиси, в смысле, А, блядь, в свой стрим. Домой. Так ты ж можешь ему так написать. Да, Скабр гэта вядомы мой глядач, канешне. Просто кожны стрым у чаце. Мгм. Лиза. Не, Мадишан, все правильно делаешь. Промоути себя везде. Потом это будет на хайлайтах, правильно все делаешь. Лиза. Гэта не будзе на хайлайтах, я Лиза. вас гарчу. Тихо, блядь. Лиза, еще вчера мы были с тобой. Я думал, то, что это любовь. Почему хайлайт не Не ломайся, Лиза. Приезжай, бля. Просто их никто не делает, Мадижан, но, думаю, такой хайлайт, как сегодня, точно заебошат. Не переживай. Ладно, так. Мгм. Если не будет, я никогда не пойду на Венеску, Венеску. Блядь, Лиза, не надо мы плакать, же не надо этот, плакать, Лиза. у нас сапраўды Федот не женат не хапае так плохо. Базілевіча. Што Мы же нахуй Пачакай, Ліза, мы же маглі сёння арганізаваць сапраўдны СНГ. Беларусь, Украіна, Россия, Казахстан. Так, А асабліва Украіна, Украіна што гэта з СНД. А кто у нас? А Россия тебе Лиза, не ты что хочешь засмешала? сказать? На што Россия? Россия, я нашу СНД. Да, наверное. Лиза, а ты знаешь, какой я тебе четвертый подарок подарю? Ты мне не сказаў другі, трэці яшчэ. Так, ну, перший, другий. Вот такой вот. Хочешь? Если тебе реально не нравится моя религия, я тебе готов дать другую. Бля, ну давай, окей. Хорошо. Потому что пророк Али, он никогда не запрещал иметь жену с других религий. Знаешь, ты даже можешь не носить Дед даже, дед, дед даже установи. Вот, когда ты отъебись от этой грязной женщины. Когда она Она приедет, грязная. отдаст мне. Да. Я чистая. Я согласен, да. Нет, грязная. Я не приеду. Почему? Ты грязная. Ты грязная. Я чистая. Одержан, Блядь. не обижай девушку. Это не обидно, это просто неправда. Ён Я насамрэч чистая. да Олега Фрэна звяртаецца. Нет, не чисто, это имеется в виду, типа, Олег, ты не мусульманка. Олег, я толькі зараз заўважыла, ён агулам жывы. Мгм. Ён падгарэў. Фух. Ён стаміўся раўнаваць і вырашыў Ён крыху просто адпачыць. стаміўся не спаць, блядь, тыднямі. Прылег Прикинь, адпачыць. вообще реально Олег прям на стриме сгорит, блядь. Блядь. Не, мы не допустим этого. Олег, Так, Ліза праз 2 дні патэлефануе ў хуткую. Блядь. Я Лиза, казала мне слушай. на выходных не писать. Мгм. Мгм. Лиза, слушай, а можешь мне свой номер в личку написать? Не, не могу. Так, а як ты будзеш ёй тэлефанаваць з Чэхіі, алё? Не, ну нормально. Так, Типа, а ты чешский, ведаеш, они по што всему Евросоюзу роуминг у работают. Еўразвязе агульны, блядь. А, так? Телефоновать? Я Телефоновать? просто не Да. карыстаюся тэлефонам. А, Нихуя. ну, надо друзей Радикально. завести. Варгинус. А мы все тут. У мяне просто Хлопец. свой асабісты сакратар, вось Мадзіджан. Ён за мяне ўсе званкі робіць. Хлопец Всё перамоги. хорошо. Мне снится хлопцу об войне. Мгм. Як Лиза, там зачем ты... 16-гадовых, блядь. Блядь, ну, просто то, что Олег спит, это просто пиздец. Мгм. Так, а Лиза, больш нічога Лиза, на Лиза, сённяшнім стрыме не Лизонька. засмушвае цябе. Мне больш Лізонька, цікава, Лізонька. што вось на экране адбываецца зараз. Лиза, а слушай, а ты можешь мне в личку свое фото с паспортом кинуть, пожалуйста, Лизонька? А мой пашпарт у адкрытым дасягу. Можаш, калі захочаш загугліць, ты его знойдзеш. Я не умею гуглить. У меня, это у меня только арабская минус, раскладка, я не знаю, гуляю. как кто им пишется по-арабски. Слухай, гэта толькі табе ў мінус гуляе, то бок мне патрэбны Почему? пісьменны чалавек. Вот так Які я можа умею писать пісаць. на самом красивом языке в мире. Ну, На беларускай мове? Ну, на арабской вязи. Ну так, у нас же ёсць, дарэчы. У нас, дарэчы, нават габрэйцы ёсць, жыдовіцы. То бок можна. Я толькі не памятаю, ці то ідыш, ці то гэта Іўрыт. Іўрыт, так, я не памятаю, які Ідыш, канкрэтна з ідыш. гэтых. Ну, Там иврит на это идыше квадратное было. письмо, идиш это латинские буквы. Вот, я заебался. Давай, Мадзіган, дзякуй, што завітаў. Давай. Пакуль. Какое-то говно будет. Что тут адбываецца? Што ён сказаў? Стрим какой-то говно, блядь. Ну, гэта праўда, Я так. только сейчас заметил. Факт. Мгм. Лиза, а ты Чего? услышала Может, историю про самую маленькую Мадижан, мечеть ты ж подожди секунду, Дазайн. Мадижан, ты же понимаешь, что мы все говорим на белорусском. Даже я. А ў яго просто белы шум, як бы ён сядзіць, рэальна не цікава неяк. Что-то скучно, бля. Слухай, ну ён на тэму выказваецца, то бок мне падаецца, што ён Ён просто кажа: «Я твою маму ебаў, жанчына грязная». Ну, даволі ў тэму. А, ну, И на ладно. удивление сюда в точку. Все в тему, и все по факту. Блядь, Мадижан Добра. тупо пришел, блядь, ну, приехал, прикатился, как навалить базы, блядь. Ён як бонсцік просто прыліп да сцяны, і нормально. Мгм. Карацей, Дазайн, 12 тысяч баксаў, ну, уже 12? 10 будзе. І ўсё, і мы я хоць з восьмай жонкай буду. Давай, давай, давай 400 долларов. Я заебал. Дзякуй. Я заебал. 500, Я заебал. Не, я сказала лічбу. 520. Мадижан вырашил, блядь, прочитать молитву. Альхамдулилля, Мадижан. Я искренне, плохо, я должен это говорить. Я приехал в вашу Москву, поехал. Правы кут, я так разумею, ты зразумеў, што ён сказаў? Можна Так, Он сказал: «Я пераклад. приехал, вашу мать выебал. Я поехал». А, давай, давай, Ваша давай, мать. давай, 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 давай. Мгм. Сваёй таксама перадавай прывітанне. Не чапайце Ой, мацярэй. блядь. Пиздец, блядь. Действительно. Ну, Коран ну, такое не одобряет. Нет, молодец, смотри, молодец, смотри. Если хайвай будет, я тебя отсосу. Ладно. Что-то, блядь, быстро ты потерял Ну, пыл, типа всем на клык давать. Мадижан, а это по воле или по генону? По Зенону. Да, и то, и то. Ладно. Тут донат, дарэчы, прыйшоў. Да, Мгм. ну, і калі ты думаеш, што мой Мадзіджан, вось зараз сур'ёзна, калі я, ну, скажу па-расейску нават. Если ты думаешь, что у меня какой-то популярный канал с хайлайтами, то ты ошибаешься. Ты сейчас в нижнем интернете, даже в контексте белорусского интернета, поэтому как бы, да, минет прошел бы зря. Донат прыйшоў, донат прыйшоў. Секунду, зараз. А это вось Олег зачитаю. проснулся, зараз с телефона тебе дослал. Так. Так. Донат от Гузеля спросил, 2 доляра, дякую за 2 доляра, ты невероятный. Спросил Мадиджана, как он с фасолькой познакомился и как с интегральным национализмом сочетается владение стрипухами. Не, Что? Переводить, пожалуйста. Спросил Мадижана, как он познакомился в Казахстане с фасолькой и А что тут перекладать? кого это? Пытанне-то по-российскому было. Каково это владеть стриптизами. Нет, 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 это Но типа Мадижан шутка, что есть сейчас какой-то казахский стример, который типа трахнул кучу стримерш в ру-сегменте, и он типа владеет стриптиз-клубами. И его зовут Мухаджан. А я думал, Мадержан, это и есть он, блядь. А тогда хули он тут забыл, Ну, блядь? это одно и то же. Выбачаюся, давай. Мадержан. Почему я ему сказать, я не понял. Ну ладно. Мадержан у меня кончается техники, может, А, ты я подскажешь, надеюсь, типа, эти $2, соблазнить блядь, Лизу. стоили ответа. Так. Ага. Лиза. Какой-то немец. У тебя микрофон выключен, Лиза. Так, что? Я думал, ты умная девочка. Ну ладно. Я, в общем, представляю, у тебя будет первый подарок Джейнама, второй подарок Ремарк, третья книга Мормонов. Я готов тебе еще оставшиеся 96 подарить, 96 бонстиков, представь. Он хотел сказать, что ты тупая. Ты приедешь ко мне? Ну, Он хотел сказать, Я не приеду. Мадзіджан, чаму ты такі злы вось чалавек сам по сабе, такі таксічны? Мадержан, скажи, ты не злой, ты? Хто цябе пакрыўдзіў па жыцці, Мадзіджан? Ты негативный инвалид просто. Не трэба таксама все. Мадзіжан, трэба неяк взять свою руку. Мадинец, ты походу меня не знаешь. Да не, блядь, кожны дзень просто с тобой тусим. Смотри, мне даже оку пойти назвать негативным инвалидом. Это я вот, мать, буквально немощный. Понимаю. Слушай, Мадержан, слушай, вопрос один. А вот по разам ты бы Оскара вынес или нет? Тут зависит от цены. Ну вы без колясок будете. Тут зависит от цены. Ну, а Тенгри будет на стороне Оскара, например. Хорошо, На той стороне Мадержан, подожди, если не на колясках, а на ходунках? Ну, ходунки, я на него давить буду, прям жестко буду на него давить. Он даже сдохнет от давления моего ходунка. Вот. Блять, вы ведаеце мне, што гэта вся хуйня нагадвае? Гэта ебучы Паўдзённы парк там, блядь, памятаеце, там у гэта быў сябар таксама, які там на гэтых, на хадунках, на гэтых мыліцах хадзіў, блядь, тое самае адбываецца, просто, блядь, экранізацыя Паўдзённага парка. Только гэта ён, так гэта ён зараз з'ёмкі, гэта рэмейк робіцца вось зараз. Гэта ведаеце, гэта типа Олег зрабілі прачнуўся, Олег гэта типа прачнуўся. Зрабілі гэтую гульню Stick of Truth, толькі, блядь, про постсавок, блядь. А, так, Stick of Bone, Stick of Bone, так. Stick of Bone. Олег, як дзіцёнак, калі бацькі тусуюцца, а ён просто сядзіць, чакае у прыхожай, калі гэта ўсё скончыцца. Да на самой справе я б Не, калі не, б- не, Олег гэта такі пиздюк, якога пакінулі са старшымі, тыпу, каб яны за ім сачылі. І яму сумнавата ў кампаніі. Блядь, я не понимаю, что вы пиздите. Я тоже, Мадержан. Просто насамрэч, Мадзіджан, табе хлусілі ўсё жыццё, і ДЦП не ў цябе, а ў нас. То бок ты адзіны нармальны чалавек просто. Чувак, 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 я ничего не понимаю. Я понимаю только казахский, русский, монгольский, кыргызский. Так что не пиздите. Увелу тулалда шадой арос, шадой арос увелу тулалдаш. Қазақша сөйлейсің бе? Казахстан, алға, Казахстан, алға. Алға. Я, блядь. Ну, трэба неяк над pronunciation папрацаваць, правильно? Ты кому, Мадзіджан? Ой, ясно. Лиза, ну колькі можна, блядь? Лиза, ты что, поздно, блядь, вылезла с этой хуйней, блядь. Лиза, ну ты даешь. Вось Мадержан, Мадержан. распавесці пра гэта тваім калегам, і Какая што у вас у будзе? Европе инклюзивность, это вось вы так ставитесь, блядь. Так. Ой. Мадзіжан, Немагчыма. Ростарщина. Немагчыма. Это немагчыма. Ось. Олег уже не вытрымлівае. Калі Олег не вытрымлівае, я не ведаю. Это немагчыма. Ну, Олег, мы с тобой ошибаемся. Гэта магчыма. Гэта магчыма, Олег. Гэта магчыма. Олег, гэта магчыма. Это безумие. Гэта магчыма. Ты шизофреник, Олег. Гэта магчыма. Нет. Это немагчыма. А хто этот павярнуўся, я не зразумеў. Опять шиза. Не ведаю, по-моему, усе як былі, так і засталіся. Блять, Мадзіжан, тебе Гэты з Олегом чалавек. было вельмі, вельмі шмат. Мадижан, у тебя с Олегом очень много общего. Вам просто, блядь, долбоебы с ДЦП, остальные участники конфы не могли, мешали найти общие темы. У вас про историю можно было поговорить. Про хуйню, про малафью, блядь. Ну, это А, с русская дизайном. Да. Нихуя себе. Кстати, Лиза, а ты знаешь то, что издревне в мусульманских семьях всегда за женами, чтобы ухаживать, нанимали несколько этих кастратов типа. И знаешь, мы могли бы Олега Да заебал ты, нанять, блядь, с он этой бы, Лизой, ну, подожди, нахуй. пяточки. Мадижан, а ты этот... А я тут при чым? Мадижан, а что ты знаешь из вот этих вот... Ну, ты же рассказывал там про то, что турков не существует, это все греко-армяне. А что-нибудь Серьезно? Такое про белорусов ты знаешь? Это тоже греко-армяне, блядь? Ну, Беларусь это ассимилированные балты. Тут Беларусь это Славянизированные балты, которые славянизированы. Ага. Белорусы — это славянизированные балты. Факт. Олег, есть что прокомментировать? Я згодны, але я вырашаю, што, ну, Але ён вырашае ў гэтай сітуацыі. Нам патрэбны перакладчык. Спачатку перакладчык, а для перакладчыка лінгвіст, таму што гэта немагчыма далей. Это Ну, ведаю, немагчыма. я ўсё разумею. Мне Я вось я павінен. Мадзіджана больш разумею, чым Олега насамрэч. Это правда. Бля, Мадижан, а еще что-нибудь? Там белорусы под русскими были там, или это украинцы все? Кто хозяин белорусов, Мадижан? Давай так. Погоди, ну, наушники упали. Я типа, ну, берем, то есть, паузу где-то минут на 5. Так. Ну, А ён выйшаў блядь, да. нават, бля. Ну, там сильно упали, блядь. Які ж просто прокляты стрым гэта. Вось гэты стрым таксама трэба будзе схаваць потым. В сенсе, блядь, а хайлайты? Я буду типа Какие, самым блядь, красивым хайлайты, мальчиком, алло? которого депортировали отовсюду. Хайлайты скабрэл, гэты паглядзеў і гэта запрасіў Ніхто не Мадижана. будзе Алло. рабіць хайлайты. Блядь, А як же твой все новый зробяць, адмін? усе зробяць нахуй. Владимир, а як же ваш новы адмін? Хай адпрацоўвае, піліць. Ён ужо адпрацоўвае, зайдзі ў Маргінес. Я бачу, што ён там контент робіць. А как же вот админ? Я тут, я уж какую вопрос. Что про белорусов еще знаешь? Какие-нибудь неочевидные факты, истории про Беларусь? Может, про Великое княжество Литовское, что оно было под татаро-монгольским игом? Про Польшу. Не, ну по поводу Великое княжество Литовское, оно было белорусской, База. База. То есть там правили белорусы, и белорусы назвали себя Ветром море, или как она назвала, Ливу. Вот. А потом из-за русских вы начали О, в контру. О, Лиза, погнали в контру. Блядь. Я не ведаю, што я нажала, я выпадкова. Уключи назад контру. Тихо, тихо, тихо. Нет, нет, поймайте, вы Беларуси из-за русских премии самоназвание Беларусь. Вам нужно вернуть другое самоназвание, типа как если Петербурге, или как оно назвать, его вам нужно Крывія. заплатить, Крывія трэба назваць. И вам нужно захватить обратно Литву, понимаете? Осуждаю. Блядь, где белорусияна? Ну, я не против бифа вместо Олега с Мадижаном. Пусть белорусияна с Мадижаном будет. Я Нам не трэба против. заваяваць вот гэта. Трэба заваяваць вот гэта. Олег, ты Олег, ты хочаш будешь воевать спаліць за Смоленск? І Брянск. Спаліць іх, так? Бля, Олег, Не, а можешь патлумачыць, навошта? Как бы что? Что? Нам Там трэба ёсць дапамагчы. нейкія ресурсы, так? Не, нам трэба дапамагчы знішчыць Расію. А знішчэнне России пачынаецца праз захоп Смоленску? Не толькі. Спачатку дэкаланізацыя. То есть Ну як же без яе-то, без нашей деколонизации-то, нам правым. Нашей Со правой, стягом нашей развязан на правой. стене. Так, наша правая деколонизация. Зрабіць на тэрыторыі Расіі 31 краіну, а может, і болей. І таксама я Так, за толькі спачатку прыйдзецца Расію перамагчы ў вайне, як бы, але. Смаленскай рэспублікі ў будучыні Не. трэба разглядзець варыянт вылучэння Брянскай вобласці таксама. Ну, гэта моя думка. Неяк пакуль што не атрымліваецца Расію наразаць. Нарэжем, нарэжем. Не знаю. Не знаю, как вы, не знаю, как вы. Но лично я считаю, лично, Оренбург казакам, Кубань украинцам. Тихо, тихо, Олег, Олег, блядь. блядь. Лично я считаю, как я сказал мой друг вчера Уго рассказывал, что русского этноса не существует. Русские, как самоназвание, это из-за хохлов появился. Именно Хохлы ответят за это. Погоди, погоди, именно хохлы, именно хохлы. Осужаю. Блядь, они охуевшие. Им еще боциков, блядь, досылали. Не, ну пойми, именно хохлы колонизировали северных науку и эти северные науки начали называть себя русскими, а на самом деле русские — это ассимилированные финно-угры. Ой, это думка Олега могла быть. Гэта база. То есть, Я то есть не знаю. можно Я рады, што мы дасягнулі гэтага міжнацыянальнага яднання вось у гэтай думцы сёння на стрыме. Гэта круто. Базовое пытанне за счет то есть, русофобии. Поймать, Понад подзеламі. Да. То есть русских нужно демонтизировать, их обратно нужно делать финно-уграми, топить за финно-угорскую язычество. Мгм. Он последнее сказал, что Русь нужно деколонизировать и вернуть финно-уграм, возродить финно-угорское язычество. Мгм. Да. Можно. А на А финно-угорском? можно просто старообрядчество. Это не, Нет, это не национальность. Нет, нет, братан, русских Это релігія, яка, блядь, ладно, окей. Я говорю, русских не существует. Когда русских не существует, русские — это ассимилированные финно-угры. То нужно демонтизировать. Мгм. Блядь, это жалко, правда. что белорусы существуют по версии Мадижана. Мгм. Ну, Это была бы ну, невероятная А слушай, а Ну, Мадижан, я а считаю- Мадижан, а можешь про боснийцев рассказать, откуда они Ну, появились? я считаю, белорусы должны, лично я считаю, Беларусь должны отказать от своего языка и придумать свой балтийский язык. Так мы ўжо прыдумалі, называется беларуская мова, блядь. Так мы цэлы стрым на ёй размаўляем, блядь. Директор Вайзу. Ой. Трэба адмовіцца ад сваёй расійскай славянскай мовы і прыняць балтыйскую беларускую. Да. Ну да. Я бы расійскую лічыў бы сакральнай мовай. Таму що калі мы кажам за балгарскую мову і расійскую, гэты мовы фармавалі за счет сакральных моў царкоўнага братства. І напрыклад, сённяшнія балгары гэта продкі булгар, цюркаў, казахаў, Серьёзно? братоў казахаў, якія эмігрировали ў Балгарыю, ну, якія сталі славянамі. Олег, блядь. З России Это сакральная приличнее мова. как-нибудь, не знаю. Вы маете все арабы, араб, Ну, поймать, Таймінг ідэальны. не поймать, не поймать, я против русского языка. Для меня русский язык — это больно. Как английский язык, стал язык индусов, и тоже русский язык стал язык чурок. Правильно. Вось каб толькі Олег у нас па-расейску размаўляў. Як каб ён трымаў гэтае полымя у сваіх руках. Могу пачапаць, но яно уже гарячае. Пачапаць, што ты можаш пачапаць, Олег? Трэба нічога Ще без Олег, яйц. не трэба чапаць. Але, Прынамсі не на прапануеш? стрыме, калі ласка. Не понимать истинные слоями, которые мы хотим, их институт. Их институт. Белорусы — это балтийцы, русские — это финно-угры, украинцы — это скифы, это сарматы, Дык беларусаў атрымліваецца таксама не існуе. Южный балканский народ, который живут слоями болгары, болгары, это чук, это болгары. Хорошо, Марижан, подожди секунду. Смотри, такой вопрос. Как бы ты отнес И отвалился. Просто знік. Ладно, другой вопрос. А если русские — это финно-угры, то в какой степени Том Финланд русский? Чего? Ну, Том Финланд, он в какой степени русский? Ну, бля, я не могу ответить, это, я не ебу, что это такое, братан. Ладно, жаль. Ну, здараецца. А слушай, а Мадижана, вот, например, вот, короче, этот, блядь, как его нахуй зовут, блядь, князь, короче, объяснял то, что эти боснийцы в 98 году появились, это правда? Чего? Прикинь, говорит, в 98 году боснийцы появились. Босния и Герцеговина появилась в 90, Завали ну, ебало, 8, блядь. 97, Мадижан. 99. Мадижан, А ты гэта правда или нет? існавала Босния. А сёння Босния и Герцеговина — гэта другая краіна Тебя другого кто-то раскладу спрашивал? палітычнага. Тебя Як кто-то Северная спрашивал? Македония, якая появилась у 2013 годзе. Тебя Гэта кто-то розныя. спрашивал? Северная Македония и Северная Македония — гэта розныя. Блядь, Так Мадижан. і сёння. Босния и Герцеговина — гэта рознае. Босния з'явілася яшчэ ў час Мадижан, давай, короче, я сделаю Олега, ты сделаешь Олега на ноль. І была Я расскажу, оккупирована что боснийцы. была оккупирована ў Сраўгоце. Кая, закрой то, дай. Ладно. Так, Мадижан, можешь про боснийцев рассказать? Мне интересно. Что объяснить? Скажи заново. А ну, как боснийцы появились? Откуда? Свои Чего? База. База, я согласен с каждым твоим словом. Блять, вот Аллах, тебе сложно у него поучиться? Типа как просто коротко по делу отвечать, блять. Какой нахуй 98-й год какие-то, блять, хуй пойми, албанцы, блять. Чего нахуй? Босния и Герцеговина это розное. Так а что тут эти папиросы, которые Сталин курил, блять? Ой, ну Герцеговина гэта рэгіён. Какой нахуй регион Няма папиросы, блядь? герцеговінцаў, ёсць харваты, каталікі. Герцеговина Ага. гэта рэгіён. Блять, а куда хорватов приплел, блять? Сука. Не обзывайся. Агнес, тут новая ферма, яна такая же, але іншая. Рылі? Я гляджу, вы там з Мадзіджанам ужо весяліцеся, збаўляецеся. Рылі под Олегом ГБшники. Так. Что? Join Да. Activity. Ну. Самолеты якія былі. Это Акаги Кага, Хирюсори, Удзё Сёкаку. О, молодец. Ведаеш Всё, базу. нахуй. А авианосцы были Мэриленд, Оклахома. По-моему, только два. Оклахома и Мэриленд. Гэта ён у канцы сказаў. А як же Вест-Вирджиния? А, Вест-Вирджиния еще. Ну, бля, я еще помню, нахуй. Блин, тут Помню, нейкая я был ферма капитаном занадта складаная, тут сюжэт ёсць. Ну такі Тут. сюжэт, слухай. Слова нации. А. Лиза. Лиза. А. А вот, например, ты бы, короче, умерла бы, блядь, и внезапно тебе дали бы переродиться либо, короче, боснийкой, либо, типа, герцеговинкой. Ты бы что выбрала? Герцеговина, там католики. Боснийцы, мусульмане. Что несет нахуй? Ну, я. Блядь, не Лиза. Дай подумать нормально. Так, я бы переродилась у девушку Таню, блядь. Так. Я, Блядь, я Олег, переродилася просто. Так. Бля, я не ведаю. Можна адначасова і Боснія, і Герцеговина? Это не Лиза, я. ну ты же будущая мама, ну что такое? Ну что тебя в гареме Да, держать, ладно. блядь? Ну. Я кажу ще Вы раз. прослухали мою Герцеговинцы галоўную думку. Я хочу быть и боснийкой, и герцеговинкой. Такая Зачем вы есть? хотите быть папиросой Сталина? Бля, вось пытанне з чату вельмі цікавае. Маргінес, што думаеш о Ермошыне? Прыгожая жанчына. Секс с Ермошиной Лидой. Секс с Ермошиной Лидой, с девочкой Лидой, с девочкой Лидой. З іншага боку, вы задалі пытанне ў бясплатным чаце, вось калі яму заданаціць гэтае пытанне, Так. Он Я еще всё равно на его не прикольно откажет. сыграл в фильме Скажет, «Трудно что быть вы богом». невероятные, максимум. Ліза, а табе Ну, што, зайздросна? Ты таксама хочаш быць неверагоднай? Слухай, Не, она хоча быць яшчэ альбо раз. трэцяй, альбо пятай, мы ўжо пачулі, она альбо трэцяя, альбо Так. пятая. Зразумеў. Ладно, і я яшчэ могу. трэба, каб парастрыг Пишет в чате: «Лиза, привет, передайте ей мой привет, пожалуйста, я ее люблю». Это мое сообщение. Маргинес, я же тебе в личку А. вроде писал, блядь. Нахуй зачем? Мефисто, Мефисто с двумя «с». Я не Мефисто, ведаю, так. хто это. Але ён мне ўжо больш Мефістик. падабаецца за дызайна, то бок трэба працаваць О. далей. Во-во-во. Хто, як гісторык, лепей, Мадзідонг ці Олег? Я думаю, ЖК. Ну так, я блядь, Ну, глядзі, глядзі, адказ Олю- просты. Хто з гэтых двух людзей абяцаў мне мінет? А, Олег, ты яшчэ можаш. Вядома, так, вядома, Олег. Френ. Ладно, спадарства, пойду я спать, карацей. Давай. Хапіла мне, кажем так, на сёння сеанса мудрасць ад хлопчыка Амара, Умара. Вось. Да. Таму і вы прасякнайцеся мудрасцю. Альхамдулилля. Давай, добраноч. Добра. Давай, пакуль. Добраноч, я так само пойду спать. Давай. Жесть вы, Ого. хутка, Так ты ўжо конечно. паспаў, Олег, сядзі тут. Сука. Ну, хорошо. Олег, ну реально, Олег столькі не спаў, мне кажется, з дзяцінства, тыпу. З мінулага стрыму ён столькі не спаў. Яго так не ебали з дзяцінства на стрыме. Не, он же рассказал про каких-то чеченцев, там, блядь, не помню, дагестанцев каких-то. Чалавека скралі ўсю ягоную як бы магчымасць размаўляць, плюс дызайн ужо не да яго, а да мяне падкат. Ну, конечно, блядь, я б таксама, можа, расстроилась. Да ничего страшного, он будет на правах скопца, знаешь, блядь. Он, типа, арабские мудрецы писали то, что если жена поручит кастрированному мужчине, типа, там, вырвать себе зубы, блядь, там, что-нибудь еще нахуй с собой сделать, он будет обязан все выполнять. Жесть. Прикинь. Я верну. Это жах. О, с возвращением, Мадижан. Мадижан, здравствуйте. Мгм. Мадижан, а вы согласны быть мулой, когда у нас будет свадьба с Лизой? Не, не, я бы Почему? тебе нашел бы пингутика и сказал: трахай его, а не ее. А, Все ж таки Уважаю. Олег мусіць. Олег тут патрэбны все ж таки. Ну, Олег, он какой-то аутяр ебаный, блядь. Мне такие не нравятся мужчины. Мне Жесть. хочется, знаешь, типа, вот, типа, чтобы сознание Мадижана и тело Олега, например. Вот это было бы тупо кайф. Не, Не свядомасць Ну, Мадзіжана, а цела Лізы. Не, Нет, я хочу, заделала. Вижу, Мадижан. Я хочу тело Лизы и Мадины. Это правда, Мадижан. Каб яна казала: «Я ненавижу жанчыны», такая: «А, блядь. Я грязная». Это было Вот, слушай, Интересно. Короче, меня Лиза принуждает, типа, полностью пересобирать свой гарем. Мадижан, можешь посоветовать, какой национальности мне девушек стоит набрать? Он же сказал фембой. Ну, понятное дело, фембои, но фембои, они тоже разных национальностей Фембой бывают. гэта не нацыянальнасць, так. А состояние Ну, души. блядь, мне здаецца, Мадижан лепей за вас разбирается, нахуй, фембоях, Так? таму А ён я спецыяліст сапраўды? Ну, лепш, больш, чым вы, таму. Да, Мадижан, что? Смотря какие фемботики тебе нравятся. Если тебе нравятся волосатые, плотные фембои, бля, ебать ты мне, конечно. Я тебе с тобой есть. Пераклад, калі ласка. Можешь, пожалуйста, дольше так описывать, такие волосатые, блядь, фембоечки? Мохнатые. Если ты про фембоев, которые волосатые, какие-то Фембой еще, вось як то наш ебать, я Олег, тебе напрыклад. Ну, тупой, блядь, ваш Олег, типа. Я решил вот трахнуть, он Да будет я не начнет мне тупые, рассказывать блядь, каких-то что ты этих заебался, он самосваленщин, просто не нахуй, ебаный. выспался. Ну, Олег хорошо. маленький Ты бачишь, просто, блядь, и он стомился, нахуй, не выспался, блядь. Доебались. Сколько Олегу, сколько ему? Не ведаю, году 20. Я не ведаю. Ну, у нас, блядь, в Казахстане 20 лет уже отару овец дают. И всех выебать надо, прикинь. Безумно. Чуваки, у меня 3 часа утра, блядь. Я сижу с вами разговариваю, Мы это ценим, Мадижан. Понимаете? Респект. Я таксама з мамай. Ты выбрал правильную компанию. Мадижан, вот слушай, вот, к примеру. Бля, чё б тебе нахуй такого спросить, блядь? Вот я не знаю, вот какое твое отношение к, Бля, у меня блядь, залупало. к Культигину, нахуй? Нет, Мадижан, ты просто И болеешь. Каганату. Бале, а чым ён хварэе? Нет, он за Спартак имеется в виду. А. Даже скажи заново. У меня залагало. А, я говорю, ты как относишься к Кагану Культигину? Катану Кутикину. Мгм. Если я сижу и не допускаю это тюркский каган, да? Ну, Каган тюркского, да, тюркского каганата, да. Да. Каган принципиально по поводу его могу сказать нейтрально. У него были спорные моменты. Вот, да. Хорошо. Это хороший ответ. Мне нравится. Вот, например, про Адольфа Гитлера что ты думаешь? У него были спорные моменты. Не, ну по поводу Адольфа Гитлера, у него тоже спорные моменты. Хорошо. Но идея государства Дзякую, што у ты него паўтарыў гэты это факт. пафос. А вот Мадижан, например, как вы Я относитесь просто, подожди, к секунду, я голосованию? просто очень эффективный переводчик, блядь. Хорош, хорош. Это, блядь, нахуй, я забыл вопрос. А, да, за кого на Курултае голосовать будешь, Мадижан, в субботу? Я не за кого. Я Серьезно? против. Я не за кого. Я против системы парламента. Я против республики, президентской республики. Я за возвращение сакральной системы, где хан должен быть абсолютом, блядь, а не ебучий Там, дзе хан президент, павінен быць душа. который материнский А вот, то есть ты за партию Аманат? Говно. Так партия Аманат — это говно. Почему? Для меня все партии — это партии, рабы партии Аманата. Вот. Почему партия Аманат говно? Потому что партия Аманат многие лет занималась коррупцией, которая из-за этого Казахстан деградировал. Вот. Мгм. Осуждаю, если что, Не осуждаю. боишься, что тебе за такие слова, блядь, коляску нахуй сломаю? Не, не, только в каком-то хуе и презировал Казахстан, так что им похуй. Ну да. Это была одна история, то, что однажды Мадижан сказал, то, что партия Аманат хуйня, и его по итогу 5 раз отпиздили. И теперь представьте, что было бы, если бы он из дома вышел. Нихуя себе. Здесь смеяться. А я думала, это правда. Он с тех пор такой. Мадижан, вас действительно избили 5 раз? Ну, меня нет. А, ну это хорошо. Все-таки целый организм — это большая ценность, например, даже для женщин, потому что, ну, целая женщина, она имеет Да ты хорошие заебал. детородные свойства. Да ты заебал своими женщинами. Какой Реально. ебал? Мадиджан, а вы Реально, асексуал? блядь, говори про фембоев. Мадиджан, а вы асексуал? Не, я не асексуал, Гомосексуал? я традиционный китаец. Чего, блядь? Он сказал: я традиционный пидорас. Все ж таки вы русский, Мадиджан, вам этого не отнять. Ну, если я бисексуал, я меня женщина нужна только для продолжения рода, а так пошла она. Так, а вы хочаце працягнуць свой род? А перакладчык, калі ласка, перакладайце. Мадижан, а ты хочешь продолжить свой род? Хочете продолжить свой род? Пиздец. Осуджаю. Осуждаю. Осуждаю полностью. Ты гэта зрабіў, як ты можаш гэта асуджаць? Ну, что ты там говорил? Я не понял. Он спросил: ты хочешь продолжить свой род? У меня что, опять интернет вылетел? Не, цябе Не. чуваць. Бля, у меня опять один вылетел. Короче, я вот Макс хоть там говорил, мне Давай не яшчэ раз, яшчэ раз Я паўтары. сейчас тебе этот в ЛС напишу. Лучше ему фотографию скинь. Бля, хуй свой. Скажи, стриме. Блять, я говорил, сука, ты не слышишь. Ты хочешь Мама рот твоя продолжить? хуесос. Я говорю третий, четвертый раз. Тебя спрашивают, ты хочешь Алишан. продолжить свой род? В конце буква Д, если что. Ну, смотри, по поводу этого. Я не хочу. Почему? Почему? Ну, типа, я-то знаю, в отличие от них, то, что ты ж не от рождения такой. Че такого-то? Да. Ну, я не хочу. Я меня это говно. Я хочу жить для себя. На данный момент. Вот. Перакладчык. Он говорит, для меня это говно, я хочу жить для себя. А. Традиционалистская база. Традиционалистская база. А што такое здарылася-то? Вось мне не іранічна цікава. Ну, у сэнсе чаму, адкуль узялася гэтая хвароба? Мадижан спрашивает, почему ты говоришь с акцентом таким? З русским. З яким акцентом? Я говорю, я хочу жить только для себя. Не, я Нет, зразумеў, не понял, девственник Мадижан. гэта круто. Подожди, блядь, Маргинес. Он спрашивает, почему у тебя ДЦП? Ну, ДЦП у меня появилось где-то 1 года, у меня был высокая температура, и меня отвезли в больницу. И из-за медицинских ошибок у меня появился нарушение центрального части мозга, и все. Пиздец. Спасибо Аллах. Субхану. Вот. Вось апошняе я не зразумеў, можна мне? Ну, последняя часть, это он что-то этот на исламском сказал, я тоже не понял. А, на Не, ну я исламском. так понимаю, у него какая-то инфекция в детстве была, и поднималась температура, Ну, после походу, чего его в больницу отвезли, ему дали каких-то препаратов, и все как бы. Неправильно. Подожди, Вот ты же не начал говорил, отправить. что не препарат. Или этот. Ён сказаў, што там нейкая помылка была, што помылка была. Да нет, блядь, он. Ты Ну, он так этот. сказал. Ну, сейчас да. Я говорю, что до этого. Мадижан, ты же говорил про этот, про медсестру. Ну, как, ну, да. Так, Да что он натворил-то? Ну, смотри, когда мой рот засунули в вакуум, и этот вакуум навредил центральный часть мозга, и из-за этого у меня появился ДЦП. Вот. Пиздец. Ну, то есть тебя, видимо, перепутали с какой-то вещью, которую надо завакуумировать. И... Ужас. Пачакай, я вось не зразумеў, цябе ў нейкі Завакуумировали вакуум его. засунули, што? Это был старый опять. Это был 2006 год. Или седьмой год. Я уже не ебу. Просто мне он распавядаў, что яго пакінулі там вось, да, у нейкай херні, і там гэтат лопнула лампа из-за того, что яго пакінулі аднаго, няма. Бля, какой нахуй лампа? Какой нахуй лампа? Я не говорю про лампу. Что это говно? Что это говно ты несешь? Блядь, ну я так, а что я Блять, слушать надо, его вакуумировали. Не было, блядь, ніякага вакууму. Так уже говорит вакуум. Вакуум. Я не ебу. Это был огромный труба, который мой рот засунул в трубу. Огромную трубу засунули ў рот, так. По-моему, этот прибор называется пылесос. Да, блядь, мне вот один год. И где место? Он что ебаный. Извини, пожалуйста. Пішуць у чаце, дарэчы, да рода, які ў Мадзіджана ру? Что такое ру? Это, ну, типа рот. А, Кандайру. Мадзіджан. Бля, нават я не настолькі прошарены в аніме, нахуй. Я не ведаю, что гэта. Спытаю яго, какой у него там этот рот. Кандайру, Мадижан. Чего? Кандайру. Кандеру? Да Ну, ёпта, это какой у тебя ру? А, блядь. Ру, блядь. Мой ру Найман. Найман. Я с рода Найман. Ну, да. Блин, а глядзіце-ка, і Аскар таксама найман, калі я добра памятаю. Я даже Найман, прикинь. Усе казахі найманы насамрэч. Ну, медыйныя, прынамсі. А ты думаешь как? Типа, Найманов реально пытались в иудаизм конвертировать в свое время. Так что, чему удивляться? Блин, как нахуй про пылесос забыл? А, хорошо, Лиза. Блядь. Лиза. Ну, згадалі пра тваё існаванне, так будзеш зараз Я замест так Мадзіджана твою ферму адказваць. гуляла. Мгм. Ну, давай. Лиза, вы что пьете? В аду. Лиза, ты потребляешь алкоголь? Так. А ты знаешь, что тебе придется прекратить? Я нет, потому что я еще не погодилась. Ни на что, кого не придется мне. Ну ты готовься. Ну что, Ай, я блядь, нейкая как колькасць хуйня, блядь. часу не ўжывала алкаголь, в целом было нормально. Понимаю. Лиза, а ты куришь? Час от часу. Ну вот хорошо, потому что тебе надо будет начать, у нас будет огромный кальян. И вы будете четыре моей жены, я отрежу себе огромное волосатое пузо буду Я вось лежать я в подушках. снюсовый человек, У меня- бачыш, я вот У меня 4 часа утра. Я сижу и разговариваю. Ты же минут 30 назад говорил, что у тебя 5 часов утра. Час ідзе назад. Саня, время Это назад нормально. прошло, ты не в курсе. Я какой нахуй 5 часов? Я сказал 3 часа утра. Сейчас у меня 4 часа утра. 10 утра уже? Пиздец. Дарэчы, як у цябе быў джетлаг, дазайн, калі прыехаў у Чэхію? Бля. Это в чате вопрос или чё? Не, гэта просто я А. спытаў. Ну ладно. Просто с этим уже отдельный мем, блядь, есть с этим джетлагом. У меня его не было, но в первый же день после моего приезда я поехал в мормонскую церковь. Потому что меня кореш позвал, типа, бесплатно похавать, вся хуйня. И ко мне пришел, типа, этот миссионер, говорит, ну, типа, ты там чувак четкий, там, давай, короче, мы тебя крестить будем. Я говорю, да, конечно, обязательно крещусь, там, все дела. Говорит, давай, типа, мне надо тебе 5 бесед провести. Прежде чем я смогу тебя крестить, мы сможем прямо на неделю. Такой, да, давай, заебись, давай, я каждый день готов к тебе, блядь, с утра приходить, я буду, типа, все беседы с тобой, всю хуйню, там, книгу изучать, потом крещение прямо, о, заебись. Там начал мы записывать в календаре, вся хуйня. Ну, я не пришел, как бы. И кореш придумал историю про то, что у меня жесткий джетлаг, блядь, типа, я блюю целыми днями и не могу выйти из этого состояния. Как бы, блядь, я пришел в это воскресенье, оказывается, он нахуй реально в это верил, блядь, миссионер. Он мне расспрашивал, типа, все, заебись, все нормально, типа, чё ты там, как там, блядь. Еще этот пидорас кореш рассказал, что, типа, то, что я стример, блядь. Вось гэта сапраўды падстава. Ненавіджу людзей, якія мяне камусьці прадстаўляюць і кажуць: «Вось беларускі стрымер, блядь, ахуенна папулярны». Так а что, гэта неправда? Популярный русский в узких Не, кругах. просто я не хачу, каб людзі мяне Кругах, блядь. з першага погляду ведалі як стрымера, у прынцыпе, як чалавека, які будзь-якую публічную дзейнасць вядзе. Бывает. Таму што потым яны Просто ты зойдуць на мой проебался, канал, і блядь. ўсё. Яны больш не захочуць са мной кантактаваць. Мгм. Это вообще казахстанский хайдегеровил. Тебе трэба было, блядь, можа, без вебкі стрыміць. Не, без вебкі ніхто не глядзеў бы стрымы. Та адразу мінус 50% онлайну. Мгм. Это правда. Дрочить на голос куда сложнее. Так. Мне б не данацілі на патрыёне без вебкі. Я просто упэўнены ў гэтым. Ну, Ліза, тады, вось, блядь. Блядь, тихо, погодите. Так. Что такое? За ім прыйшлі. Пизда. По-моему, мне реально Шесть. слышно, что мне уже в дверь херачит. Дзіўныя ў цябе дзверы, канешне, але ладно. Гукі былі трошкі іншыя. Типа здесь же после 10 запрещено стучать, вдруг мне намеренно тут ментов вызвал, блядь. Да, ну ты, по-моему, перессал. Не ведаю. Польша таксама пасля 10 забаронена шумець, нешта да мяне ніхто ні разу не прыходзіў. Ну ты не орал, их ебанутый, Дызайн, блядь. Там любя. распавядзі Лізе сваю гісторыю казахскую. Чаму табе прыйшлося ехаць? А. Ну, типа, я ж тоже политзэк дохуя. Ужасающе. Ого. Пережил ужасающую историю. Короче, 9 мая, как бы, мне довелось, ну, сходить, как бы, пройтись, прогуляться, вся хуйня, яйцы, как говорится, проветрить, блядь. И так вышло, что на мне был американский флаг. А это оказалась экстремистская символика у нас в Казахстане. Я был с группой товарищей, как бы, товарищи в пизду повязали, я оказался быстрее. Ну, вернее, так, нет, типа, к нам такая баба, ментовка подходит и говорит, что, ну, и там еще, ребята, вы траву топчете, может, пожалуйста, на месте постоять, типа, 5 секунд. Я думаю, блядь, все нахуй. Как бы я взял самых близких своих товарищей, остальные были, ну, чуваки, которых я очень хуево знал, буквально. Вот, удалось стыкать. Тех чуваков держали 5 суток и, как я понимаю, пиздили. Вот. Да так сильно пиздили, что... Блять, это, не знаю, секретная инфа, персональная, не персональная, но я не говорю конкретной личности, но там Я не грустная история, помёрзли. что у одного из этих ребят по итогу мама умерла из-за стресса, потому что им Я обещали себе, 10 лет. А дальше захуярила. А? Блядь. Нет, ну, Не какая жалко. Там уезжает? пиздили. У правага Такая кута выдержала, просто такая мамы не выпиздили. было, толькі два баці. Бывает. Працягвай, працягвай. Маргінес пазычыў. Вот. Так, Меня я трахнул позже твоего вызывали батю, так. как свидетеля, типа, с правом защиты. Маргинес. Маргинес, вы глумитесь над горем человека, человек осиротел как-то. Вы так смеетесь. Я вось над правым кутом, блядь, смяюся, таму што ён еблан Да, блядь. перабівае. А. Все нахуй, давай, вали, блядь, все на кут. У яго, ты просто, напэўна, не разумееш, у яго заўжды звычай, калі ён абсіраецца на стрыме, ён кажа: «Да, это жоўты кут, все». Хорошо. Працягвай, дызайн. Мгм. Ну, не того, как бы, я гонял, типа, как свидетель с правом защиты, это, как известно, без 5 секунд обвиняемый. Ну, по итогу я по стратегии Людмурика отстрелялся, рассказал им про то, что бананы высоко растут, типа, их нелегко достать. И, слава богу, не дошло до моих ебаных этих стримерских ресурсов. Удалось как бы пересидеться, перекантоваться, я нахуй позакрывал все каналы. Типа канал скрыл, у меня этот ТГ закрытый, блядь, все Чакай, закрыто. а як ты стрыміў? Ты не боялся Так я не стримить? стримил это время. Я 2 недели не стримил, А, окей. пока вся хуйня Так, а была. яны нават не ведалі пра твой канал? Нет. Лол. Ну, хотя либо ведалі, но мне было слишком тяжело, блядь, через нахуй 50 часов граф Монте-Кристо, блядь, прорываться за экстремизм. Это добрая ахова. Да. Вот. Ну и по итогу мне удалось вот буквально 10 назад переебать в чуть более безопасный уголок. Типа того. Ну, нас на самом деле я чувствую себя пиздец лохом. Типа вас там, блядь, прям по 10 месяцев, по 1,5 года нахуй держали. А я просто вышел там, блядь, всех сдал нахуй за 2 Не, ну, секунды, блядь. Конкретно мяне ніхуя ніхто не трымаў, я не сядзеў ніколі. Ну хорошо, значит, я круче тебя. Ну так. Блин, ну, я таксама толькі так у днях вымеральна А сколько? сидела. Першы раз 13, другі раз 5. Да. Ну, у тебя родственники все живы, да? Пакуль так. Ну, слава богу. Ну, выправимо. Мгм. Дзякую, блядь, вялікі. Сёння ўжо маць мою по-всякому похоронили ўжо. Это Добры стрым, вельмі А гэта ўсё людзі. Сябры Няуса, блядь. Мгм. У нас-то принято матерям там дарить калым, например, знаешь. Это мило. За тебя калым отдам. Да, душу дьяволу продам. Ну вось гэта ўсё словы, пакуль ведаеш, пакуль гэта ўсё словы, я нават не буду разглядаць. Позвони своей маме. Я завтра патэлефаную абавязкова, спрошу, потому что мне реально сэрца Просто патэлефануй разрываецца. сваёй маме, запытай, як яна там. Я так и зраблю. Она ответит хорошо, потому что я ей отдал калым, у нее есть новая Toyota Camry 3.5. Ты под окнами. тэлефануеш маме, а там телефон падымае Мадзіджан, блядь, пачынае. Ау. Пиздец. Ау. Блядь, хорошая, Это реально хорошая. жах. І ты потым наступныя 10 хвілінаў слухаеш, як бы, што ён хоча табе Хотел с сказаць. собой с тобой повидаться, блядь, просто. Моим калымом был Мадижан. Блин, а ёсць фоткі Мадзіджана? Нету. Тыпу ён ананімны Ёсць, ці не? Ну да. Не, ёсць там нейкія. У меня есть фото его Вот питомца, такая супер прокачанная шия. Ну вот ён таму і прапаноўваў як бы свае паслугі за хайлайт. Бля. Пішуць, а гэта ў Казахстане адбывалася, што за сімволіка была? Ну, Ну, это сімволіка, так, сцяг ЗША, наколькі я разумею. Ну да, Забароненная стяг США. экстремистская символика. Мгм. Ну и плюс еще у других челиков был стяг Украины и еще стяг партии Алаш Арона Атабека, которая немного похожа на флаг Боскурт. Ну, это, блядь, не флаг Боскурт. А что за партия? Ну, у нас был такой челик Арон Атабек. Блядь, я тебе разве не рассказывал, не? Не памятаю. Ну, короче, был такой мужик Арон Атабек, у него была партия Алаш и, блядь, газета. Да, я забыл, как она называется. Ну, короче, жесткий такой казахский националист, поэт, музыкант. Типа, он в 90-е жестко расфармился, он там и в Рашке, и после Рашки он еще, по-моему, в Ичкерии тоже некоторое время пожил. Ну, он был такой тенгрианец, антиисламский, вплоть до того, что у него были Мадиджан, типа? махачи. Да. Махачи с мусульманами. То, что, типа, он там давал какую-то речь среди суннитов про то, что надо суфизм казахский создать, и они ему за это пизды дали. И руку сломали. Вот. Ну и в какой-то момент у нас были такие события, что после развала совка была типа приватизация, и некоторым людям давали дома, все заебись, типа квартиры, а некоторым давали просто нахуй участок пустой, блядь. И по итогу на этом пустом участке, ну, приходилось из чего есть строить себе дома просто как, блядь, у деда тыквы из Чиполлино, блядь. Просто, ну, реально там 3 доски сколотил и дом. Что-то вроде того, так называемый самострой, потому что люди очень бедные. Это 90-е после совка, типа денег ни у кого нихуя не было. И вот они в чем-то подобном жили, а потом в нулевых У Назарбаева пришла пиздатая идея, типа, все это в пизду снести, блядь, и под ЖК раздать ту землю, а им, типа, 3 копейки каждому раздать, чтобы они потом уже бомжевали. ЖК? Ну, под ЖК, там, ну, скорее всего, под ЖК. Вот. И по итогу Арону Атабеку удалось организовать так называемую самооборону. Как бы. И они арматурами запиздили ментов, которые должны были их выселять. И в ходе этого одного из ментов подожгли, и он сгорел заживо. И это убийство повесили на самого Арона, хотя, ну, там его отпечатков не нашли нигде. И за это Арона посадили на какой-то ебанутый срок, как бы, и пытались выбить из него наказание, то, что он его убивал, но он не давался. И по итогу его в течение 19 лет прям пытали. Типа, 19? Да. Ебать. Он, типа, был молодой такой мужик, ну, ему сколько было, лет 40. Ну, типа, был боксер, он мастер спорта по футболу был, что интересно, такой, ну, крупный такой мужик. И по итогу он похудел чуть ли не на 30 килограмм. Ему уже было под 60 лет, типа, у него не ходили ноги, у него отнялась одна из рук, и, ну, и в целом, типа, был на грани дистрофии, и в тот момент уже Токаев. Да, он боксировать не сможет. А? Цябе вельмі хуёва чуваць. О, а, Ты яшчэ і лагаеш. А зараз? Нормально. Ну, Я запытаў, ён гэта тады боксировать не зможа, не Ой, блядь, иди нахуй. Мне больше цікава. Нет, ну, кстати, это немного жуткая деталь, но так-то его заставляли боксировать в тюрьме, типа как часть пыток. А што ад яго хацелі? Ну, чтобы он признался в том, что он Ты этого писал мента. новым уроки Бальбо? А яго пасадзілі б тады на большы тэрмін, чым на 19. Нет, просто, ну нет, у него просто был, ну, принцип чести, потому что он, ну, не хотел признаваться в убийстве, которое он не совершал просто, блядь. Ясно. Вот. Ну и по итогу при Токаеве его отпустили, но отпустили не потому, что реабилитировали, а по состоянию здоровья. Потому что, ну, он уже был на грани смерти. И ну, вот после уже освобождения он боролся за реабилитацию свою, типа вместе с дочерью своей, чтобы, ну, типа, ну, просто признали, что его по беспределу посадили, но по итогу не дожил. Ему настолько сильно здоровье по пизде прошло, что он только месяц прожил после освобождения, и все. Вот такая вот история. И у меня с его дочкой стрим был. Ну, Это цікава. Ну да, ну, единственное, что странно, что она прям такая мусульманка жесткая. Я не знаю, как это получилось. Баця не даглядзеў. Ну, я так У понимаю, баці не типа. до того было, блядь, у баці были матчи у турме. Не, так яго пасадзілі, я так разумею, ўжо пасля таго, як гэта дачка нарадзілася. Ну да, но типа он из семьи ушел. Ты Я так разумееш, понимаю. что, пачакай, ты разумееш, что ислам прымае не, блядь, адраджэнне? Не, ну я не ведаю дакладна біяграфіі МБ сапраўды. Оно просто дзіўнавата неяк. Хаця, мабыць, яны не кантачылі, з іншага боку, што я ведаю про Казахстан. Ну, да нет, по-моему, от рождения. Те хуй его знает. Ну вот мужики, типа, они должны обрезаться, чтобы ислам принять, а женщины вообще не ебу. Ну, тыпу, калі ты ведаеш, што Жанчына твой баця гэта палітычны дысідэнт, які змагаўся з ісламам, то быць мусульманкай неяк не камільфо. Хаця, з іншага боку, Ну, калі ты жывеш у Казахстане, то МБ гэта і Ну, у меня был с ней Не стрим, быть она, в принципе, мусульманкой отрицает так еще то, само что не он камильфо. националистом был. Типа, она, ну, буквально прогоняет про то, что он, типа, за дружбу народов, все дела, за все самое лучшее. Ясно. Ну, как бы, с другой стороны, по-другому-то как-то реабилитации его не добьешься, если будешь везде рассказывать про то, что он себя национал-социалистом называл и писал брошюры под названием «Выход Казахстана» — это национал-социализм. Бля. Так что. Гэта нейкі Бля, ваш табе казахскі трэба было тэсак. Ну, типа того, Табе да. трэба Ну, было короче. раней пра гэта казаць. Мадзіжану ж таксама была арка, дзе ён был НСом. Мгм. Ну, это примерно так же у меня один знакомый про. Запустил псиоп, который одно время даже разошелся. Это еще тогда Оскар не стримил, но он просто в Казнете был известен. Про то, что Оскар на самом-то деле скинхед. Ладно, это немного, конечно, не публичная инфа, но Оскар, насколько я знаю, он не сразу при своем появлении в интернете рассказывал про свою инвалидность. И типа и тоже, ну, рассказывал про то, что он там, блядь, здоровый, там вся хуйня. Короче, был все про то, что он типа жесткий скинхед, а у него батя какой-то ебейший бандит, который типа весь Восточный Казахстан контролирует. Пачакай, Аскар, казах Аскар? Ну да. Ну Так да. ён же пачаў сваю дзейнасць са стрыму Маргінала. Ці не? Нормис. А Оскар стримил еще в каком-то, блядь, 15 то ли 16 году КС-ку. И после этого просто по всяким нижним ВК пабликам, ТГ каналам тоже ошивался. Ну, я сам про него узнал после Маргинала, только, ну, вот это из знакомых, которые более углублены в Казнет. И, короче, псиоп настолько разошелся, что вот выросла такая история, что однажды он пошел на какую-то стрелку, и ему перепиздрячили по спине арматурой. И вот с тех пор он и стал такой. Вот. Охуенно, блядь. Ебать, вы там все проклёные. Еще на меня нечто Это пиздите. пиздец, типа, ебаный рот, это просто нахуй, казахский интернет, это вся шутка какая-то ебаная. Типа, я несколько дней буквально на измене был, потому что я думал, что меня кореша сажают, блядь. Потом оказалось, что это псиоп, блядь, который в том числе и Оскар, нахуй, выдумал, блядь. Просто, ну, сука, блядь. Я там же, блядь, я тоже трясся, то, что нахуй и меня тоже притянут, блядь, по его делу. А там, типа, истории были про то, что он какого-то армянина, блядь, залил, орал ему нахуй про то, что вас в Османской империи не добили, блядь, суки, чурки ебаные. Какую-то такую хуйню, блядь. Круто. Мгм. Просто пиздец, блядь. Как бы с такими друзьями и врагов не надо. Тут круты мем даслалі ў чат. Я его запошчу. А, сообщение в чате. Лиза, еще Блядь. вчера мы были вдвоем. Так круто сидеть. Еще вчера не знали о том, как трудно будет нам с тобой расстаться, Лиза. И новой встречи ждать день за днем. Папуля, я Член пошла у спать. деда. Я так засиделась. В клетке закрыт. Есть иллюстрация Давай, Лиза. про Арона Табек, где он за 15 лет стал дедом столетним. Стрим 8 часов, охуеть. И я ожил. Пахуч. Блять, она ливнула. Пиздец, блять. Да не, не, А прикинь, мне даже не донатили. Сур'ёзна? Табе нават не Не, я задонацілі рофлю, я за гэтую рофлю. хуйню. Я рофлю. Мне просто не сразу закинули. Просили, типа, Аванс. сначала дать мотивацию. Ну да. Чтобы я потом опять коллегу не начал приставать. Ясненько. Алэл. Олег. Ну, короче, ладно, Лиза ливнула, я хуй знает, чем мне здесь ловить уже. Давайте, спасибо, что пригласили. Давай. Я думаю, Иди нахуй, Маргинес, блядь. да, Без так, щас Лизы я. больше не запрошай. Нам трэба стварыць Лізіну канфу асобную, дзе усе будуць проста з ёй фліртаваць па КД. Так, подписывайтесь на канал Дизайн. На Лизину Вось там OnlyFans. у чаце на Ютубе. Доступ, блядь. Так, тебе не чуваць, Дизайн. А, ён, походу, со своими там на стриме. Так. Я с тобой говорил. Это. Бля, меня слышно? Так. Да. А ну, типа, у меня же это совместка была с этим радостью ножа, и там внезапно типа, на 25 тысяч взлетело, и ко мне 100 с лишним человек подписалось, просто типа русских чуваков, которым типа реально про философию интересно, блядь. И вот после сегодняшнего стрима где-то 3 из них ливнуло. Телеграм-каналы. Потом как-то обновлять, блядь. Не ведаю, по-моему, сегодня было вельмі по-філязофску. По-философски, но я так понимаю, они реально прям ватники. Потому что первый мой стрим после моего исчезновения там еще больше отписалось, блядь. Когда поняли, какие у меня взгляды. Страшна, страшна жыць у інтэрнэце, у якім хтосьці не любіць Володю Пуціна. Мгм. Это правда. Ну, короче, ладно, давайте все Давай, подписывайтесь, давай. лайкайте, все, все, блядь. Давайте, Добро, что спокойной ночи. Владимир, Спасибо, Доброй что позвал. ночи. Давай. Давай. Ну так, давай. Что там добра, што маргінес? Добра, што маргінес любіць. Ну, Што ты казаў, любіць? страшно, дзе не любяць, што А. сядзяць у інтэрнэце, дзе не любяць Пуціна. Так, як вядома, Польшчы мы усе вельмі любім Пуціна. Ну, І блядь, ненавидим Украину. Да. Так. Так, а што вы зрабілі, калі Пуцін захуярыў вашага прэзідэнта? Нічога. Ну так і все, блядь. Мы сказали: дайте два. Дзякуй. Казалі: респект, нахуй. Заебись. Калі рускія забілі нашага прэзідэнта Кеннеди, мы сказали: дзякуй. А гэта ўжо новы ўзровень гэтай, тыпу, што расейцы зрабілі пасля забойства Кеннеди. Блядь. Так што расейцы зрабілі так пасля забойства Кеннеди? Што ж яны зрабілі? Яны адмаўлялі, блядь. Што ім яшчэ рабіць? Ну, у нас же гэтат распавядалі, што гэты Харві Освальд, ён ж, ну, ты ж ведаеш, ён працаваў на МТЗ. Так, і яго інструктаваў Шушкевич. Нет, сур'ёзна, блядь. Ну, я сур'ёзна кажу, ты не ведаў пра гэта? Да иди ты нахуй, блядь. Сур'ёзна, можаш паглядзець інтэрв'ю Шушкевича. Кого, блядь? Што? Так, пачакай, інтэрв'ю Шушкевича. Шушкевича так, у Гардона можаш паглядзець інтэрв'ю, ён там пра гэта распавядае. Ну, гэта нават на Вікіпедыі хутчэй за ўсё напісана. Вось яна, нават чэкну зараз. Бля, а інструктаваў у сэнсе, тыпу, як на заводе А, вось працаваць? ніхто не ведае насамрэч, што ён яму там распавядаў. Па словах Шушкевіча, яму просто сказалі яго правесці па нейкім заводзе, нечым такім. По-моему, там, дарэчы, было звязана з ядернай тэхнікай таксама нешта, але я ўжо не ўпэўнены. Тыпу, што яго не прасілі інструктаваць гэтага Забіваць Кеннеди, я зразумеў. Так, але гэта словы Шушкевіча. Але, блядь, не вытрымаў, не Вось на стрымаўся. Вікіпедыі просто падчас працы на радыёзаводзе, я пераблытаў з радыёактыўнасцю, радыёзавод быў. Падчас працы на радыёзаводзе навучаў расійскай мове верагоднага забойцу прэзідэнта ЗША Джона Фіцджеральда Кеннеді Лі Гарві Освальда. Я здзіўлены, што ты гэтага не ведаеш. Хаця насамрэч я не здзіўлены, блядь, ты ніхуя не ведаеш. В сэнсе? Так, В сэнсе? так. Як гэта так? Я не ведаю, блядь? По-моему, я охуеть, як я адукаваны. Ну, ты Блядь, можаш мяне толькі просто- перакладаць Мадзіджонга на беларускую мову з расійскага акцэнту казахскай. А мінусы, блядь, по-моему, охуенны з мяне перакладчык. Так. На ўсе грошы. Пішуць, я, дарэчы, пра гэта ад Баяршынава дазнаўся. Не, я неяк сам, я ўжо не памятаю, як я дазнаўся. Хутчэй за ўсё, я глядзеў проста інтэрв'юшкі старыя з беларускімі палітыкамі, у тым ліку з Шушкевічам, і праз ягоны аповед дазнаўся. Так, я думаю, мы можем ужо на сёння завяршаць, у прынцыпе, нашыя пасядзелкі. Ну, вось давай абрубім канфу. Дзякуй, што прыйшоў. Дзякуй, што пераклаў. Так, дзякуй, што запрасіў. Так. Давай, добраноч. Всё. Добраноч, гледачы. Всё, пакуль. Давай. Так. Ось, ну і з вами будзем ужо развітвацца. Дзякую усім, хто сёння данаціў. Вы неверагодныя. Дзякуй маім патронам: Зміцеру Скаўцу, Патрыку, Александры і Піле. За вашу фінансавую падтрымку. Нагадваю, што падпіска на Патрыёне, прынамсі на ўзроўні мецэнат за 2 даляры ў месяц, дае вам магчымасць патрапіць у наш прыватны тэлеграм-чат, дзе сядзяць нашы конферсы і данацеры, плюс цяпер яшчэ і мае адміны. Выдатная адбылася канфа, дзякуй, дзякуй. Нават сёння я сапраўды не спадзяваўся, што такі кантэнт завязем, бо пачынаўся стрым досыць тухленька. Так, што яшчэ хацеў сказаць? Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Kick, далучайцеся да серваку ў Дыскордзе, подписывайтесь на телеграм-канал, на Інсту, на X, усе спасылкі ў апісанні. Не забывайте падтрымліваць мой канал, мае каналы фінансава, зноў ж такі па спасылках у апісанні на Donation Alerts, Streamlabs, Tribute або праз падпіску на той жа Patreon. Дзякую усім, хто глядзеў сёння, хто пісаў у чаце, хто ставіў падабайкі. Дарэчы, калі вы яшчэ не паставілі, пастаўце, нават калі глядзіце ў запісе. І пабачымся з вамі ў сераду, спадзяюся. А на сёння ўсё. Усім дабранач. Давайте.